Xêr hatin. يا رب انت الابرع جمال، انت الابرع جمال. يا رب نبص عليك وننبهر بجمالك، ننبهر بيك يا رب، انت مفيش زيك يا رب. احنا عارفين وواثقين ومتيقنين من حضورك في وسطنا دلوقتي يا رب. انت هنا، انت هنا، انت هنا يا رب. احنا بنعلن حضورك، انت هنا، انت في الوسط، سواء احنا مدركين يا رب او لا. حتى إن لم ترى أعيننا، حتى إن لم تشعر قلوبنا، فأنت هنا يا رب. احنا بنثق فيك يا رب. انت اللي حضوره يا رب ما بنخشش يا رب ونطلع زي ما دخلنا، لكن يا رب انت مليان، مليان بالراحة. يا رب نمشي يا رب، نفيد يا رب، نفيد. الحقيقة الحق انك هنا وانك بتشتغل فينا وفي قلوبنا وفي أعبدك، أعبدك. تعمل بيننا، أعبدك، أعبدك. انت هنا حي وسطنا. أنت هنا حي وسطنا. هللويا. Ternîma Kirmancî vêxin ala. Ternîma Kirmancî vêxin. Motor mala germ bibe. Muşareke kin wîn live. Muşareke kin. Derî xwe nerm bikin. Ji Ekber Şêx re muşareke kin. Îze ûrê were. Evar baş. دست خاج ترازادگم من دکم به نابده هر اومد دم تا پیروز یاده دست خاج ترازادگم من دکم به نابده تو خدایا کی وقت ای خدا، تو خدایا کی وقت ای خدا. تشت قنج تو چه دیگه، تشت باش تو بگدینه. تو خدایا کی وقت ای خدا، تشت قنج تو چه دیگه، تشت باش تو بگدینه. تو خدایا. Ere diyane anaşid. Yema ne diyane. Te re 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 re. جاموها طرسه جامع كيف وشوهية خده آخشتا تاني باسل. هر اومد دم پیروز یاده دل خواش ترا بدکم جیانا. Ciyana xwe dedim te. Tu Xwedayê kes wek te ey Xweda Tu Xwedayê kî wek te ey Xweda Tiştê xweş tu çi dikî? Tiştê xweş tu pêk tînî. Tu Xwedayê kî wek te ey Xweda. Tiştê xweş tu çi dikî? Tiştê baş tu pêk tînî. Tu Xwedayê. Lê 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 Zaten ew xêle dibin. تكبيس كان مشاركة كان. Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş pir rengîn e. Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş pir rengîn e. Ew Xwedê me xweş dibîne, dilê her yekî bibirîne. Ew Xwedê me xweş dibîne, dilê her yekî birîne. Derman dike her birîne. Ew Xwedê me çiqas şîrîn e, ew Xwedê me çiqas şîrîn e. Cana her demê ji me re dimîne, gul û sîsina ji min re dişîne. Cana her demê ji me re dimîne, cana her demê ji me re dimîne, cana her demê ji me re dimîne, cana her demê ji me re dimîne. خلاص. Ev jî xweş e. Ev jî xweş e, ev jî. معابر كلنا معابرين كلنا معابرين. Live de tekbîs kin muşareke kin em ê niko deng kin we yek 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 derxin sualê de we cewab kin erê eke em saetekê du saet û ten em kê derên deng kin û ha wela nû çike wextê mir û ew e erê bes em ê muhawela kin çiqasa hene em ê derxînin erê erê wenokî hesa hîsabî xwe dijî hûnam manê Milet gî pê bihesê heta wîn kanin muşareke kin ji hevalêt xwe re ê duhî îvarî bi me re di layvê de bîn der der nikanîn derketin ji wan re muşareke kin der û erê wîca siwalê di we jî hatin cewabkirin gestê xwe bikişînin lano ez naxwazim gesta tije bikin û tim nefse siwal û tim wê tîkrara wano nexweş e wano kuk nexweş e. Ana nexweş e. Em kir û ser rêkê Xwedê dan kir. Eva rêkê darê Xwedê. Em kê ser rêkê darê Xwedê em kê dan kin. Of of. Ha me çi ew kiriye? Em xêr nekete. Giştik bi xêr hatine. Baqil bin. Her yekî şî xwe sekê. Homî şev mebin. Aman aman. Erê wek min baro gotî min xwest û em layvê çend saeta me acele vekim. Em tişkê tebşîr kin ser Mesîh leno Mesîh Xwedê ye. Mesîh tenê muxelis e. Mesîh tenkê hat heqê gunehê we da. Xwedê Mesîh şand ser erdê. Û em ê îmanê xwe bi Mesîh bikin leno Mesîh ji ezmên hat ser erdê û jin va fegerî çû ezmên. Em ê îmanê xwe bi yekî wanokî bikin ne bi yekî hat bi rêkinê din bî û ke însan adî û wan mir û bû. Elmuhim wekî wî gêndê gotibî. Erê me got em tişkê wextnê xwe bara derbas kin. Erê muşereke kin vê layvê em ê niko gesta derxînin. Erê û muşrifîn sahîbin xew mekin yaziyê vê li xincek ez derdixînim ya jê hebinê doxê min doxê wê wexta xilas bî dîsa wextê ew bikin wenokî teyb erê muşereke ke ji hevalê xwe re yê dû dernekeve hirû derkeve tişt nabe teyb em berî giya goran em derxînin. Hatî. Alo. Alo alo Cuma. Esselamu aleyküm. Xêr hatî. Soğuk. Cuma ne hat dibê Mihemed tune ye. Nizam te lê gerî. Wala em lê gerî min codegî lê gerî min nedî. Te nedî em çû kin. Xwedê em nêwirin pê deng kin. Bes em zon tune ye bes em zon tune ye bes bi Xwedê serî me helbê. Ê serî te helbê lano. Fakê avê gotî Xwedê na na Xwedê milet giştik dibe Xwedê em dol manê me hîmaye ke fakat dünya dibe Xwedê em dona em Xwedê hîmaye kin. Ew jî mobî em çû vê ritin marnotê. Mustafa em nake. Edim jê mobî em çû gindî ritin marnotê. Mesela vir ne Müslüman dibe tu ne Müslüman. Tu vir be ne Müslüman dibe tu kafir. Ya em te çû kin. Ne qezim ser vano. Xelfiyeta ne kot çiye? Bi Xwedê em vê xelfiyê mane bi Xwedê. Li ku derê rûniştî? Almanya. Almanya ku derê? Şimal Rhein. Ya. Ti dairê çûçik dikin ko. Tu ki derê te? Axwe nêzîke bûne û kolê. Ha xoş. Bi Xwedê ez jî nêzîkê wir me. Tayyip meşî min tu mutabaa kirî? No. Mutabaa min tune ne. Li misar mutaba şan. Reqamê xwe ji Sağ min ol. xwe bişîne û em ê ew bikin. Em ê bi hev re dakin der. Ne müşkile. Ne müşkile bere ciwan. Yan ji xwe ev bi dîwar qulaq Tamam. tê wan de. Ez zanim. Sağ ol bere ciwan. Erê, tiştna. Tamam. Bimînin xêr û xweşiyê de. Evet, sar çavo. Şerefîn lê katin. Şerefîn lê katin îşxart bî. Îşxart bî ha. Tekbîz kin, muşareke kin. Ez Ekber Şêx dixwazim milawerê em vê re nîqaş kin. Lê hema kesek netê û yek newîrê werê. Kesek nikanê werê. Erê leno em rast in. Şorê ez dikim rast e. Kemal jûrin mutabaa lêxim. Î kitabê Încîl dixwaze reqem dide yazike û mutabaa ke jûrin. Ok? Wî dixwaze derkevê nîqaş ke bi min re reqem yek yazmişke wê derkevê em ê nîqaş kin. Wî ca min zêdetirîn yekî derxist jî maykê xwe min lê din bigire mecale bê din de û wî jî kesî bi kesî tune tedaxula tune ne. وانوكي لا في عالم عم تجي انت ما بدك تقبل حقيقة لو كوني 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 لو بس يكي هنا يكي يكي وانا ملواري بشيخ مو كاميرا خوشي فاكا ببينم نا بس بشيخ مو خفان شرطي يا ريت تحكي على دين المسيحي لحتى نستفيد ام سار گیو داندکن تسار چه دخوازه ام دانکن تبس وار امريكا اري الشيوخ ما ينزل المستوى ايه شيوخ ايه ايه اقول انا مستوى الشيوخ ولا عمى على ملوارن ملفي بقرن وخلاص تبيه ريفان متابعة أيوة متابعة ما قبولك و اوه خوش مرة بشي نوفي خو كنية موقع دارو اوكي ذات اسبانيا براستي بخيراتي آه دوكا مسيحي تاقوم دارخو وادانوكم وتشيك مش تعرف فحم ناكر اوكي طيب ام صار مسيح دانكن اري هلا انت من وين؟ از لمولم از كرمونجم از كرمونجم امريه وي مسيحي ما اري از جعفرينم هناك كداربم المهم يسوع المسيح خدايا وين روزي ناروزي بس از آنم پرگجوار روزینه انو مسیح خدایا پرگجوار دخوازن مسیح قبیل کن او تشتكي پرخوشه و همه بگیار حارکن اره لانو دینی عرب و خلاص ناکه اره وانوكي فمسيح تاني مخلصة مسيح دخوازه حياتك عجار بواده اره نصیب پیچا قابل کو هل کشوار هم دان کن نصیب پیچا وی بیراقی کردستان جردم موندی اه قابل که کنی او نصیب پیچا 47 واره واره داغو که فیک نبیل هر نبیل خواب خواهد چه که تو شوره توبسز دکه ها نحن هيك مبسوطين تو کدام مبسوطه تزانه تزانه که بتا چه به پشتی مرنه تنزانه تشتکی نزانه وانا بی نارنده خیر سری خو حشک دکن خیره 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 هم که رو وارن سری خو حشک بکن خیره مسیح حقی گناه مدان هم جهنم خلاص کرن هات خلاص کرن و هم جي ایمان خو بخدا دکن خدا يعني المفدي فدا نفسه ويقعد حقی گناه مدان ويام خلاص کرن مسیح گو از حیاتم لو از ریکم مسیح و گوت گو از وریکومه اینش و پرتر مسیح دبی از وریکومه از حیاتم از حقم از راستیمه اینش و پرتر وين ميكروفون تاع ميكروفون مش كود دزي دويت گونه واتم برن گو ام نخواستم تبشیر که سر مسیح گوت گوت نفسه ما قدکه گوت قچکت ما شنوف لپه ما تبه اما گو نه هکه تبشیر که مایکه ببن ميكروفون هم ميكروفون نگرک افا دغه شیخ کات و دافي خانه گره و دغه از براک بیدم معنا حسمت سر گندرا لیخه بوفله تلفنی دو لیخه ايه فهو كيف فمسيح برجوا حازك مسيح بخاطبه لا يمكن لأحد أن يكون عبدا لسيدين يعني دبوي نكون عبد بن جدا خدايارو لأنه أما أن يبغض أحدهما فيحب الآخر وأما أن يلزم أحدهما فيهجر الآخر يعني هم نكونن هرو. Îmanê xwe em nikarin xizmetî du xwedaya kin. Xwedayek ê para ye, xwedayek jî em bên ê heq e. Û Mesîh dibê nameşê. La yumkinakum en tekunu abîden lillah we lilmal ma'an. Dibê wî nikarin ebîd bin ji Pera re û ji Xwedê re. Yanî hekê bişoxilim xwe zengîn bikim û bi nefsil weqt jî ere ere ez îmanê xwe bi Xwedê dikim û ez nizam çi me neyn dibê nameşê wenokî. Ya tê bi şorê me bigire û bi min re bimeşe ya jî te her dû pera kevê. Tike dû pera kevê her dû pera kev. Wana bî bî ebd ebd ji Xwedayî pera re. Ji Xwedê para re. Ew jî şeytan e. Xwedê dixwaze te zengîn bibe. Xwedê dixwaze te para bibe. Bes te terîqetek nexweş dixwaze bibe. Tu dixwaze ku bi Xwedê ji bîr bike û bes paro paro paro. Fulûs fulûs û Allah fulûs. Erê lo Konya û Konya wê nika xwestî. Tayib kam şair li Kurdî derxin. Em vê derxin. Ê dengî tek bîskin û muşareke kin layvê. Heta naka çoro tenê muşareke kirî. Ne eyb e. Lê kes tune were. Daha ke xêr hatî. Xêr me der bi silavê Xwedê ji bo te. Ser çava. Tu xelkê Başûr î? Na, ez xelkê Rojavayê Kurdistanê me ji bajarê Amûdê me. Amûdê. Ha, ser çava tu bi xêr hatî bîrin. Pirsê te çi ye? Spas. Bes deqekê xwe li min ragir ez hez dora xwe bizabitîm şodeke zaroka dernekevû zê li te vegerim. Ez bes biraz bes. Ez ê dengê xwe ketmê xim. Okey meşî mişkile tune. Em bisekinin em çûkin. Koko sok çayê nika sok çayê. Wala hedîd şikê bişkê. Hedîd. Kîfek ez rindim tu çû we. Î dixwaze ges derkeve reqem yak yazike. Ê di ne mu'min bi Mesîh. Okey? Mecalê bi wan din, mila wan niderên. Ê din em paşê wan tişkî di derxînin. Muşkile tune ye. Le erê. Em dixwazin fehmî we kin. Ino Yesû el Mesîh Xwedê ye. Wî hat heqê gunehê we dan, wî wîn xilas kirin. Mesîh dibe kinûza li ezmên çê li erdê çê mekin. Ino mala bîneya pir li erdê megirin. Dibe kinûza li ezmên bigirin. Lê erdê xira dibe der dibe tên dizîn, xira dibe, kufkî dibe, diefine. Wanokî ve dibe ku noza li ezmên çêkin. Yanî em xizmet Mesîh kin. Em şûrê Mesîh belo kin. Şûrê Mesîh jî hezkirin e. Dixwaze em giştik ji hev de hez kin. Wanokî em ê bi yek bin, em ê bi ser kevin. Wa îlla tune, tune. Tim serî wekî hişk bê. Winke timî bi xwe bi xwe rabin hev de, timî winke ji hev xêli bin der, wanokî. Lê işte. Ho çû bî şair el kurdî. Teqeçek çû kirin, teqeçek girê dan çû kirin. Berî gişî silavên Xwedê ji bo we tev da. Ser çava, ser çava xelfiyê te Gişî çi? ez spas ez spasiya Xwedê dikim ji bo teğîra ku di Efrînê de çêdibe. Teğîra gelkî mezin tên ser Xwedayê heqiyê, Xwedayê baweriyê, ew Xwedayê ku Kurê xwe şand ji bo xwe bike qurban ji bo jiyana me domayî ke. Ez bi xwe sala 1915 ez Ermenî me. Ez di nav Kurda de min jiyana xwe derbas kiriye. Tu Kurdî zanî? Taban em zorê em zorê kirin misilman jî em bû misilman û ez li Efrînê sê sal û nîva mame. Teğyîrek gelkî baş ana insan şitariyê dikeve ronahiyê li bajarê Efrînê bi taybet xelkê me yê Efrînê ez spasiya Xwedê dikim. Wekî em ji bo wan li me jî dikin. Ek teğyîrek bêtir di menatiqê me çê wek Amûdê û Hesekê û bajarê din ku Xwedê nas bikin û dûrî tariyê kevin. Bes min dixwest daxiliyekê bikim min ji te re şand. Berî çend roja ji te re dişînim niza te redî niza qebûl nedibû. Mesîhiyet ew em karin bêjin Xwedayê pîroz Yesû'ê Mesîh ew em karin bê Îsayê Mesîh çi navî em lê bikin ji ber her nav ew navê wê Xwedayê pîroz e ne eşkal e. Îro roj di jiyana me de û di jiyana her kesî de wek em miletekî Kurd em tên naskirin. Bes daxwe kejî dikane biştexele dikane biştexele. Em wek miletekî Kurd wek miletekî ferîşan miletekî bindest miletekî me xêr nedî di jiyana xwe de ew Tim em mutehid bûn û kesî em nav xwe qebûl nedikirin. Weke îro roj di di bajarê Efrînê de di serê kaniya Kurdistana Rojava de ew em karin bê Helebça bi navê Enfalê bi hat pêkanîn. Şixbelî gelek diyaneta ne diyaneta misilmantiyê tenê bi serê Kurda be. Ê miteweqeatê min be ew baweriyan be ku miletê Kurd çi diyanet be bes terka diyaneta kuştinê ew diyaneta ku kuştin tê de heye û şerjêkirin tê de heye û helalkirina kuştinê tê de heye terka wê diyanetê bike biv çi diyanet li ba min ferq nake bes dixwazim tişkî ji miletê Kurd re bêjim ronahîka herî mezbût ronahîka herî sereke li ba Xwedayê pîroz e ew e li ba Mesîhî ye li ba Îsayê Mesîh e. Îsayê Mesîh teban heya roja îro jî em karin bêjin ev Kurdê me yê ku penaber bûn ne hedefê ku insan bi Mesîhî gelek teqdîmat qedimandin emelê xêrê ji ber dara wan ew dara ku jê elimîn ew pirtûka ku jê elimîn xasen Încîl Pirtûka xêrê û tesamihê û hezkirinê ye. Mixabin ez dibînim gelek ji miletê me jî derdikevin. Yanî ana êm ser Facebooka me tişna dadixim. Miletê Kurd ji min xebera dide çi be çi sebeb çî ez nema zanim. Manûm ti şora xelat jî nerind ji wan nekiriye. Bes xeberê gelkî nexweş ji min re dişînin. Ez spasiya wan dikim ser gotinê wan. Ji ber veya Xweda gotiye ino ew ke rojek were bê elem ji wer xebera bidin. û ez ez kêfa min tê teban ez ne pê aciz dibim bes ez aciz im ku miletê me kurd bi taybet di tariyê de mayî naxwaze wer ronahiyê. Kekê min spas bo te û ev sefha ku te vekiriye û tu mizgîniyê dide alemê wek mizgîniya Xwedayê pîroz. Miletê me miletekî em di tirsê de rabûn bi rastî em di tirsê de rabûn berê ji me digot tira ji vê kitêbê tê kwîr bibe tira ji vê kitêbê tê yanî gazin gerek em ji milet jî nekin ino zû nayê ya çikê dibe ditirsê gelekî tirs xwarî yanî xweda li ba wan bûye tirsek wek darekî ser serê wan e wek dijminekî yanî xweda bûye wek însankî Ne gelekî ne baş haşa însankî ne baş û tişte xwedakî ne baş e û girşê însan girtî. Ev fikra ku me ji bav û dayîka send bil muqabil me ne ji ba xwe anî. Ê min ji 2007 de min nas kir ez ermenî min jî nizanîbû ez ermenî me. Em nav Bes Kurda te ermenî yanî te ermenî Mesîhî ne. ermenî lê te kurdê ermenî ye çawa Na min ew em fam nekir. ermeniyê ermenî ne bes em nav Kurda de rabûn ez kurd im. Ez zimanê ermanî nizanim. Ha okey. 1915 wexta îbade çêbûm hatin Iraqê ji Iraqê em hatine Kurdistana Sûriyê em li Amûdê rabûne. Teb'an dayika me bi Silman e. Du bira bûn yek ji wan kuştin yek sax ma ê hat kuştin weya birê kalkê me bû kalkê me sax ma heya navî jî xeyrandin navî Yuhenna bû kirin Hemê. Ev jî ne eşkal li ba me. Bes a herî asasî ge em çi kes bin li ba Li îro em çi kes bin çi ziman bi ne muhim be. A him em Xwedayê bi ra nas bikin, ronahiyê em nas bikin û teban ana gelek pirs tên kirin di ser Facebookê hat tê kirin û gelek bisilman birayê me ne na çi nabê birayê me bisilman tezê birayê bisilman ez îmana xwe bi îmana ez baweriya xwe bi îmana wan tînim kesên bisilman ez hêvîdar im ku ew jî rojekê ronahiyê Ez hêvîdar im çi kesê ku ana Mesîhî ye tev de ji bo wan mêj bikin, êk ew jî têkevin ronahiyê deştariyê berdin. Çi daniyê? Daniyê çilo, taban ez ê vê pirsê ji te bikim tê cewaba wan bidî ca. Daniyê çilo Îsa layê Xwedê ye û çilo Îsa Xwedê ye û çilo Rihê Pîroz na bi navê xwe bi navê Bav û Law û Rihê bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz û Xwedayê bi tenê. Tê bersivê bidî ya ez bersivê bidim? Tu kanê bide. Taban wexta em dê Xwedayê bi tenê, Xweda her yek tenê ye. Li gor Qur'anê ez ê ji misilmanan re bişerhînim taban. Li gor Qur'ana wan, pirtûka wan taban. Pirtûka ku îmana xwe pê anîne, mano ew pirtûkaya gelek navê Xwedê tê de heye. Ez nikarim Xeyretê ji ber Xwedayê min ji min re gotiye, Ti carî kesî kêm nek welakin ev pirtûkeya di dû Xwedayê min hatiye. Wexta ez îmana xwe vê pirtûkê bînim mana tu ez îmana xwe bi Xwedayê xwe nayînim. Ji ber lo ez îmana xwe vê pirtûkê nayînim. Bes li gor mûcibê wan zê bidim. Di Quranê de çi daniyê gotiye, Meryem bê reşe Xwedê ji ruhê xwe ji te şandiye. Wa be'etna lekî ya Meryem min ruhîna. Ne wisa ye? Di Quranê de ne ez dibêjim. Û ev keseya vê bibe rehme ji bo hemî jiyanê, rehmeten lil alemîn. Baş, ji xeyrî Xwedê, ji xeyrî Xwedê kî rehme ji alemê giştikî re heye û Xwedê rehê xwe ji te şandiye? Erê. Li gor bisilmantiyê gelî camêra li gor bisilman dibêjin, isbat dikin inu Îsa gotina Xwedê ye û Îsa Xwedê ye. Li Xwedê vegeriya. Wiha herî çîk dibê Adem, Adem jî Xwedê ew çêkir bê bav û bê dayik. Bes Adem mir û Adem ket bin axê, Adem mir û jiyana xwe yanî laşê bi gewdê xwe ket bin axê û ji bin axê re nebû. Ema Îsayê Mesîh, ew em bêjin Yesû'ê Mesîh, ew çi navbine muhim e, ew Yesû'ê Mesîh, ew ji ber ew Rebbê kewn e, ew ew jiyana xwe kir qurbana gunehê me. Di vir çi danîne? Danî eke qisûrê bûrin. Danîye ino çi qisûrê bûrin. Çawa Xwedê mir û çawa rabû? Çima mir û çima rabû? Wexta ku Îsa hat bida ser xaçê û bi ser xaçê dakirin, got di berê xwe bi ezmana vekir, got bavê min wan bibûre ji ber ew nizanin bê çi dikin. Bilmiqabil jî hemberî wê di wan kesa de bihêrî, ew kesê ku ew ezibandin, ew kesê ku bizmara destî wî bi texta vekirin, bi xaçê vekirin, di wê çaxê de Îsayê Mesîh li wan bihêrî û ji bavê xwe xwest ino li wan bibihêre. Ji ber çi? Ew hatibû guneha bişo, nehatibû guneha çêke. A dê qisûrê bûrin hinek telîqat hene ez dixwazim vegerînim. Teban ji mir xas hatine qisûrê bûrin. Li vê de çi danîne? Danîne a a Adem û Hewa me hinek hemilan. Adem ji ew jî Adem mir bes welakin Îsayê Mesîh mir û rabû bû qurbana Gunehê me di ber dayika dayika me Hewa û Adem doken dibêjin destpêka jiyanê xwe xist ber gunehê wan ji bo ew gunehê ser me here. Teban guneh ne got ana guneha bikim ez mesîhî bim jî ez guneha bikim ez bê Xwedê lê bûri na. Li El mewt wel qiyame em bêjin ê min bêjin em bê ebûdiyeta wexta ku însanê mesîhî dikeve avê wê çaxê domayîkê ji gunehê xwe tîne wek em bikarin bêjin Mir jî û rabû jî. Çilo mir û rabû? Mir bi mana gunehê berê giştî di paş xwe hişt û gunehê di. Ez hêvîdar im çi kesê ku Mesîhê heye Îsaa kesî neke. Ji ber Îsaa di pirtûka pîroz di li ba Xwedayê me yê pîroz. Bes wexta em kurd em qala em ne Îsayê dikin ege em diştexilin em qala te'dariyê dikin ji ber te'darî bi navê diyanetekê li me tê kirin. Em bêjin veya zilmê bera li me neyê. Em ne bi navê mesîhiyeta kamil em diştixulin, bes em dibêjin em ke kurd, em ke kurd. Teb'an kurd tu çi ziman bi, tu ereb bê, tu ke mesîhî, tu kurd bê, tu ereb bê, tu kildan bê, tu çi kes bî ne muhim e. Qusûrê bûr em gelek wextê te bir birayê min. Adî na dengirnê te pir xweş e. Ez hêvîdar im ku wexta em daxwaziya qediya xwe dikin îro keçikê me li Efrînê darê me tên birîn, îro li ke namûsa me li ber piya çû li Serêkaniyê û li Efrînê em dîfaa şeref û namûsa xwe dikin, em ne kesî yê hane dikin ji ber vana hov in, ji me dikujin û ji me şer jê dikin û gelek tiştê xerab bi me dikin. Em ji wan dibêjin ji tariyê derkevin wer ronahiyê wê çaxê em em ji wan hez dikin yanî ana wexta ku ez ji însanê bisilman dibêjim tu di tariyê de yî wer ronahiyê bawer bikin ez jê hez dikim ne got kêfa min jê re nayê. Ji ber ez jê re dibêjim wer ser Xwedayê bi ra ew Xwedayê te nas kiriye ew Xwedayê te pê bihîstiye Ew Xwedayê got tirsandiye, ew Xweda ne Xwedayê te ye û tu tu Xwedê bi ra nas nekirî. Ji ber Xwedê ez bi xwe, ez mirovekî wexta ez guneha nakim ez ji Xwedê şerm dikim. Kebabekî ezmanî ez jê şerm dikim, ne ku ez jê ditirsim. Û wexta ku wexta ku ez ez teban ez jê natirsim, ez jê hez dikim. Firqa tirsê, ez jê hez dikim, ez guneha nakim. Wexta ku ti guneh jî ez karim bikim, ji ber ew nas dike, ez jê şerm dikim. Ema di diyanetê de de tu ji Xwedê ditirse, ji tirsa Xwedê re tu newêrî vê tiştî bikî ji ber tu di bin tehdîdekê de yî ji qibelî Xwedayê xwe. Dê Quranê daxin, mesela em ê qala piştî qala Quranê bikin, divê ev tişt ne mufesser e, Ew Xwedayê ku tiştek daxistibû ne mefhûm bi, wexta ku her kes pê nizanibe, me'na tu çêna bi sibê Xwedê mihaseba her însanekî bike, ji ber vê kesî ji Qur'ana te fêm nekir ew luxeta ku Xwedayê wan şandiyî pêxemberê wan daniye, çêna bi Xwedê mihaseba her kesî bike. Wer wer Încîlê bixwîn hemû tişt mefhûm e, dikare hemû tiştî bixwîne û tu nas bike wê çi heye çi tune ye. Bes wexta gotinê herf, kaf we lam we nûn we niza çi tu dixin nav hevdu û tu ji enemê dê vana tefsîra cî ye lazim e. Mana tu her kes dibê nekev cehenemê û cinnetê wek li gor hûn qal dikin. Bisilman, milet bira ne birayê me yê bisilman teb'an. Ez dixwazim hûn bibin birayê me bi Xwedayê birar teban. Kek û birayê hêja. Miletê Kurd ji asasê xwe di bi zorê hat ser diyaneta bisilmantiyê ji berî 1444 sala. Miletê Kurd Mesîhî jî hebû, miletê Kurd Yahûdî jî hebû, bes nisiba herî mezin di nav Kurda de Zeredeştî bûn. Miletê Kurd ê herî mezin di nav alemê de Zeredeştî bûn. Miletê Êzidî jî anê dilê xwe bigirin, Êzidî jî kevn in, gelkî kevnare ne. Bes wexta ku Mesîhiyet hat û di Teban mesîhiyet bi her zimanî bû, ne ji ereba re bû, ne ji kurda re bû, ne ji aremiya re bû, ne ji kildana re bû, ne ji aşûriya re bû, ji hemû kesî re bû. Xwedê şandibû ji her kesî re. Ema pêxemberê bisilmana ji ereba re hatibû li gor li gor Qur'ana wan, Ve nezelnel Qur'ane erebiyyen asakum en te'qelûn tişkî lo danî belkî hûn baqil bibin. Mana tu ji ereba re hatî ku ereba baqil bike. Tişkî me kurda tê tune ye. Wexta ku Isbatek, mucîzatek nebîkî heba, ew nebiyê hanê. Teban ana ku wexta ku Îsayê Mesîh hat ke însan eyşî, teban ez nikarim, ez dikarim bêjim Îsayê Mesîh jî ke însan eyşî ye, êş dîye, birçî bûye, xwarin xwariye, êşiyaye, keniyaye, heyşir şevî bariyaye. Ev tişt giştike Îsayê Mesîh çêbûye. Bilmiqabil ew kesê ku du Îsayê Mesîh re hatiba, gerek mucîzatî û şeyê Îsayê Mesîh pirtir ba, heya ku elimê baweriya xwe pê re anîba. Ne ku yek hatî vê bêz nebî me û Xwedê ez şandime û mucîzatî tine vê bê wela ez ser kerê siwar hatime, ered bê el berq, li ser kerê siwar hatime çûm ba Xwedê û zîvirî min pê û kesî nediyê ne cihê baweriyê ye û bes wexta Îsayê Mesîh 5000 însan binan kir, bi di masiya û bi di nana ew 5000 însan mirov li ser bûn şahid. Wexta Îsayê Mesîh ji gorê rabû, dîs bi hezarê însana ew dî xwe pêş wan kir got va ez rabûm, va birînê min jî rehet bû. Ev li ser bûn şahid. Îsayê Mesîh wexta ku mirî rakirin, teban kes xwe ji xeyrî Xwedê kes nikare miriya rake. Mucîzatê mucîzatê vê dinyê giştikî îro ro Karin, nikarin miriya rakin, ille Xwedê rih pê bîne û tenê Îsayê Mesîh rih pê banî. A di dua di Quranê de gotî çi, Heya çar meha çê nabe jin mêr bike ji ber belkî ew jin bi hemil be û însanê nêr û mê şevdû nayê naskirin ille wexta ku çê dibe. Îro ro va ilm çê bû, em nas dikin roja ku pîrek bi hemil dibe Em pê zanin di xîlalê mehekê de, heyvekê de û em zanin bê niyeriya me yê di xîlalê çi rojî de ew di riya xwînê re em nas dikin niyeriya me yê. Me'a tu va me nas kir digo le e digo Xwedê û pêxemberî tenê pê zanin. Ê va me'a tu Xwedê giş bûne pêxember. Îro ro Xwedê giş bûne pê textor haşa giş bûne pêxember. Hemî tiştî zanin textor zanin niyerê, zanin mê yê, zarokê zikê pîrekê çê dikin, niyer bixwaze mê bixwaze. Qusûrê gelkî efû bikin ez gelkî axivîm bes hêviya min ji miletê kurd e hêviya min ji miletê kurd e ez qurbana miletê kurd im teban guneh ez bê ez qurban im ji ber qurbanî êş me mestir da êş me çêtir da bes gotineke li ser zimanê me ye ji ber emrê min 40 sal e 40 salî zina miletê bisilman ma min zehmetî ye got heya ev gemare û qirêja zimanê min hare. Pir bi zehmetî wext jêr lazim e. Ez ji bo xwe li mêj jî dikim. Ez hêvîdar im ku hûn jî ji bo min li mêj bikin. Ku ev qirêja, ev gemarê gotinên gemar, qirêj ser zimanê me here. Erê. Ez hêvîdar im Kurd tev de li mêj bikin. Eg miletê Kurd tev de li hemberî jiyanek nû, heyatek nû bi Xwedayê pîroz re Xwedayê Xwedayê Yesû'ê Mesîh, Îsayê Mesîh, ku em pê re bin û em domayîka jiyana xwe û di vê jiyanê de jî em wek mirova bieyşin. Erê jiyanek ne bes em ne namûsa me here, ne xortê me tên kuştin. Îro ro zarokê kurda tên kuştin bele sûc û bele sebeb bi destê hova û dîsa em şiwar li mêja wan dikin û dîsa em bêjin ew kesê me diparêzin di rojava de em rê kaniz ne şaş bin Brîtanya ne em bêjin di camiyê xwe di mizgeftê xwe de Allahumma nsirna ala nasara û ala yahud. Zanên bi birayê kurd tu çi dibêje evê xwe kirî mele tu jêr dibêje. Xwedê bisilmana zora kesên mesîhî û kesên yahûdî bibe. Ê birayê min wexta ku zora ewê me ewê kesê mesîhî bibe û yahûdî bibe Xwedê vê we şerjê kin û vê jinê we jî ber we çavê we ji xwe re bibin wê çaxê van çîka gazna nekin. Spasiya we dikim qisûrê efû bik birayê min û ez gelkî axivîm û Xwedê we tevda pîroz bike û Xwedê Efrînê azad bike û ev kesê ku dara dibire ez hêvîdar im ku Xweda jî rû halê van feqîran min re xasten miletê Kurdê Efrînê ku heqê wan vegerîno û Xweda gelkî xurt e û ez hêvîdar im ji Xweda ku Efrînê bibe Kurdistanek pîroz, Kurdistanek mesîhî, Kurdistanek ku tê de xerabî nemîne û spas bo we. Ser çava, ser çava. Okay, kam daxim. Erê, î dixwaze Încîle bixwîne der xeberê bi me de, reqem di du yazike û jûr mutabaa lêxe cemgên dixwaz vekirî be, em karin Încîle biagirin û ji xwe re bixwînin, hîna nas kin der bikin. Erê, em karin bara we çi tê harikin û zaten ê dixwaze pirskê der, pirsê dixwe hene der, em karin li vê re dankin, em hîna jê re hewil din. Erê, em gesta sekin hele. Were azadî were em sekin hele te hîdaye bû lê hîna. Ehlên, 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 ehlên. Hidayet bû lê nebû hîne. Ya çilo ez hidayet nabim ya ya Çima ma tu ez go hidayet nabê? go ez Dikane pey kamîra xwe vekem te bibînin? go ez go ez pey pêxember Îsa neşim ez ê pey kî herim? Silavê Xwedê Na na. serê bê. Wekû dikane kamîra xwe Na vekem na te bela xweş bibînin. kamîra veke rastî ez na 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 ne kamîra xwe vekem te Ya tu bibînin. bela xweş kamîrê veke Na wî na na kamîra xwe vekem bibînin. Nê berî min ê berî kamîra nevekir çima ez ê kamîrê vekim? Şi te bû çaw Mesîhî ez nas dikim bes tu te xwe tu Yani ez Musulman ez mecburim kamîrê Kurê vekim. Salaheddîn em sakin hele Kurê Salaheddîn yani wek Wallahi Salaheddîn weftekhar. qewî ye. Bes bezê ciwan wî kesî tiştin gote rastî bêbextî gote nizanim Na çima na insan na te kamîra xwe veke hele te Kurê Salaheddîn e kamîra çima xwe te veke. tersê mura bide Îşê xwestê te bise kesî bise tune baz na na. net baz net veke Na mes na veke kamîra xwe veke veke. erê Kamîra baz nede. Na baz nadim ez sekinî Eşî teş kamîre çi ye? Baba ez min kamîra xwe vekirî û ez Niha tişta eşî melem. niha Ma ez tu niha kamîra xwe hata vekele. ez nehatim Eger tu te zilam naxwazim tu ciwan. xwe der peyve xwe veke kamîra xwe. Ciwan ciwan ez nayim te naxwazim. Ne lazim ez te Na bibînim. na kamîra xwe veke ke te bibînim. Tu kenî xweş bike dera ke te bibînim. Ez nehatim te bixwazim ciwan ez Na hatim na na niqaşê bikim ma niqaşê. dîne Müslümantiye feqet nîkah di serê we de çondiye yani bes min Nikah. kamîrê veke tu nîkahê dera tu difikirê. Fe nîkah tune kamîra xwe vekem te bibînin. Eger tu kurê Selaheddîn Ya ne e. mesela nikah bes bêje kamîra vê ne lazim e te bibîne. Ez naxwazim ez naxwazim kesim bibîne heyra. Xwestinê dera kol di kamîrê vekem. Ê de ka guhê xwe bidem guhê xwe bide min. Ewî kesî tiştin gotin. Kamîra xwe veke mana em guhê xwe bite din. Na na bide bistin ha bela xweş ka ez kamîra ji xwe nabe. Kesî bi tu rojane vekiriye jî. Em xweş xweş biştexelin. Bî çi xwesan e te timî tê live û timî em nîqaş dikin xêrî nexe dixwazim te bibînim jî. Ha te dixwazê ji nîqaşê baz dê? Na ez naxwazim baz dim ez sekinî ma live min e mala min e Xelas. tê ka kamîra xwe veke. Ê nikarim kamîra vekim nikarim Kamîra xwe kamîra vekim. veke te Ez bibînim nika kamîra ez xwe nikarim veke kamîra vekim. yekî Ciwan Daîş e. ciwan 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 bikeve ciwan belkî ez Na fêdekê ji na te na bikim. kamîra xwe Ez veke fêdeke na ilmî ji te bikim. ez nîqaş nakim ez nîqaş Wî nakim îşê heta kamîra ji kamîra nîqaşê venebe. çi ye? Ê na kamîra nî ew nîqaşek xweş Heye derwist çê nabe çê kamîra veke. nabe Yesû ji te xeyîde wisa Yesû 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 Sibelê xwe çû tara kirine tara kirine ser vege. Yesû Yesû ji te xeyîde tu wisa bike heyra çê nabe divê Na alemê na te na ev dikşêrê. live min e ev live min e îhtîram ke qanûnê. Live Îşê îşê îhtîramê pê nîne. İhtiram ke kamîra xwe veke. Pirsek ji te ki pirsek ji te ki niha ehdil qedîm ehdil qedîm û ehdil cedîd her du yek in gora baweriya te. Yahudiyê te ser ehdil qedîm biştexelê. Kamîra xwe veke. طيب يسوع دبيجي لا تظنوا اني جئت لا، لا، لانقص الناموس Mesela وعهد hezar ser ve tiştî me miştexelîne. Bu kamîra xwe veke em te الان استو bibînin. نشتغل لعلك جارا تعقل. جارا Bu kamîra xwe veke. لعلك تعقل. نها عيشة نها بلا خوش كاميرا فك لا تجوك لا محمد لا بلا خو فانوك جوان- جوان، أزيد- دو سال لو بي دو سال جوان- جوان، قوي خب دبين. يا سيدي سي سال انا سي أري- سال أري. انا. Tê dikeve vê layvino û timî nefs el nîqoş û nefs el esîle niko dîso ma cêtu li elqî seyfan û nizam çîk tim nefs el Na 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 tiştekî dê na terheke nû terheke nû. Ma cewab kirî hûr jî dixwazim ez suretî te bibînim. Hela Tamam kemirî xwe tamam vekem te tamam bibînim Ciwan Ciwan te. Ciwan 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 terheke nû ez ê zitirkim. Mihemed Saleh Vekem te Û bibînim. erê erê ka guhê xwe bidin vê salfeyeke xweş Mihemed Saleh Na her na na kesî bikur. derxê her kesî Muhammed derxê Salih Ko te Lê goxta vedikî ez kemîrê dîtim xwe Muhammed Salih carek tenê dibê kemîrê xwe veke te te vekir te fehm neke vekir te te fehm neke venekir te do Me dixe ya xwe Mihemed Kurdim Saleh ez na dibêm na yala na me ra na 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 biştexile rastî Mihemed Saleh derfetê dê derfetê dê Na rastî na na Muhammed Salih dibê ku na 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 kemîrê ez xwe dibêjim veke te eger totî ber hücumî ew wî ket ê kir tar bi ne kemîrê hücum xwe ne veke hücum yala hücum nîne hücum Na na nîqaş e niko te hücum kir te got Mesîh gotî wilo wilo ê bes min derû nekiriye ma ev got meta Akil gotiye hal milet pir meta digestê do heye ya te kemîrê xwe veke em ê nîqaş kin ya jî saet xweş me meta bi bi xwe sola me gotiye va got rodan ev kiriye. încîl meta ye ne min gotiye çima min gotiye încîl meta gotiye la tezunnu inni ji'tu li anqusu namusa ew l-enbiya ma ji'tu li Xalam ciwên darxin. Xeclan Muslim xeclan kemîrê xwe venoke du sal em vê rodan dikin tim newîrê kemîrê xwe veke. Sualê te me 1400 car me ser cewab kirine bes artık me edî me lev dikeve. Okey buyurun ciwan hella. Belki zelimê zelemê yedû Îşî me bi zelemê tune yekê were hicûm ke yekê were ew bike yekê kemîrê xwe veke yekê xwan ser xwe bê. Avoy bere nas dikim. Hezar cara me sual cewab kirine were û der bike. Xeya kemîrê xwe veke kemîrê venake lano bes kemîrê veke hûn kê bibînin hişk DAIŞ e. Lekin Müslümanî mutedeyen bêle ye yanî. Yanî di ewê gende re bêle ye. Erê. Fa Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Bes. Mesîh tenê muxallis e. Eger tu dixwaze tu naxwaze. Me cihtu li elqê seyfa ew 1500 car min jî û çiqo Mesîhî hene me gî ser ve tiştî cewab kirî lê ema ê wa wî naxwazin fehm kin. Mislimanî mutedeyin heta sibe de jê re şerh ke meselî Mesîh dayiye û ayetê piştî wê Mesîh hewl dide çiqo jê re bixwîn û şerh ke naxwaze fehm ke. Fa tu naxwaze fehm ke û maxtê xwe jî larê nadin û tu fedî dike tu kemîrê xwe veke. Eger tu zilam e kemîrê xwe veke li milet mîn tu kî ye berî giya. Bibînin û birevin. Erê wano kî ye. Fe yanî tiştekî pir wadih e. Erê ka em voy derxim ev jî hevalê min. Hede Azad min Aleyküm canım. Ez nizanim. Erê belkî. E, tu bi xêr hatî. İşte çocuğum. Cimaran çetike çinake qıçketa والله çuna. الحمد لله. لو ناشورك جم جنديها هنا دبين أن المؤمنين أخوة. Ele Carlos Erdoğan براكي جديو بلار لخه. ki ki bırakı gendiye? نه Erdoğan. Ele Erdoğan براكي جديو ya. گشتک şila گشتک. بس ویدنی فاهم يا ایرانی زلمة لا های قاعد بشار تفرج های بالله گشتک آره. Yani ايه الشغل مؤمنون اخوة ودولات نودن گندیو. ايه اخ اخ عم يعني عم فيش ملات ده كان واقع واقع لا انسان يا شباب لو كنت تشتي واقع معرك عليك جنة رافنا وجوان له لو مكو كاميرا خو فاك نبري فاك لانه حشك داعش اذا فاك. كيش لك من لا كي قصة برا بشو جاسم لكو بنت يعني وكيد في التطور شيء نوايا اللي خيو تطور عم خيو عم فرادة كان عم خيو عم انسان كذاب هر تو كتاب واكا وهر تو بخب بينا نا نا ابنو ناخوازن وکم بخوینن فهم کن ناخوازن فهم فهم کن كان فهم كان لخيو ساقط دنيا چه هيا كي هيا كي تنا كي مري كي مويا نا شاطر نويس وير نفسر بقاكن وتمي شاكن رياب سربقاكن سربقا دبي كر لا حول ولا سربقا قوة كار إلا بالله جنات انزم تخو جنب بي هارن ببن هارن خلاص ويش ديني خو واسخن دار هارن كت هندري خو كافن وتم سري ومرد وكتو بدو بي لعلكم تعقلون يعني أيوة خلاص بشر خلاص يعني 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 خلاص امام خو فحصين بإيمان خو بمسيح را إشي ما تمامه آره لك نا نا جوان كتاب هاي كتاب كتاب يعني نوع إيشك مرة جالك يعني واقع ده يعني كتاب هاي آره بري ولات ما برجع ما كريم ايه آره اشتا اشتا آره شوريتا دغري ليه يا شباب يعني لكم مرة تشتك مرة جالك مرة بچعبي خو ببینه مرة جالك لإينان که نه مرة ببیسه امم. Erê, em çi bikin? Beçikê maykê xwe bigire eke bî xwe taranî xweş kim. Ya jî îze awê ta xelas bî dikanî dokeve. To bîrin birê welat. Kanî bi law birê welat kada çîlî ew. Da xwe gef şoşbîn helkeşî. Kanî ew birê welat. Birê welat ravî. Da xwe ke hêjî eleqî bes da xwe ke girdoxim bes da xwe ke. Da xwe ke. Kanî ew ravî ravî ya sidî ravî law newîrin newîrin. Yo were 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 ka were nikay bimeşê. Birê welat ka were. Ka were em em sekine li em li ku derê ne em li nel camiyê ne em di leyvê ciwan de ne. Erê qebûl ke. ما بيشرفني اطلع معك إيه بس بشرفك توارد اكا تعليقه وخواب عنتركي عم نخاف منك لو كوم لو دارين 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 وكاميرا خوفاكن وانا صفحة جنديو ان او مخفي ملو او بكن سوراتي او بكن ويتشي او ملو كاميرا خوفاكن آه نا نا جندي بعد معك ملو واري جيستي بخوز واري ولا تواري ما ترسى ما ترسى ديني عرب مساكن لا اره دینی عربا و خلاص ناکه وین کرمانجنه وین عربنه وین حتی دینی عربا دا كترينن و دا او بكن اوكي لو انت باوروبا فاتح لايف اخو اوروبا مم لايف فايكري او ندن د دولت خدانه و نویرن کمیره خو واکن اه خیره نترسن از آقا که که صورتی بگه اورم بچشکه صورت کیدن تیکمه. Ev zîreta xweş e lalê. Ha herin. Kade wîn mêrine herin Kabe bîraqê Kurdistanê pêxînin. Eger wîn mêrine. Eger wîn wîn Müslüman wînê wîn dibine mutedeyyin û derin. Eger wîn zilamin herin Kabe bîraqê Kurdistanê bi kêlekê xin. Bes sonra bîraqê Kurdistanê ji me re dînin kêlekê. Ê me ava ha. Herin kenîsê Kurdî wînê bîraqê Kurdistanê tê de bibînin. Herin eya kenîse tu bibe ez dixwazim bîraqê Kurdistanê dînim ser salîbê we êkê bi mişkile nînê. Eger wîn zilamin herin wilo bikin. Wînê bibînin êkê bi we çi bikin. Êkê bi êkê bi Kurdî ceheş, Kurdî boyacî. Bes bi we اعتراف nakin. Erê. فيسوع المسيح لوی خدایه لوی خدای هات سر عرضه و حق گناه مدان و هم خلاص کرن. ایمانه و بلوی خدای و خلاص دکه. و وی او حسابی فیک هاتیه کارم ساكن له. السلام عليكم. اهلا اهلا انت بخيراتي. كيفك اخوي؟ كرمانجي زانه دانك. بحكي كرد بحكي عربي كمان. كرمانجي دانك. ما كردي احسن. ها؟ كردي احسن بعربي كردي يعني مو هالدرجة يعني. انت من وين؟ انا كردي بروجافا كوباني. إيه تمام كردي دانك. آه لا عربي احسن عربي احسن يا زلمه. غير عربي احسن انت كرديش بيركري. لا ما نسيت يعني بعرف احكي بس مو هالدرجه. هلا بس اعطيني سؤال يعني بدي اعطيك يعني شلون فهمني الدين المسيحي شلون يعني. تمام كردي كردي زمانه كردي. زمان زمان حاجة بارد به. تمام. زمان خواب آخفن. بيجم استرد بيجم ديني مسيحي وفعلي مكت شنو يعني. ايوه التي داندك. زونه من نقل لك بوش يعني. اینا گلی کی باشه ما حاضر 500 فيديو صفحه دو قصيتك وانا حر فيديو كيش خور سيركي وهين بعلمه. وقد هلا تقول مسيحي ومسلم ما فهمت منك ولا شيء شرف يعني. شلون يعني مسلم يعني دين مسلم بعرف احسن بالمسيحي يعني مو هيك؟ انت شو بتعرف عن المسلم؟ يا اخي بعرف كل شيء بعرف كل شيء هلا. طيب اعطيني نبوءة عن كتابك القرآن. ها؟ اعطيني نبوءة عن كتابك القرآن. ايوه ما بتعرف؟ إيه ما بعرف. على اساس انت بتعرف كل شيء. بابا بس دين الاسلام هي اسمع والله دين الاسلام احسن من دين الاسلام ما في بس اجوا عرب خربوا دين الاسلام هاي بعرفها. اجوا عرب خربوا دين دين الاسلام. الاسلام هو دين العرب مو دين الاكراد. ليش شلون؟ لانه لقد انزلنا القران عربيا لعلكم تعقلون. فانا كردي، انا شو دخلني بالعرب؟ انا عاقل. ايه انا كردي، انا ما بعرف عربي، ما بعرف احكي مع اله عربي، اصلي خمس ركع بالعربي، انا ما بعرف، انا كردي. يعني هذا تعرف على المسيحيين كل شيء مو انت مو؟ شو؟ تعرف أنا على المسيحيين يعني تفهم دين المسيحي كل شيء يعني مو؟ No مو كل شيء. شلون؟ انا ما بعرف كل شيء. ايوه تمام صادقه شو سؤال ما بي. تمام تكرمشي دانك. اه ذلك. يا رب كدار رنشتي. اه المانيا. كدار المانيا. نيزكا نوفا. انجيل بخون، انجيل تتخازه انجيل بخونه. انجيل چه؟ خدا. کتاب انجیل بابا ها. لا. اره مديك مديكي بس نخوندی. تتخازه بخونه خبر مده. تتخازه؟ تكوني مرة صار خاص بالشينة؟ آره هو مشتار متابعة ريكر نوفي خو كنيا موقع بشينا از ستارو بشينا. تمام صاد خوش و دور سباس مع سلامة. مع سلامة مع سلامة. أنا مو أنت من تي، أنا مو أنت من تي، ولا معربي غاور لنا خنا ولا بداري. يسوع المسيح خدايا، يسوع المسيح چیه؟ خدايا، کیه؟ خدايا. تی ایمانه خو بيسوع المسيح ناکه پیش قراجه. تا سری خو حش کر، تا رجم سر حشک، سر حشک، سر حشک، تا رجم سر حشک. و تو چی جام سر حشک جی قراجه. خدا شانسك ده ناديتا ت جهنم دركبه تو سر عرضه تباوري خو بمسيح بكي. خدا شانسك ده ناديتا دنیا خرابه به خدا شانسك ده ناديتا طارنا به بفتل سر عرضه ایمان خب مسیح بکه هب طارا به جوین خب طارا هلا کرد و تاجی سر خب حش کربو و تنکاجی هاجم سر حشک سر حشک. عفرینی پنج سلام علیک لوک نوبه ایوار باش تو نوبه تشتک نو خوخ لو كان عارف تارخينا ای پرسید خو سر مسیحانه رقم یک از مشکی خیراتی برای جارت چوه؟ از رندم تو چوه چه دیگه چناکه؟ حالا سلام چی چاکه افرینه سر چاوه مالا سلام. اهلا اهلا. لو خيا سؤال كان على الماشي. آه بيرن. تدبي سيدنا مسيح خده نوايا. بوله. آها طيب إيه بري سيدنا مسيح دوكا في كي عبادت كرن؟ شریعت موسی ملت سرد ماشی و خود انبیاء رو گفت گو به او رو ببین به نویچه او گو به ملت رو ببین و مخلص که واره و خلاص که او جی مسیحه و مسیح جهاد و ملت خلاص کرد. ایمان سيدنا ابراهيم عليه ابراهيم خليل عليه السلام بشرى اسماعيل بشرى نظام كيوت حضر پیغمبر بعد بري عيسى عليه السلام دوكات نوسه قبل كي خدا عبادت كن وكو جا قلت ادنا تدبي خدا عيسى خدا والله العظيم. تشريط نه شريط هنا دگاره تا هنا دگارینه. نوكا ابراهيم عليه السلام بري قال سيدنا عيسى بري قال. نظام كيزانه؟ ايه كجان سلعبه؟ مسيح نا مسيح تفس فتحه مسيح و ابنو چکره. لو قربان چاکتا بن جونم مسيح شو بري قبل چکرن؟ لو شوره خدا بی انسان لسر عرضه خدا و شوره خوش هفته بن. يا مسيح سيدنا عليه السلام مثلي مثلك انسان وكي من وكي عليه السلام نبي اشعياء دبي مسيح هو رئيس السلام. يا ما اختلف لو پیغمبر كيس رئيس السلام لا. نو اه ای خدای عبادت که ای خدای دو قصتیه مثلا ای دو قصتی به نبی خدای دان دکه اونو کی جیب سلامتی دان دکن. ها و ای سلامتی دانا که چیه؟ اینو که سلامتی دانو که ای به خدای اعتراف نکنی ذات کفره. نه نه ای بس سلامتیه سلامتیه پیغمبری سلامتی دانا که او چیه؟ آره نوکا پیغمبر کیب سلامتی دان دکن محمد علیه السلام پیغمبر دان دکه. يعني پیغمبر کیب سلامتی دان دکن. نه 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 سلامتی دانا کر محمد. و اینا؟ Gu bes we dîtine ku kufre kirin serî wan qut kin li gorî sûret Muhammed 4. Lo çû Mihemed çû Mihemed Seydina Mihemed û û Yahudî bi Hezretê Eyşî lê. Lo hewa we berê bî berê bî berê berê gî mesîhî Yahudî bîn wenokî bî bes paşê mêrik eskerine xwe hînan û û qatîlûhum heysuma wecedtumûhum. Lo yabo noko mesele şûrî min Îbrahîm aleyhisselam Cid el-Enbiya ye. Wî Xwedê ba, wî digot Xwedê heye, ne we? Wî di Xwedê banê kirê ku roba ti kê kor ke û em giştek jî. Berê Îsa, berê Îsa aleyhisselam pêxember pir dewketin, gî jî bi Xwedê hatine. Ku te ku te ji şûrî te nav te dibe Îsa Xwedê ye. Îsa Îsa Xwedê ma te Xwedê esosî te te çakir, estağfurullah azîm Xwedê me af ke. Te te Îsa kir meselê şûnê Xwedê. Arif, te tim bon Mesîh dike. No heta tu giştek giştek bon me giştek bon Xwedê dike ne bon Mesîh dike. No ku her însanek ê bon Xwedê xwe dike. Tu bon Xwedê dike. Ez bon Xwedê dikim taban. Manasê şorê Xwedê çi ye? Manasê şorê Xwedê Xwedê ye. Xweda. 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 Xwas xwe li ser salîbê fîda da. Bes. Qurban çavê te be. Salîb salîb ser serî min ser çavê min û Mesîhî ser serî min ser çavê min. Çiqa diyan rengî ser ser çavê. Bes me ser şorê min. Pir ne pir pêxember pir pêxember berê Îsa doketin. Ê min be ser serî min û ser çavê min wekî te gotî. Giya bi Xwedê giya bi digot Xwedê heye giya digot bi Xwedê hatiriye dikin. Berê Mesîh jî hat got çi Mesîh got hatim heyetek ecer biwedim heke heqê gunehê we bidim li ser salîbê û heqê gunehê me dan. Tabi ê berî ginde doketin nava şûra bî. Na ê berî gende hatin ku em dixwazin wîn rewan ser rekê Xwedê, wîn ser şûrê Xwedê bimeşin, evdê nekujin, der, wanokî nemeşî. Milet serî xwe hişk bî. Paşê got çi wana enbiya û got çi guyakekê were we xilas ke. Ew jî Mesîh hat û milet xilas kir. Î îmanê xwe pê bike xilas dibe. Nika tu vê deqê îmanê xwe bi Mesîh bike tu ji cehenimê xilas dibê. Na û qurban Xwedê be min Xwedê î Xwedê î Xwedê zanê Xwedê na ku meselê cinet û cehenimê Xwedê zanê. Mesîh zanê. Naka ez ena dînekî dibim, ena vira dikim, ena diziyê dikim, ena serî merî xwe dikim, ena xelkê dişelînim. Na, ew ne mila ew ne mila ne tu diyanetê dibim, vê îşî meke, vê îşî meke Xwedê te dîsa av dike. Xwedê Xwedê ji em genda diyan tunan, yek tenê hebe nigî ken cehenimê, fevina muberrêr e. Û gun tu gunehkar e, gunehkî te tenê hebe cî te cehenimî, leno Xwedê gunehkî xwe tune. Fe Mesîh gereke te. Mesîh muxelis e, Mesîh însên ji cehenimê xilas dike. Mesîh derbas heyatê însên dibe û heyatê genekî dige awire. Dilî gende ecer dike, fikirê gende ecer dike, gende tehrîr dike ji tiştî nexweş. Tu wê Bura ev tişta ev tişta dilî mere de qurban tiştî tiştî dike dilî mere de hero însaneke ke dilî xwe bixwazê ê 5000 însan jî bike şalê ke ortî cinetê de tebe xelas ez kê meriya bikujim lo însanî misli însanî salim jî salim lo xayet te çek ortî micrim bo jî xelas xwe kesî nabe ev tişta ji dilî însîn tê. Tarek do şeytên ew na mişkilê min e. Tarek do şeytên êkê derbas heyetê te be û êkê malê te li te xiro bike. Tarek do Mesîh Însan tiştî dike bi qenaetê xwe dike. Cano însan ey tişt dike bi qenaetê xwe dike. Ey tişt bi bike bi qenaetê xwe dike. Geheke meriyo bikuje bi qenaetê xwe dike. Geheke bi xwedî xwe bigere bi qenaetê xwe digere. Geheke Încîl bixwîne bi qenaetê xwe. Her tiştek bi qenaet e. Ne ino tiştekî bi bi zorê ye. Bixwîn, bixwîn ban Xwedê ke bê ciwan hûr wetî dibe Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Muhterem ez zirarê nagînim kesî, ez qamîş kesî nabim, merî nokijim, eke xêr bixwînim, mesela. Tu nikanî bi Xwedê re bê min kes nekuştî ya la kê şûnê te rûnim. Tu nikanî wiha bibê. Xwedê çi te dixwaze? Xwedê kê bi te re bibê erif gunehî te heye. Te filan deqê te tiştekî pîs kir, filan deqê te virek kir. Wîna evî evî pê den dike, cûn ev meselê te den dike. Me dikin min îşek pîs nekir, xeyo min îşî pîs nekir, min di emrê xwe de îşî pîs nekiriye. Qurban te Xwedê, Xwedê ke te kuja esasî were muhasebe arif te wî şo kiriye. Te virek kiribe Xwedê yekê te muhasebe ke te cehnimê ke lano Xwedê virek xwe tune yekê yekî virek derbas ke jam xwe asbe hew jî virek e. Noka hewa Xwedê zane însanî virek wî şo dike hewa Xwedê zane. Ez zanim. No tu jî nizane. Ez zanim. Ez zanim. Ez zanim. Ez ave kitaba zanê. Hûn ew nêtê der. Baba vê kitaba zanê. Vê kitaba zanê cî te ku derê. Bes. La ma kitaba sibê hetê verê xwe de min çi hoşa min îşî nere kir. Eke min çi de eke min xilas kê. Eger tu ji dilî xwe de şorê Xwedê bixwînê, Încîlê te bixwînê û tu ban Xwedê ke tu bêwer derbas heyetê min bi, min ecar bike, tu nikanê îşî pîs bikê. Tu nikanê. Mesela mesela dîsa direfte mesela ji dilî mere ji dilî mere hir û ge merek îşkî bike mere dil de nake mere sibê hetê verî bixwîne tamam mesela dil e min xwend min xwend min xwend û min çû îşî pîs kir xeyo ew tem cam cam xolî beyram. Min 5000 euro min jê seyîdê nasib kir. Hatin can cûwên 25000 euro min seyîdê nasib kir. Hatin mol jî mo kitim va gor Xwedê te me av ke. Ê Xwedê te te îman ji xelkê kirin. Xwedê ke te çi av ke. Mesîh tara teamul dike. Xwedê bi Mesîh bi me re kor dike. Bes daxwe ke melek Yunan bes daxwe ke em ê niko mecalê te din. Xwedê bi Mesîh bi însan re kor dike. Eger te rêk da Xwedê eke bi Mesîh bi te re kor ke. Wanokî Mesîh derbas dilî te dibe dilî te ecer dike. Mesîh dibe çi? Dibe werin ciya min bi mişkilêt xwe û qiswetêt xwe û eke we vehesînim. Mesîh we dibe. Bes wî narin cem. Wî narin cem. Me serî xwe hişk kiriye ana xwe rind dime doxrim û xelas. Sak îmen ez. Telefîna te mir çû bî ez nizanim. Telefîn qut bî çû bî. Aftar mi con aftar mi telefîna min lê ket. Akil hûn xwezî avka. Maşî mişkila tine. Cemaetê dartên live dartên guest maykê xwe bigirin û birê melek dikanin maykê xwe. Yani em biftirin ser miletî me yê Kurd, miletî me yê Efrîn bi şekil a miletî me yê Efrîn yani ne bi İslametî re ne û ne bi Mesîhî re ne ne bi filanê te çuna. Yani xas miletî me yê Efrîn î me yê Efrîn bi zat î ku bine dere nizon çû bes î me yê Efrîn yani meyê rojiyê cema meyê rojiyê Diçûn ji xwe re meşrûb dikirîn, meşrûba xwe vedixwarin, digot Xwedê te me'af ke. Û dîkonî meşrûbê jî dîkonî camiyê de bî. Te zon çûna. Yani hîn Allah Gafûr û Rehîm Xwedê meriv kê af ke. No no hew berê bî. Nikar toq em jê re din Mesîh kî ye çi ye î warê tehm ke ê zanibê û ê heyetê xwe pê de Xwedê xelas. Neçetine. Serhişkbîn bi vê tiştî re nameşê. No nabe nabe cono meselê edyano meselê edyano kiya. Şîme edyana tune Mesîh ne dîn e. Şîme bîn. No ne dîn e cono. No kar tara gotî dîn e kaş kitabê Mesîh îno îno Mesîh dîn e. No ya cono noka noka ez tara biftirim ez tara biftirim ser diyanetê çiqo diyanet dinya de hene Gî ehzab ne. La wala lazim ge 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 wa zabunî de ge wa zabunî de Ucalon hebo walla lazim ê pêxember bo. No no no. Walla lazim ê pêxember zone însanî Ucalon hez dike bi milyona bi milyona ha. Şî awar aw ke sereke. Yanî ge wa zamanî de hebo ge wa zamanî de hebo bi şeref ê pêxember bo. Bi taybetî jî nika di vê zamanî de xêr tu nabe pêxember. Cumhurî bi tine, miletî bi tine, noka heta bin î î serako, noka î î serako, edyan edyan ehzab ne. Hiro to ez tu dibe ez xwe ez mesîhî me, tamam? Tu dibe ez mesîhî me. Tu dibe ez mesîhî me. Tamam, ser serî ser çavî min. Te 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 kat bajarekî ya tê mesîhî be ya jî em ê te bikujin. Ya va tişto jî bûye. Zeman zemanî salêbîne di va tişto bûye yanî. Mesîh got gidara tebşîr kin gunahan serî kezî qut kin. Ha. İslam mesela dikatin filan dere, di filan devlete ya me tabi kujin te te bi İslam be. Yani ki mesela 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 ki Mesih peygamber zalqin. Cano zaman da tişto gibi gibi ya. Yani tarikh da te tarikh bixwîne tişto giye. Her kes bi navî dîn meriya dikujin û çi mesîhî be, çi İslam be, çi êzîdî be. Ê zalimîne 71 fermanî me ferman ser Kurdî me êzîdî ser me Kurda datin ne ser êzîdiya. Ala kul hal Mesîh heqê gunehê te dan, îmanê te bi Mesîh te xilas dike, tu dixwazê bixwînê ser ez karim kitabê bi te edim bixwîn, bang Xwedayî xwe ke û Xwedê rêkê li te bîne xweş te vene. Amretî me îmamretî me bes amretî me bi Xwedê ye îme bes bi Xwedê ye îme pêxember îme pêxember nabe Îsa Îsa pêxember e Mihemed pêxember e Mûsa pêxember e Ahmed pêxember ne. Kitabê Îsa bixwîn te zanibe Îsa kî ye ema jam xwe de xitmê lê mexîne. La xitmê lê naxim birê min. Tu birayê min e wekî bira min e bira ke ev din e ceba xwe tine ye Bisekînê bes daxokê xelas birê me Arif saeta te xweş. Abronî tu bes ke daxokê qurban. Bes daxokê bes daxokê Melek Yunan danke Abu Şêro bes daxokê bes ke min em yak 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 tê rokişin. Tamam birê ciwan nişte çû qurban. İşi me rind e te çi we çi dike çinokê. Allah saxê te hebîbê. Ê min ez wek dibê bes nakê di dexol küçük wekê dokan dilê min. Mhm buyurun. Dibên mesela Mesîh huwa Allah newe. Lolê. Tamam. طيب هل يا ترى جري انا افهم مناقشه يا تزوني لانه مثلا موتنا نقاش كنا موتنا شوف هل يا ترى جري خدای صليبيه خدای من نقاش جه بری تر حول دام گو خدای به مسیح به انسان را کار دکه و مسیح تالیه کر قربان جبر ما و لسر صلیبه و باشه گنده جام و رویس سی را کر عزمانا خدای کنه گی بکه. تمام تمام سر سليمان طيب خير بريك قدر ناكر الا بريك صليب كر. لانه جام يهوديا اذا ياك ببع خدامه يا تعذابك يا تشتكي بدز يا تشتكي بر بيس بك چیه حكمي جنده جنده بصار صليب خن جام يهوديا وانوكيا. طيب دغري طيب طيب سيدنا موسى جي. Tiştî gênda bî bes wana nakirin bi gênda. Na Musa ew risalê xwe tamam bî mir. Lano Musa miletî Xwedê miletî Yahudî derxist. Eke çû gênda bikuje fe ew milet qiyada dike. Tamam ciwan ke bes mudaxale me hev bî ino. Zenî bes min got bin xwe ji min re werda. Maşî saet ta xweş birê. Îbû dikane maykê xwe veke. Selam aleykum. Bes daxwe ke birê Îbû milaw jî tişkê dake û ame maykê niko bagiyo de. Birê Îbo te li vir e? Îbo. Alo. Daxwe ke Merhaba bes. Ciwan. Ehlan ehlan şî te çû çi dike çi nake halî te çû Elhamdulillah şî te çû halê te. Di meşê bîrin pirsê te çi ye? Pirsê min ne tiştek e. Tu li kê bixwe? Tu li Almanya ye? Tu li kije dewletî ye? A li cem Xwedê me. Ya qurba Xwedê be be û selam li Mesîh ewel şî. Selam û name. A li Almanya me bîrin. Na bixwe li Kurdistanê me. Ez li Hewlêrê dewam dikim. Min 4 sal li Duhokê dewam kir, bî 7 sal jî li Hewlêrê ez dewam dikim. Okay. Kenîse Erebeteys. Tamam. Anos nakum. Şöyle pir xoş. Tu tu gerek tu nas kê jewel ê tabiî ve ew jî li Almanya li cewe jî heye. Ha nizanim. Ez pir ew no kenîsak me tenê heye ew jî bi erebî em ew dikin û bes. Navê xwe çi ye? Kenîse Încîlî ye. Ê me jî Încîlî ye. Ê, erê. Tayyip muşkila tune birê îbo. Ez ke bi milet rodan kim wekî din saeta te xweş Xwedê quwetê bwadê di korî we de berekê bwadê hîna di Xwedê kenîsê quwet de. kê te dî jî. Ez dixwazim te re çîçkî me got em ê deng bes pir leyfê de ne. Ê, Bes da okey. Şêrû bes da okey. Îhtîram la bi mêrik deng dikê mêrkî bi Emer û Ê. Tayeb bireyî bû mişkila tune em ê dan kin ez reqemê xwe bi te dim li ser xos. Ê mişkila tune min de em ê dan kin. Erê berim kim te Na min ji hedîsê te pir hez kir yanî na no te tu baz e hinek bi te re şoş dibin bênê te pir fera ye. Law Xwedê fera dike ne ez fera dikim. Ê berê bûm nika na min polîs şandibûnê. Amîn amîn Xwedê quwet kê bi te dê û siheta xweş te dê û te ber îmanê daw bike. Amîn. Maşî. Te xweş û birê şêr û dê maykê xwe veke. Yani عمي جوال از فاكم. Ehlan ehlan tu bi xêr hatî şî te çû te li kur لا هذا البرام البرام لا كهرب كله. Daxoke daxoke xêr ji me dibê te maykê xwe girtî. لا نو نو الجمع هيك ابولي خوما من هنا تبيز تدان ديكي وقت دبن لو طالما تدبي مسيح خديا لو هالجوك بلو هاف مسيحو اوركل فو السوري قبل و اوريج مارو داخلو Ê Mesîh dilî te dixwaze. لو يا اخي والله زب مسيح روما لو بخدي زب مسيح روما زب مسيح روما وقت دبن انه كنبي يا ابن الحلال لا لو يخدي استغفر الله Delîlî te çi ye nû Mesîh nebiye? Tu ji kur zanê nebiye? لو دليلي من هاي القرآن مدو که هونو يو ذكرنا ودليل Quran طيب ji te re daketiye. ها Quran ji te re daketî. نو تبين انزلناه قرانا عربيا لعلكم تعقلون وقت هون تشونو كداري تشو داري مثلا كنيسه عربو No no بس kin ewna ne Ereb in. Ha em bi Erebî li wir dan dikin mana em jê fehm kin. Ewna Suryanî, Aşûrî, Kildanî, Ermenin e. خير مثلا كنيسه كرمونجة تنا يا هل وين مره دايما ثاني استغ حضرة جنابك إذا تساريخ وحش كريا تبخوذ به لقد أنزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون إيش عرب وردوكاتي إيش تمام بوشي عرب وشيا تمام بوشي سوراتك جهاية دبي لا فرق بين عربي وعجمي الا بالتقوى إيساك خذيتا تشوف الراكة جيكي دبي نو نو لو الراكة يا ابن الحلال طالما از انسان كي مسلمون عمره ما بقى اتارو ابن نوم الحلال. بزوري وارب مسلمون با الو اخو نه ابن الحلالم الو خدامه فالو خدا حلال حرام تنا جام جنده نه وانو كي اول جانتا يا بريجوان از كشخص وقت بن از مسلمون وقت بن اب عيسى اولادكم پیغمبره محمد پیغمبره یوسف پیغمبره کی پیغمبرن طيب شو قابل لك سرکی تا عربه شو تو قابل لك سرکی تاريخ اسكا شاسول اغتصاب که ها؟ تو شو قابل لك في شو تو قابل لك تش اتبعي كي قسكا ناسول اغتصاب كري عايشة زواجها وقت من ايام الجاهليه. Tu li Almanya tu li ku derê em Ez rawil li Almanya me. Bu tayb li Almanya li ku tu çend salî ye? Ez 35 me. Lo xems lo xeya mila tu wekê Nebî bê tu wekî Muhammed bê 54 be. Lo tu 54 lo xeya 35 jî mişkila tu ne. Tu ro here çoxmîş qîskik ne solî kê tu belkê vero bizewicim û der. Ê çi bibe? Ê ta ê ta here vero xewkê jî hîna. Ta here vero xewkê Almanya ta çûke ê kê ta bigire ta têke hepsê û ta têke bin dermono. Ta têke mistehfê. Lê hew qisisî meselen hew qisisnî ê bi kenîsê re meselen qişkik qişik îqtîsab kirin hewno çi ne hewno? Qulaxê wan jî bigirin û hetê çi ew ê kin. Hetê çi zîndano kin. Ca me di Încîlê de Ya xwe yakê têkim dilî xwe. Bes hel min bi qisisî we jî hewî ê di kenîsê de îqtîsab dikin li Amerka wala li Kolombiya wala li. Qulaxê wan bigirin û têkin hepsa bi te re min. Wekî jî bi te re hur ikim. Min li wan giya di hepsê kin. Lano Mesîh ne wan e. Mesîh kûk nezewicî. Ha ha Mesîh ne we ye. Dînî Mesîhî jî Mesîh jî dibê dibê yanî xelkê me kujin. Te wayê lê no xelkê me xînin. Bilo mehebbê hebê. Bilo dîn mehebbê ye. Ne eno mesela tu derdikevê eno İslam holona İslam holona te diroj diye. Yekî hono kî me ji te re veya ku nare tu kurmanc tu ji wî paktir e. Te qîskê nesol îxtîsab kiriye? No o. Tu ji wî Ya xeyo ez Müslümanım ya ibn el-halal ez bil-axir Müslümanım. Kerema wer deqake kerema wer deqake hek. Na na vidare na qehwe kerema kerem meremê dînî dûra yil dikişê. فهمت اما كشخص انت وقت بن يعني ديني مسيحي وقت بن انه دين محبه دين مسامحه نه انه انت امهر صار ديني فلان دانك صار ديني فلان دانك İta te qomiş mad be îta em ji Efrîn bar kirin don. لو تانو بری ویجی بری ویب دور يوم تانو گر هل دیر زور بینه کرموجیت هل دیر زوری چه دکن هل گر بچه دکن چه دکن لانه نه قزی دیگه عربو لكن قد وتينوكي لا اینا ماشي قومش عربا ببن الرازي لا ماشي طيب هر فيرونو لو انت الرفعة شو اسمه المنبجي نانو ديكي عربو يا زلمه كرموجيتا بس اوكي بس اوكي اخ نوبم کرمانجی مسلمان لعرب لمسلمان اخي عرب دبه ترک دبه لګوري قرآن از رازی نوبه لانه قرآن دبه انما المؤمنون اخوه اخوه از رازی نوبه و این هر لترکا خن لعرب خن فعرب بروكته ترک بروكته عراقي ايراني وانا دنگي بروكته انا ابنا دين دو فانا مش دين دو والله طب بس كيف عنوك؟ ايه تفعندي اختلاف اختلاف مسلمان دي بروكت منن اختلاف يا ابن الحلال روزی نابم تا ورا خبر بکه از رو نه قصة خبر في ربي ولا از خبر بيصير ربي به کرمانجا گندی آنا کروین هر دک یکنه تو مسلمان او جی مسلمان و قرآن جی دبه وین هر دک براکه هفنه و یکی دبه شوشبین کر گرک تو هر ورا تشتی که خوش بکه معنی رم ببه اردوغان شاشه گرک دبه اردوغان و انا ماکه ام کرمانجن ام اسلامن براکه هفن يعني طيب لو هل هل طيب ماشي ام هون هل بين الحربين روسيا واوكرانيا لو نادي كان نون دي هذا مسلمان نبنو في دينا نبنو في كتابه نبنو في كتابه زكاة نبنو في چه؟ لو مسيحينا یارم روسيا تبع قوته ما هاي اكونم دنيا جيبه بس هوا كريسري اه هوا بس انه هر خالكه بكوجي انه ببي انه از دنيا جيبه على كل حال ترك طيب وقت من طيب حرب العالمية الأولى حرب العالمية الثانية سامحناكم تشورا جندي ربك او بروكيتانا از شورا ناكم فيرو نو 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 تشور فيرو كرو اخر شورا ربكم طالما وقت من انه بس اخو انا قابل ناكم تك پشته گندیا بگره نامش تو شورا ترفعت و نظام کداره ما گندیا خوش کرد تا کدا خوش کری قرآن وانا دکه بروکیتا آیات کتاب ددم تا فتقابل دکه عرب ترک به براگه تابن هر ببه اخو اسلام ما بس کرمانجم بس اوکی بره محمود تکانه مایکه خو فاک همی ترال دکشن شکه صبر کن ما كاسر مالتي جر چكري جر دبيت قوم من الجن سلمانتي تر چكري سلمان النابق انتم قوم من الجن ها برايتي برايتي ترواد بيجنا قوم من الجن نو دقوق نش قوم الجن نش قوم الجن جمر دبي بس دقیقه که بره سربست تکانه بشتغله مداخله خب بشتغله و از که مجال ایدند مکه برا بشتغله. لا دبي دبي آه دبي دغري نبي نبي كربو قطاع طرق بو كيش ترقو نبي بو. نبي كري نبي. Keçka Nesarî tîne, xezewata çê dike, qîzê xelkê li sûqa difiroş, kîjan diyanetî wa kirî? He? Tu dibê nebî yî, nebiyê kur î, te dîtî ew. Ev 1400 sal e giştî bi qetil û xûnê çûne û heya niha wek wî dikin, ev DAIŞ wek wî dikin. Birê te nebî yî, nebiyê kur î, keş te li got nebî, tu destê xwe bi ser demîrê xwe tişt te nedîtibi, nebêj. Nebêj ka te çi xêr jê dîtî. Ha zarokê wan re wê te qewma min e cin. Ya Kurdî. Ne. Ya tu ne Kurd î. Wallah bê evê wan ne Kurd in jî. Em çi sal nav me mezin bûn bi zimanê me zanin û Eyb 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 tew nebî ya we dibê nebî yê. Qet ji xwe re nafikirê. Kîjan diyanetî wa kir? Tu dibê fila keşakî wa kirî bes nenivîsandî gotî wa bik. No qaşa qaşa wa çi kim qaşa wa kirî. Qaşa min are tu wa însan Bira keşa keşakî yekî wer kiribê bes di kitêbe xwe nenivîsandî ge wa bikin. Ne reya na. Ne gotî xezewata bik. Ne gotî sebaya bik. Ne gotî sûqin dixasa. Cama dibêje dijmin hez dijminê xwe ke. Îca tu çawa li pê tu çawa li pê dihere hela ka aqilê te hege aqilê te jê wî zanetir biya tê te jê berda qey. Bav û kalê te kuştî birinê tu bi zor silman jî kirî tu hîn wî dil ser serê xwe. Ma îca çawa Xwedê bide te? Wê tê çawa zane bivi? Ge ê bav û ê bav û kalê mere kuşti û mere dîsir pê herrê. Kesî ev ecêb dîtî la û di tarîxa dinyê çênebîyê. Emazîx çend cara sulma kir û emazîx pê wî vegeriyan. Deh 12 cara. Ê te la û tu qasî hû tu jê hez dike ereb jê hez nakin. Ne ê te yî jî ne zimanê te yê. Bav û kalê te kuştî tu bi zor birî û tu dibê wela pêxemberê min e. Ê wela Xwedê nade te. Û tê di vî halî de bû, zarê tê di vî halî de bû, heta hetê di vî halî de bû. Xwedê got cihûl dinyê tune bûne, yanî niha serê te jî qut kiribiya ê vê alemê giş yê weta wela ev dinya giş kafir e. Bes dîsê tirsê dibê wela tirsa ke ez ê çawa di van de bikim dîsê. Lawo ji xwe bifikirin, bifikirin, bifikirin eyb, eyb, eyb yekî bav û kalê mere bikuj û mere berra pê destê maçî ke. Eyb! Eyb! Yaw yek du du çer 50 milyon heye wala resûl e. Yekê bê resûl e, yekê bê wala pêxember e. Yaw qewş xwe nafikirin, emrê we bî 70 sal, 60 sal. Yaw yekî zane nava tun çawa bû ji we. Yekî bav û kalê mere bikuj mere berra pê de, bê resûl e. Qitaat resûl e qitaat turuq bû. Resûl e qitaat turuq. Te dîtî ha ew Resûlê wî ha wî ne Resûlê ê ê însanê normal e. Resûl e. Resûl her her qîzê xelkê dehsarî bîn xwe mark û xezewata û talan bû talan talan berê digot talan talan xurti zorî xurti zorî dibê rizqê min li rima min e. Hey hey niza çi mere ji wer bêje ev ziman. Ya hûn qe fehm nakin. Tew serî qasî aniha ew dibê Resûl Xwedê we kal ereb nabêjin. Xwedê we kal ereb ku Quranê naxwînin. Ya Qurana Xwedê ji Xwedê hatî halê çi? Xwedê hewcî başiyê yê, baş aştiyê yê. Ne we Xwedê ji wer binivîsî ber xelkê bikuj. Xwedê çawa kafira çêke? Hûn zanî dinya kafirê êl pê Mihemed ner kafirê. Ma ê kafirê ewil ew ê xelkê bikuj ew kafirê. Daeş dikar wek Daeş dikir, Daeş wek wî dike. Tu karibê Daeş ne kafirê? Kafirî jî ji wan çêtir, kafirî jî wan nake. Heşayê kafira. Erê. Heşayê kafira. Ê qetilê çêneke ew ew ehlê Xwedê yê. Ê malê xelkê nexwe ew ehlê Xwedê yê. Ê ê ê pîrekê xelkê nefiriş ew ehlê Xwedê yaw. Wela mere çi çike a kûçika bibîne mere nakuj û mere gunê mere pê tê ya o zariye xelkê birine. Cawan bavê wan kuştî emrê wan du sal û sê sal ya o. Ha di tarîxa dinyê çênebî tiştê we kirî tarîxa çênebiyê. Destê kurmaca ê we çi ê çi xwest ke tî ermen kuştine giş we berra pê Mihemed da. He? Ma ne heya niha giş giş kitêba de yê û giş çavê wer bavî zariyê wer bavî ji. Hûn qe vene hûn qe hûn fehm nakin. Qe hûn naelimin. Hûn xol û şûrê te doxrê em çi bikin işte de Xwedê çavê ve miletî veke em çi bikin işte. Yawo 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 çeqa dinya di alemê de heye. Di kitêba kê de kuştina beşer xwe helal kirî? Ev beşer giş wela bê ala ev ê ne misilman bi kafirê. Ha şixulê xwe di zorî şixulê derewayî ve ya. Ya te çi kirî? Te çi îsa te îs heya niha heger ne ji xêra ecnebiya û xelkê biya tê heya niha li kera bûna mê. Ya erebe va hezarê modela çêkir û çû teyare çêkirin, gemî çêkirin, giş çêkirin, tixtor çêkirî, derman çêkirî. Te hê jî xwe bi xelkê nadin ya û darin ku jî Resûlê Xwedê û Resûlê Xwedê. Ya ma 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 qewl aqilê xwe nafikirin. Ya we dinya xera kirî, wela we dinya xera kirî. Ji xera wela ji xerabûnê pêv nizanin ha. Ana erebakê na lepê we xera bik ji nizan yanî ka ev hesin ji çi çêbû, ev zêr ji çi çêbû, ev derman çawa çêkirin, ev emeliyatê îsên. Ya ma ne hîn hîn yekî biv toxtor jî diherî cem hûn der ew ê hûn divê gawir hûn de hîn zarê we der ber wan diellim law. Ya ê gawir de xelkê bikuj ew gawir e ew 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 zendîq e ew dijminê Xwedê yê. Kesî qetla ya mere qetwa qetla heywên helal nak. Wallah el ezîm mere qêmîş nak heywên şer jê. Xwedê ana law kêmê Xwedê we kal bi tu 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 mecarekî bidê wê wê wela ser jê nak û guneyê. Ya hûn zarê zarê xelkê û xelkê şer jê dikin law. Wallah go Ermenî şewitandin va kurmancê me Xwedê we kal Kurdê me go şewita got go zêr zêr di zikê wî de yê. Ya ma ne bera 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 ketû bi destê İslamiyê de. Kiş xeleke swa dike. Ya tu nizda tê deh deqê di bimiri saetek tu nabê ez ê ez ê ez ê ez ê çawa bikim. Kifr kifr ya hûn ser kifrê dimeşin. Welle welle heger rast Xwedê hebû Xwedê wê Xwedê wel wê dinyê bişewitîne. Heçiyê van malê faşiq û ê muwafiq bi. Hewa kesî di tarîxa dinyê de roja erd û ezman çê biyê kesî qetla îsên helal nekir. Eyb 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 wella eyb. Ya wan şerm bikin şerm bikin law. Ya xelk hûn xêra xelkê li seyara siyar bûn, hûn teyara siyar bûn, hûn dermanê xwe hûn nizan hebe ser êşê çêkin heya niha ge hûn çêkin jî hûn ê ji ber wan bigirin. Hebe ser êşê çî law. Hûn zanin çi ew sofî Sehrayê hatine ke çi çêkin nabin sehrayê hatine. Ya em ê herin cennetê. Bo cennetê tî cennet di başiyê de. Îsarê xelkê nexweş ew ew cennet e. Îsarê gezarê dermanê çêk ew cennet e. Îsarê xelkê ya wan heywan jî rehet kir. Ê we we hûn heywê jî diezibînin û milet jî diezibînin bi xwe re. Hûn kuj ji xerabûnê pêv tune. Cîhad û qetl û xûn û ev çi ye? Tew ya tew Resûl tew ya tew çew bi çi wecî hûn van hûn vî navî pê ve dikin? Yo tu çima katim digriyê veno saeteke bir bir. Vir na qehwayê gî di ber re hev di re dankin min xilas kin ka ez ê mecalê bi te dim em ê dankin. Na na berî ku dorê min bû tu çima didîwînî? Halas do kafe. Xelas. Mudaxale xwe xelas ke birê serbest. Law wela heya sibê bêjim xelas nabe tu zanê van van ji xerab wela xela me ana ka çi ava kir çi ava kir ji bo Xwedê ha ha bi Xwedê Îsraîl ne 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 li wicûda erdê biya Xwedê we kar nav va vê Silmanê dinya giş qelan dibiya. Ha kitêba wan dibêjê ma ne va ev ev pênc şeş qenayê filan dibê werin yaxî vê kit em ne ji we aciz in yaxî vê ev kitab we we cebirîn li ser qetil û xûnê yaxî van kita van ji cîka xwe bavîjin bêr însan ji xwe karekî bike senatekî însan rehetbûnê digerê ê we hûn kuştinê digerin. Xwedê we kar badekî yek newêre her nikar nikar cewaba xwe bide. Gitê danî Qur'ana wan daniyê. Giş qetl û xûn e. Deca yekî derbeş xwe kî çi dibêje bira bêjî ca. Hayır, ser çava birê serbest, Xwedê te pîroz bike. Em ê carek din biştexelin. Tayê birê em giştibîn kir, birê Fewzî Bekir, dikanê maykê xwe veke. Merhaba birê ciwan. Ehlen, tu çî te? Çi dikê? Walla şükür tu çûye. Ey rindem, tu çi dikê? Te xêr birê serbest qewtin, bila biskin yo çikê. Na na, dengkirinê te min re wî ê xwe hewl dan ku bîrim pirsê te çi ye, dikê ser çi dengê? Yo muşkila tim dibê îslo me ti qetil û me qetil ya xeyo. Na ez karim ser ji kitabê îsbat bikim, tu çi Na dixwazî? na min negotî tê tine, min negotî tê tine. Xelas, tu xêr e di digê ni deng dikê. Yanî di Încîlê de ew tişta tine ye? Na tine, ja me dibê dijminî xwe hez ke, bes. Na sualê min ne hewa berî ki tiştî. Ê te ew got. Ha, no, no, bes îme ez jê pirs dikim yanî di Încîlê de eceba tişto kok tune ye? No, tune, kok. Mişkila tune ye, xeya sualê me ne ew e. Te pirs kir ma. Em em kê sualê xwe pirs kin îşî me bi şore tune ye. Me şore kir em puşmon bî xeya. ماشي ماشي مشكلة تنه عهد الجديد وعهد القديم فرقی گندو چیه؟ عهدی کاف شریعت موسی عهدی عجار جی سر مسیحه تمام عهدی قدیم ê li ser Mûsa dok hatiye. Kê özmîş kiriye? Yanî kê doxistiye? Ala bak kitabine her kitabekî nebîkî özmîş kiriye. Muşkila tune ye. No, gul min e. Xwedeyî ehd cedîd û ehd qedîm xwedeyî xwe ne yek e. Yek e. Temam. Û ekîd wextî ke te dibî ino ehd cedîd û ehd qedîm te bi îmanî te bi herdî ku heye. Ilo lê. Ne wenekî ye. Leken. Û xwedeyî herdî ku jî me got yek e. Lo lê lê didin. No, no, kekê serbest got di îslametiyê de dibên qetil û me qetil. Telîm e, telîmê qetil e. Tamam muşkila tune. Awamêr Reb, awamêr Reb di di Încîl de, di Ehdil Qedîm de dibê Tuba limen yumsik atfaleke ve yadrib bihim es-saxra. Hev tişto tê heye lê tê tune. Nizam konî ayetê çendê çû. Mezamîr 137 Nehe. Mezamîr te fitilê ehdî kevin û ehdî kevin jî şerîetê Mûsa ye. Fe şerîetê Tamam tamam. Xwedeyî gew şerîeto do xistiye. Ne nefsa û Îsa ye. Mezmûrê me de meseleyekî fehm kir. 137 nehe. Mezamîr. 137 nehe. Te ji ku derê hîno vê mezmûra? Cem te doy, Încîlî te doy. Te ji kur hîno te mezamîr gî xwendine? Min nexwendiye. Ê te ji kur Min hîno ye? nexwendiye. Gul min bes deqokê. Ez kê ez kê bi mesîhî bim. Na na me bi mesîhî em İşî me îşî me îşî me bi te tune. Akê kitabî mesîhliqê bixwînim. Akê bi dû Îsa kevim. Hev tişto tê heye lê tê tune ye. Manî ke tê tune ye em bibin mesîhî. Ke tê heye. Em kê fehm kir. Neka te got mezmûrê 137 Neha. û ê neha te ayetê tewir toylê îxtiyar kir. Neha ayetin te em kê wê neha ayetina gî fehm kin. Em kê edet gî fehm kin. Lanu eneşîdin û salatin hevno. Muşkila tune tune bes deqok ya keke ciwan. Dawud li vidarê çi dike? Dawud yazmiş kiriye Nebî Dawud li me dike. Li me dike. Ji xwe re bi Xwedê re li me dike. Tamam. Ê Tuba yanî çî ke jera Tuba yanî yani min ji bîr kira gelê aş. Muşkila tune xayo muşkila tune bes deqokê. Şerh make şerh make ez şerhê rind zonim. Ez şerhê rind zonim. إتا ولدش طوبى هنيئا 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 لمن يمسك صغارك ويضرب بهم الصخرة آه. لأنه أم أم برخي خدينا أم برخي خدينا دفردو أم برخي خدينا وفادوغا ونول ما دخل خديك حقي ما ببي هنا وقچكو دبي أطفالك من الماخينن من الماخينن قچكي ما خصن أزونم مسيح هاي إكي حقي مش جنديو ببي هوا دبي قولين هوا أوامر الرب بتارو دبي هونو كي بكر لا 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 أوامر الرب بدر داود شخور المدك بخديرة أم سر مشكلة تناي إيه قولين ما بأوامر الرب دبي بالسيف بالسيف يسقطون تحطم أطفالهم والحوامل تشق كوني تجيش كدارة كدارة دخوينه نكو از اشتروا آيات القتل تينم ده شي انجيل دو القتل تفوش مو بينك وبمرة تعهدي كافن صفر هوشع صفر هوشع 13 دوشاش دو سه دوشاش تيك هذا هتشتو انجيل ده لتناي لا لا بس كان نكو تك پوشمان ببيت مرة كتب كوك پوشمان نوبم تمام نكو تببينه ها دبر نه بس هوش عساكم بلکه چه خصوبی صفر هوش حتی که نگاه ما کن پوشمان ببه هزار ساعت چیست مشکله کوک تنه وقتی ما درجه و ابوش ما تمام پر خوشه ما انت جوک دواناكي واني صفر هوشة آياتي چه خصو داو سه داو شاش وارفر ام ساكن على تشايلفر بالسيف يسقطون تحطم أطفالهم والحوامل تشق. داخوك آياتش خوصو؟ داوس السي داوشاش. أخذ القرار بمصير أفرايم. أوكي. چبي البدارة چايا؟ تاقو داوس السي داوشاش. إيه چه هاي البدارة تاخوندي يعني مثلا. Dibe bi seyf yasqut. Evno ayat el qetl ez te rawil didim. Na bes kin bes kin agere go fahm kin agere go bena te puşma be te kat ber. Fahm kin fahm kin fahm kin. Em li ser basine miletî gul medinê. Na mele gul mene. Nuka te ji min rawil Berî giya berî giya ka gu sefer huşa. Huşa kiya? Ez nos nokim ti kej min rawil di tu. Hava yak. Ti kej min rawil di. Na awa nabim. Eke zonabînê te eke eke zonabînê te li milet mînim bes. Hava yak te nizanî. Ti kej min û milet rawil di. Sahê da sisê ser çi dan dike? Terke dan dike. Ta ta asus ta xwendî û ta ayetê tûnê de. Lo havo na di Încîl doy. Havo di Încîl doy lê no. Vîn di dib te nizane. Te nazane ki hûşa kî ye. Te naz te hûşa te nizane ve kê fa te nizane ve kitaba ser çi jî dan dike ser kê dan dike. Hûşa te nizanî. Îsahê daw sisê te ixtiyar dike te nizane ser çi dan dike. Fa hano bî ê sisî ev te dim te îsahê gî fehm nake te nizane xêr li vi derê herb çêbiye. Fehara rûne îsahê gî bixwîne Xêr wextî ev te hûşa kî ye poşê were. Te nizane Xêr wextî wextî te dibe wextî te dibe îslam honokî dike te oyatê komel naxwîne lê. Em em nikom hevro komel bixwînin. Sûrete Tewbe ez zanim ser tûbekirinê. Fe em ê niwarin bixwînin Sûrete Tewbe 28 dibe înnemel muş. Yo şîn em negiştine Qur'anê yo şîn em negiştine Qur'anê. Tamam em dixwazin em ê têkevin jî. Bes Hîn em neketiniye. Bes okey dubare da mekine bes okey bes okey me kê kê vekiriye. Limaza hakaza bigir. Me gart okey me gart cam nizom okey. Elmuhim İncila qomişê me bavno qisas in qisat e. Eger tu qisatê te gî nexwendî û qisatê berî wê jî te nexwendî tu nizanê xêr li vidare herb mobînê te qewimo de çêbûye. Tu kê were bes bi cumle bigirê. Cumle ino gotî vî û vî bikujin tu wana nikanê were sêri min re vina Qur'an e heve na sûre ye. Tu were bes hema ayetê bibe û gulala heve nawanokî qisas in hevno. Nuka tu dibê Îshahê 23 yanî feslî 23 feslî 23 El-Nubu'a bi Mesîr Efraîm El-Rahib Poşê ayetê 22 de dibê Exz el-Qerar bi Mesîr Efraîm ê tu van nikanê fehm ke heta tu gî bixwînê tu gî Îshahê 23 gî bixwînê qisa te navno qisasine berî vê bi 2000 sol bîne vê tiştine zêde jî 3000 sol jî Yo kake Ciwan bes deqokê bes deqokê meselê min Qisatê gî fehm neke. Helgul min ele dîn el mesîhî dibê çi? Dîn el mesîhî ne dîn el selam e. Dîn el selam e Xwedê di pîroz e jî dike ji bîr nake ehdî kevin de herb pir e. Te ayetek nika da min ez ê daw 50 bîsto bi te dim. Ez ê Bike te bes deqokê bes deqokê cobî min bide ne dîn el îsla dîn el dîn el mesîh ne dîn el selam e. Na cewab dikim tu min de xwe dikê. Ez te cewab dikim. Ê Xwedê di Ehdil Qedîm de pir pêrûz e. Ehdî Ecer jî nefsê jî pêrûz e, pak e. Şe'bî Xwedê û însanê di wesenî di vir de nika ez nizanim vê meselo bi dabit ser kê û kî li hevdê dixê li vi derê. Mesela dirêjê ye. Gerek em îsahê daw dide, daw sê, daw çar em gî bixwînin, em zanibin xêrê li vi derê Xwedê emir kirî herbê didî wê qewmî. Wê qewma jî em kê biheskin kî ne. Bes 100% wekî ez zanim herb bil muxtesar ehdî kevin de herb mobîne şe'bî Xwedê de û şe'bî bi şeytên îbade dike. Lano Xwedê didît necasetê vê qewmî bilind dibî digot ha nov çava xwe giyo bikujin. Lano îza nakujin necasekê belo bê. Lano her yek kevrikî xwe birîzikî xwe çêdike pê îbade dike û û qanûnê Xwedî dîne û elesas bi Xwedê îman dike. Fa ez nika di vê vir de em kê di sey îshaha bixwînin heta em fehm kin xêr li vi derê herb çêbî. Ho ho ho. Di vi derê do Mesîhliqê do dîni selam do dibê çi? Ehibbu e'daakum we barîku la'înîkum. Ne? Ji vê Wayê lê ne xweştir? wayê. Ji vê xweştir? Nika wayê lê ne wayê. Ji vê xweştir? Yanî hevşûrot Încîl de heye. Lolo ji vê xweştir? Tamam tamam ser serî min. Gi Xwedêyî Ehd-i Cedîd û Ehd-il Qedîm yek e. Çi til Xwedê ye li bes deqokê. Min vecol do te tu denkê ez jî denkim. Okey bîrin. Xwedêyî gi nefs li Ehd-il Qedîm bi te re dibê qiçko bikujin jinî zikî jino bidirînin û hotî Ehd-il Cedîd jî bi te re dibî barîkû le'înîkum we ehibbu e'daakum. Tayeb nika sualê Çi min til tenaqud e? Bes gul vê tenaqudê ne. Okey sualê min jî ser wê tiştî sir tehta pirs kiriye. Wê Tamam. qiçkino, wê zikî û wê jinino bidirînin, wê jinino bikujin û û di în ayetek din heye dibe çêlo jî bikujin û nizam çi jî bikujin. Hew Yo qew şînem nehatin, hînem negihiştin wê derê. Bes deqokê. Na na eke ji te Hînem re kî negihiştin hewal wê derê. dide. Bil min e, tu ji min re hewal de nika. Hew qewmo kî ye tayeb? Loke axî avo Xwedê dixwaze Yasû li vi derê te re dibe çi? Yasû te re dibe çi? Ehibû e'daekum La la ho ve barikû le'înîkum. Havo ne Xwedê me ye Ehdil Qedîm jî. Te ji me re hewal de sualê me cewab bike. Me me te jam xwe de îxtîra me kir. Sualê me cewab bike. Hew qewma kî ye? Wî dibe herin wano hono hono bikin. Wê qewma kî ye? Bi çi îbadet dikin? Bi şeytan îbadet dikin lê bi Xwedê îbadet dikin. Ji Fir'ûn wî dotir heye? Ji Fir'ûn wî dotir kes pîs hebî? Îşî me Fir'ûn tune em li ku li viderê ne em di Hûşe'ê de ne. Tu nizanî Hûşe'e jî kî ye? Bas deqokê deqokê deqokê. Deqok tune. Yanê ku çi qoso pîs bêse hew qewmo ku çi qoso pîs bêse ji qewmê Lût pîstir bî. Herbê bere ne herbê dabanca û sîlaha û rişêşo bî. Herbê bere bi şûr bî. Bes. Ya ciwan, ciwan, ciwan. Feqe nikane bibe. Ciwan, gul min e. Cewabî min bide, cewabî min bide. Bes deqokê, bes deqokê. Bi ecnebînê nomeşe. Herb, herb bere honokî bî. Mête nika ew meke, me bê gil tana xwe dine. Bi ecnebînê nomeşe, bi ecnebînê nomeşe, nomeşe. Ti qewm nas nake. Qewmî hember. Hal bes deqokê, deqokê. Bes deqokê. Ti qewmî hember wî ti dibe êno qaçka bikujin û der bike, ti wê qewmî nas nake. Tu qewm nas nake tu hatî li Xwedê hekim dikê û Xwedayî te î wir hane î vir hane. Tu şaş e, tu nizanê, tu nezanî di kitabê min de. Ez nezanim e. Erê koş min re hewa dibe qewma kî ye? Dê hewa dibe qewma kî ye? Wî dibe Gul min e, gul min e, gul min e. Kurmanc ne, Tirk ne, kî ne ev ne ka ewil de. Ya ciwan, ciwan bes deqok Ya ciwan sualê me cewab bike. Do bes deqok ya la. Qeden kim. Sualê me cewab bike. Ala sus tu zone dê kom ra. Ez nizanim. Min te re got ez te re ayatul qetl tînim. Ez nizanim. Te re got te puşman bibe. Manî tu cewabê min bide. Cewabê te nidim tu hekî zanebînê te li milet bîne. Hekî li milet bîne tu tiştekî nizanê. Ez jî ji te re kitobê te dixwînim, kitobî te, min kitobî te nexwendiye. Kitabê min ji te meztir e, kitabê min dikey sahê gî bixwîne, ava ne Quran e, to tî ayetek xwe digire û gul qehdir herbê ne, herb didî kê li viderê. Biko tenaqo di Încîl de tune yî? Ha? Tenaqo di Încîl de tune yî? Tenaqo tune ye, sifir e. Sifir tenaqo. Erê min herf kitab xwendin û ez zanim. Muşkila tune yî. Hey şebob giştik li ser basê ne. Şebob li ser basê, çiqas bi em verin ser basê yane? Îşî me pê tune. Li cem te di Quranê te de telîm e. Dibe, Îza leqeytum ellezîne keferû fedarbu rîqab. Yanî hiro ez kufrîkê bikim êgir serî min qut dikin. Ebê Mesîh Xwedê bîye însan li ser erdê li gorî nirînê dînî te ereb e êkê bi heva kufrîya dike sêra qut dikin. Êh ê te telîm e. Ê min videre herbek mobînê di qewma de ye. Ez pirs dikim vê qewma kî ye? Ez nizanim. Hûşa kî ye? Ez nizanim. Îzahê Dawsî çi tê de ye? Ez nizanim. Tiştekî nizanê bes di şûr xwe ji nasê serbega birî û hatî cem min. Bes deqokê, bes deqokê. Îşo mek ecele. Di Quranê de kiştikî de 214 ayet di sûret di Quranê de heye. Bi kîjan ayetê te re gotiye iqtulu ğenemen we beqeren we cemelen we hîmaren. Ê la eno te te netê meselê naxwînê. Te naxwînê eno hev însanan. Heye ayeteke di Quranê de bide wo şoro kiriye. Daxê Xwedê şoreke dike dike gel şorê Xwedê ne. Dike jam Xweda me be wir gotiya ne. Xwedê gi tiştî zanê. Xwedê dibe xilas. Hev qewma nicis bî. Tiştekî jê mekirin. Tiştî gendî û gî bî nicis. Dibe tiştekî jê mekirin. Bi şerî gendî û bilind bî. Nav çava xwe ne bikujin û herbê berê jî gî bi şûr bî û seri xwe dikirin û ling xwe dikirin û wana herb çêdibî. Bi bergî re û bi şûr re. Ê ne wekî nika bî. Noka hevo gul min e. Xwedeyê Ehd Cedîd û Ehd Qedîm bi te re got yake. Xêr li wî derê bi qetil emir dike û li vê derê ji te re dibî çi? Barîkû le'înîkum we ehibû e'daekum. Lano tu nizanê, lano tu nizanê ehdî kevin, şe'bî Xwedê li ku derê bî? Li Misrê bî. Şe'bî Xwedê fitilan ku derê? Îsraîlê. Ê, êkê çû biftirîne Îsraîlê û vanê de Felestînî û ê din ve qewmê de din ve Îsraîl birine ji xwe re û bi wesen îbadet dikin. Êkê çû vê miletî Xwedê derbasê kin, êkê bi herbê derbasê bê. Êkê bi herbê derbê nika tu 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 ji Efrîn e, Efrîn ji dest te birin. Tu kê here bi çap ka te ji te re ji Efrîn derê. No, tu kere herbê bike erdî xwe dikê biftirînê. Ê. Yanî emir dike bi herbê bi qetil. Ê, la kan dike erdî xwe bi çap xwe bibe. Tu ji min re Ha wele. ha. Îme jî di Quranê de jî eyn wenekî ye. Na na Di na na Quranê de jî Quranê eyn wenekî ye. Gul Xwedayî xwe ne gulê ne. Xwedayî te dibe çi Suret-el Ehzab. Zane dibe çi? Dibe ya eyyuhen nebî. Dibe çi? Ya eyyuhen nebî herredil mu'minîn. Mu'minîn kî ne û ê di Misliman alel qîtal. Herredil mu'minîn alel qîtal. Eh, ez ê were bifikirim, ez ê em coxrafya û tarîxê vekim. Dînî İslama salê şehsidî hatî we daxunan kî hebîn? Mesîhî hebîn, Yahûdî hebîn, Zeredeştî bîn, Êzîdî bîn, hev edyana ê di mezin bîn, pir bîn. Fe û dînî îslama ji kur hat? Ji Sehrayê hat û hat erdê Mesîhiya û Yahûdiya jî bi qîtal û herbê bir. Hev çi xwedayî te? Dibe mu'minîn o tahrîd ke ana milan xelkê bikujin. Ê. Bes wextê îslamate dok hatiye li çi Kabe de û li Mekkê senem îboda dikirin. Have have dînî te. Lo erê erê çimo. Wese nîne wese nîne. Li gul min hele dîn el mesîhî dîn el mesîhî lo zol kevro tato senem û îboda dikin lo zol. Ayete ke hîno mesîh diben tato îboda dikin de yala. Lo te te noka çok ar çiqo kenîse hene Sûretî ewkî sûretî Meryemê tî do ye û heykelî ewkî tî do ye. Îboda dikin. Sûret pê ve ne mana sê xwe bi îboda dike. Amo tu tu ka kirmanc tu dare bervî xwe ber kevrî kî raş dike û tu van xwe da dike tu dare dûr kêvir re digare tu moç dike kêvir mane gunehê te wan xefrandin. Tu Lehenî tu zanê xêr e. Yaş yaş ferqê te û hîndosî ve çi ye? Hîndosî bervî xwe ber çêle dike çêle moç dike tu jî bervî xwe ber kêvir dike û tu ban xwedê dike. Ê tu çi dike? Ferqê we çi ye? Wek hev in. Tamam muşkila tune. Î min î min. Muşkila ji ma re haye. Bes deqokê bes deqokê bes deqokê. Min Quran 114 surat xwendiye bes min tenaqo tî do nedî. Wê manê em ev dû ketim. Akep tadım. Wê manê ev dû ketim bes gul encîlî te de bîçe. Gul encîlî te de bîçe. Yoş encîlî xwe seke. Ku qomîşê babete tu ku Yoş yoş encîlî xwe seke. Heva te tim dibê ehd el qedîm yoş ez te re ehd cedîd derxînim. Ehd cedîd te ku risa bibe ku qomîşê me lano ku Bas deqokê bas deqokê. Bak acele. Tamam. Ê te te ecaret layvê me de bêlê. Sifr el muluk didde. سفر الملوك ضد كانت عهد الجديد على اساس اري اري كل سفر الملوك سفر صفر الملوك الاخيار اي صفر ال... صفر الاخيار الايام ضده نا هذا جديد دبروكي مني نازون هذا عهد القديم هنا عهد الجديد صفر الاخيار الايام ضده خيارتش خيارتش دغري بخير هو عهد القديم هي انت عهد القديم ده تناك لا لا عهد الجديد ده هذا عهد القديم ده ليه؟ واره واره لا آخ آخ تيغا تسرحش که عربا چه دایی تا نزانم تا گوش کم دالا کم دالا نوی گنده ايوه نوی کتاب مدالا تا رسا بکم کم ده صفر الملوك ضده وصفر الاخيار الايام ضده صفر الاخيار واره بابا لفرتشيز مش كرنا او دقاق سيرات لسر شوشه اه اوه لا بس كان بس كان بر ما كان تجينا جو بديجري ايوه فهرس العهد القديم بوشا همه وان ترى دو كابن همه جماعتي تالفر ببينن ملوك ايوه. الاول ملوك ضد اخبار الايام الاول وضد ام لكرنا ام ده عهد القديم دونا همه ورني عجار عهد الجديد يهوه انجيل يوحنا متى مرقس هوفا والى اخره هم نجي رسائلنا تديز نازل لو كان العهد الجديد بس دقوكي العهد الجديد متى ومرقس ولوقا ويوحنا هافنو عهد الجديد هنا ابنو بيرو ابنو قشتك ابنو جي رسائلنا رسائل ان إيه رسول بولس إيه جن إيه كنيسة رز مش كري كنيسة كورنثوس افسوس فيليبي غل- غلاطيا كولوسي خو قومش بر ما هجوم و کتابه ما که ته ته دو بفت سه پاشه لو انجيل يوحنا وايز مشكري واب دستي خويز مشكري دستي خو بعد سات سولي چه بیه چه بیه چه بیه چه بیه آه خواره چه بیه چه بیه انجيل يوحنا انجيل يوحنا بعد يوحنا بتشيل بين سولو تيوز مشكرن يعني يوحنا مربي وجهه يوحنا كوني كو دليل مده ايم دليل من سؤال هفته حتی سعدی تیوز مشکرن لترکیه کو دیتم ده سند کو بعد ساديو تيوز مشكرن چه؟ بعد ساديو تيوز مشكرن نه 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 حتی سعدی جام خود یعنی شش پنجم میلادی دو رحمتی بیو چو یعنی یوز مشکریه شش پنجم میلادی دو رحمتی نبی کو دلیل مده کش تا کو دلیل مده یالا کتابت تادو کتابت تادو كوني كتاب دو مده وابه كل ممن كو كده ناد انجيل دو ناد انجيل دو دا او كده وادو شروحات وادو ما نيش روحي مده كوش روحي مده اگه ساعت که نگوش داره کتابو واکم تمام ته دقیقه جیوانکه ته دارخه ته پوش دانکه تمام ازش تارو ویجی تمام ايوه ما عجله لا عجله ناكم سكني ملتا ده ابو دبي كان صفر الملوك دو صفر الملوك دو كان خزيا 22 سنه بس كم بس كم تكات كتابك دنكو لا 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 قول من شو ريمة تمها وما تارو فاكا سار فاكا اكو عهد الجديد وعهد القديمه ايوه شوش ابسط سؤال معنا صفر چیه لك يا اخي تكتبي خو فاكا قربون شعبي تارو نزارم نزارم معنا صفر چیه تدبه صفر الملوك لو قمك بخوندو قول من قد غربو صوت بخوندو شرح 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 قراك معنا صفر چیه قول من. Doxri bo saz o te min ê bixwendo. La tu nizane nizane la tu tiştekî nizane ji kitabê min te bes çûyî cam nûsî ser biga te ayet wî nanû tu tîja min lasix dike û ez jî li milet dibînim û tu lingî xwe serî xwe nizane tu nizane manasê sifir çi ye. Kî di layvê de ye kî di layvê de ye se hewo zane kî şaş e kî doxrî orta. Erê o baş te pirs dikim dîsa Mişkila tune ye. Ez saro dibim gi bes încîl tenaqûtî tune bo se cobî min bidixeyo. Mar sualik de mar av derik de cî xwe de ji min re awil de sifir çi yala. Ez nizanim nizanim. A încîlekî nizanim. Încîl lanî lanî tiştek muherref e. Na muherref te xêr qomîşe de be. Ko ke poşe ke ev kitaba herref wandî ji min re hûyna le kî ya avo. Lo încîl be încîlin bi kirmancî hebîn încîlin bi erebî hebîn. Nizanê ava încîl ava qet nika te qa ser încîle danokê. Heta nika te ser încîle danekirî. Lo erê erê încîlin bi erebî doketin. Ha? Încîlin bi erebî hebîn. La ya terceme kirin Yunanî ehdî ecer bi Yunanî ye û ehdî kevin jî bi ebrî ye. Gî terceme Yunanî bî û ji milet re terceme kirin. Ne wek ê te xwedayî te ereb e, fe ê te feqet bi erebî ye. Te serî xwedî dê nê. Feqet bi erebî manî manî tehrîf nakevî. Na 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 dibe leellekum te'qelûn lano dibe xwedayî xwedayî te ereb dibe çi dibe wîn ker in. Quranê bixwînin bi erebî leellekum te'qelûn belkî wîn baqil bin lano wîn ker in. Hele gul min hele. Hadi. Quran bi erebî doket. Quran bi erebî doket. Rugmî te îhane dike tu dîsa hatî ji ber ve dîfa dike. Hele gul min gul min. Şir kirin Müslüman dîsa tu hatî ji ber ve dîfa dike û tu hücumê Yo şîr di kutubî te de ye di kutubî te de kutubî me de tune ye tune ye. War war kaş min rê xor tox veke. Surete Tewbe 28 ji me re bixwîn yala. Ta cobet me nadon me xêr dike îmiz veke. Cobet adon ta min milet me tu kuk tiştekî nizane tu manası sifir nizane û tu hatî derba sifrên milûk dibe. Milûk kî ne? Hala milûkê çi ye kî ne evna tu we jî nizane. Yo erê erê. Tu nizane tu hatî te ke ware bi ayat bi adetkî bigire ne ayat te ke bi adetkî bigire bi bêgul ala dînî van dînî nizam çi ye me asla ne dîne te ke bêgul ala xwedayî van herbê darot xweze xwedayî me we çi naxwaze. Lê xwedayî te ne Îsa ye. La ma be Îsa Îsa kî Îsa kî an ez nakim. El muhim tu na Ne Yasû e. Her rind bixwîn tu ke doxe te got sifir fulan tu ke zanibe fulan kî ye. Sifir tê manasê ge nizanibe. Te got îshahê daw dide daw sisê te îshahek xwe îxtiyar kir tu ke zanibe di îshahê daw sisê de çi özmişkirî ye. Tu ke gî bixwîne fehm ke meselê rind tê paşê were ja min tê be honokî ye. Ok ne te hema were edetkî xwe bigire ji mesela kono mazin dirêj û Bi te re got. Xwedayî te honoyê. Bi te re got ez ji te re ayatel qetil tînim. Ê evnin ême ne ayet in ême eded e. Te edetkî ji qisat. Edetel qetil xeyo. Qisatê gî fehm ke. Qisatê fehm ke herb mobîne kê û kê de eva herbê di berê bîn. Herbê di berê mobîne. Dolê di nov qirdo de be ew herbo. Ne Xwedayî te pê emir kiriye. Xwedê emir kirî te fehm ke xêr Xwedê emir kirî. Bes doxê tu rî nanê naxwîne. Doxê tu rî nanê naxwîne fe mişkilê te ye. Te kê were pişmon bibê. Tu dibî tu dibî di Quranê de qetil heye. Dîsa dîsa stara ayetê Daeş a kişta re derxim bes. Ew Daeş berde berde xêr cem te de heye tu pê nokevê. Xêr tu pê denokê. Ême me xwe fehm kiriye. Min fehm kiriye oxlî min ne wekî oxlî te hoqosko ye. Ez bes hema edetkî bibim werim pê hicûmî mesîhiyok. Me jî îslam bîm. Min jî wanokî dît. Ji got edet qisat min gî xwend min fehm kir herb mobînê kê de ye û xêr Xwedê emir kiriye min fehm kir bes ê te telîm e ê te bi te re dibe î muşrîkîn nicis in yanî herekî na misliman nicis e te re dibe î nebî misliman serî î gende bikujin û ya jî pere bide Sûrete Tewbe 29 bes Ew şurok bi şurin bûşine te dikê. Niko şurê min bûşin Ew bûşine. Kefir kir saeta Na na gul min ele. Kitabî min da kitabî min da dibî îmanî te bi xwedî temam nabe gi îmanî te bi pêxembero tune be se. Îmanî te bi xwedî temam nabe gi bi îmanî te bi çor kitabo tune be se. Eş hala cokê ji ma re eşhedin lê xwe jî hilîne la. Da hezar car eşhedû en la îlahe îllallah. Û poşê? Çi poşê? Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Te şahidê ene Muhammed Resûlullah ye. Te Muhammed bi çavê xwe dîtî. Te Ebeden e şehdê gêndi mi ino gêndi pêxember e. Îna te dî çavê xwe hot ser erdê û pêxember e. Te dît? Min nedî bes Quranî min dibî. Te devî xwe bigire. Te devî xwe bigire te bibîne çû dînê ereba dêle te virra bike û yekeke misliman be yekê eşhedin lê xwe yekê virreke bike heta derbaz vê dînî virrek be bes. Te çû virra bike eldê ele? Eke bibe eşahidim ser Muhammed û Resulullah lo te diye no nedîtî. Lo te tu mucîze jê dîne no min nedîtî. Bi tiştek nedîtî. Bes eşahidim. Mucîze gende nedîne. Ma ko mucîze xwe virrene. Virrene. Ko nubuwa ke ser kitabê gendim mi de. Û kitabek ji gendim me ser gû vê kitaba ke were. Yak tenê mi de. Tu nane. Lok muşkile muşkile kul min ele. Muşkilî te. Wekî te aqilî xwe na hindek. Çûçek Bas daqokê, bas daqokê, bas daqokê. Ma colê me da dankim. Alas ma heta toilet dan kir bas. Ma colê me da dankim. Bartoq î din de bas. Wextê me pir tune me pir dan kir. Miltaman te tiştekî ji kitabê me nizane xwe het kitabê me ke. Okey? Tagu sefer fulan tike zanibe fulan kî ye. Tagu îshahê haqasa tike zanibe ew îshaha ser çi dan dike, ser çi mesele dan dike. Bes te tiştek nizanî. Tiştek nizanî. Okey? Rim bixwîn, rim bielim poşê were. Min te re got qomîşê me be. Înêkê xwe di ehdîya ecer ke. Ehdîya ecer te têkeve teke tolê xebera bike û bireve. Okey. Almaz dikane maykê xwe veke. Tayib. Îdin î jûrin dikane maykê xwe veke. Hevora we bixêr. Na na Merhaba keko. Birê Welîd bi daxwe ke birê Welîd pişê te de. Selamu aleyküm ciwan şuna xol. Rindem te çiwa? Allah rastî wallah. Nuka ez gul dengini ve dinim ve got xudî we û xudî me çima berî dest bi şura dero bikim çima xudê didine. Bes vê niqteyê ji te pirs dikim. Xudê yek e lê ema îslama ji xwe re xudayek wesif kirî dibe ereb e. Ha. Gurê maslahatê xwe yani. Gurê te maslahatê xwe dibe xudê yek e. Gurê nete maslahatê xwe dibe xudî vî başqe xudî min başqe. Ev ez çi bikim îza dibe leqed enzelna el-Qur'ana Arabiyyan. Xuda nîgende bi Erebî şûrê xwe bi Erebî. Enzelna Qur'anan Arabî le taqelûn. Ez çi bikim îza min re dibe tike bi Erebî li me yekê. Xêr nav kirmancî. Ez çi bikim dibe gende Ereb e. Ez çi bikim îza dibe pêncin rê rê pêncin bes berê berê 80 rekat. Îşî me pê bi edet tune ye dibe bi Erebî ye. Ez çi bikim îza dibe bi Erebî li me yeke. Ez çi bikim? Tamam di İncilê de di İncilê de İlah şer û İlah xeyr heye. Min cî nexwendiye ez tam pirs dikim gulen. Ez xwe nakim feylesof ser serî te. Ez xwe nakim feylesof min nexwendiye İncil. Xwedê ja me yak Xwedê ja me hezkirin û yak e. Tamam yak İlah şer İlah xeyr tune yanî. Tar min Xwedê yak e. Xêlê jî dibe û kêf jî dike. Li cam wa di du sisê ne. Cam wa Tamam eke werim ser torixê ez Tamam eke werim ser torixê me yê Kurmanc Zeredeş Zeredeş digotî ye'tu nebiya min ba'dî ismahu Îsa ve etba'u lehu. Ev şura rast e? Ez nizanim ez ne Zeredeştî bîm. Kitabê Zeredeştî naxwendî. Tamam tu tê xwe ne Zeredeşî tu Mesîhî ye ser serê min. Bes Îsa jî Mesîhî bî Zerdeş gote ye'tu nebi ye'tu nebiye min ba'dî ismahu Îsa ve etba'u. Qewmî Zerdeş. Ê hatin Zeredeştî hat cam Mesîh û Mesîh qebîl kirin. Saeta wan xweş. Yani di İncilê de ava mezkûr e. Lekan mezkûr e û Zeredeştî ê di Îranê hatin Mesîh qebîl kirin jê re secde kirin. Tu tanê bûn. Tamam bro noka ew deng e. Ê jor. Tayeb saeta ta xweş. Îjûr maykê xwe veke. Êvara te bixêr keke ciwan navî te bixêr ne we bira? Erê bûrin pirsê te çi ye? Bîrullah. Bîrullah. Pirsê min tune ne bes lakin umûrikê heye dixwazim emrekî çûçik heye me re tewdîh kê li ser. Teban ez birakê Ehmed im birakê wî mezin im. Em gî birakê ev in ti ferq mabînê me de tune înşallah wê derê de. Em gî însan in em gî Rebbil Alemîn her yek bi rêkekê bi şêwayekî gam Xwedê xwe îbadet dikin. Ke ji birayê me Mesîhiya fila be çi ji birayê me Musulmana bin Êzîdiya bin. Ji edyanê semawî giya re rêz û îhtiramê min ji giya re hene û silav û rêz ji nîvanê te re jî dişînim. Keko berî her tiştekî hiro te tu peyokî ji me ji Efrînî rûniya çavê me yî tu bûyî Mesîhî emrikî rind e ne ne rind e dînekî Mesîhî ye dînekî Xwedê ye Încîlê xwe heye. Taban dînekî fere û mezin e. Ricalê dîn hene. Pir tişt umûr tê de hene. Yani rendiye der. Lakin ez dixwazim berî giya seretayê ji birokê xwe pirs kem. Birokê min bi çi sîfeyê hûro bi dînî mesîhiye den dike? Min li wî li çû wê toiletê. Tu nikno te besê xwe vekirî bi dînî mesîhîliqiye tu den dikî. Rindbînê mesîh û xerabîya îslama tu pê den dikî. Tu bi çi sîfê den dikî keko? Tu rahibî, tu qesî, matranî, şemasî. Ez berî got novî min ciwan im. Ê didiye eloyî Xwedê me, eloyî Mesîh im. Ez dan dikim. Bi wê sîfatê ez dan dikim. Keko, qurban çavê birokê xwe bûm bû. Nikno di her dînekî de ricel dîn heye û teselsul heremî heye. Di her dînekî di her derekê de Ez Resûlî fiqih Mesîh im. heye û xwendin heye. Nikno însanî camî wekî sefî 70 89 der nabe. Bîrin ez ê xwe Resûlî Mesîh im. Bîrin. Ey rehmel dê bava be xweş kîbar keko. Keko pir umura tu den dikî madem tu Resulê Mesîhî. Keko tu bi va nehcî û bi va hücumê tu den dikî li ser dînî îslamliqiyê. Tu tê hücum dikî. Beyza min re dibin tu qewmekî şeytên e. Ekê devî xwe bes tamam bikim ji kerema te. Tamam meke nameş tu tamam bike. İza tar iza min re dibin tu qewmekî şeytên e. Came behsê ye. Erê te doxê ka came layve min got bes kin tike bes kin. İza tike bikane mesxere xwe bike fe tu dafê xwe li min Ne mesxere ne mesxere hebîbê dilo tu hur mecalên nodî kesî. Gul min iza yek bi tar dibe tu ji neslî şeytên e. Tike çi bike? Tike çi bike? Kewê hedîsên ji min re featû bi burhanîkum. Wan çi kir? Okey. Okey. Da da naxwendî hedîs. Hemed bes. Bavê min no me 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 tiştek ji te pirs kir te çû te xwe kir mesalok den. Min got hûro tu Resûl Mesîhî. Kurmanc me gul min e. Ez kurmanc me û ez No me tê siyasetê tedexul dîn meke. Me tê meselê qewmiyetê tedexul dîn meke. Ez ê xwe kurmanc im, Resûlî Mesîh im, ji Mesîh hez dikim, loyî gêndim e, gi tiştî gêndim e. Okey? Fe vana hurû te'dey nomîsê min kirî, te'dey qewmiyê min kirî, heqî min e ez serdan kim. Bi min re dibên tu qewmîkî ji şeytên e. Hedîs heye ê cem îslama li we mînim, dibe wîn kurmanc qewmîkî ji şeytên in. Ê tu jî hatî dibê no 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 veşêr serdan meke. Tu kî ye? Min negotî veşêr û min negotî serdan meke. Min got min sualek ji birakê xwe pirs kir. Hicûm ke vana te'dey min kir û kurmanc î tê min re nîqaş dike. Tim eke hicûm ê min ke, hicûm ê min ke. Tayb ê xwe seke, ê xwe seke ser te dibe Tamam çi? tamam. Ê xwe zanibe ser te dibe Sualekî çi? dan. Gule ne? Ê xwe zanibe, ê xwe bes daxwe ke nedan dikim. Ê xwe zanibe ser te dibe çi? Ê xwe seke hewiyê te li cem gêndiyo çi ye? Paşê wer hicûmî Mesîhî ke. Ê xwe nizane ser te çi ye, tu hicûm bidike. Lo îlah el heq ji min re dinya rîkî wer tarîxê xwe qewmiyê xwe seke Lillah el hemd Lillah el hemd hezar carî ez îslam im nek belkê me îslam in. İlahî te re dibe herê ilahî bi nebî re dibe herê dil muminîn dil qîtal hewa ilah hewa şeytan şeytan dibe xelkê biheridîn kuştinê. Saet xweş. Saet xweş. Saet xweş. Wana rin be. Tayeb. Sek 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 tu naxwazî tu kurd min î tu naxwazî ez deng kim tu ê xwe tu ferd dikî li ser min êgî tu hûro tu bi vî rengî bi vê şêwayî tu xwe ferd dikî li serî min fe însanê di wek te ez pê qebûl nabim ke ez mesîhî bim êgî êk nizanê uslûbê xîtab li cem hebe uslûbê dengkirinê tu tu nizanî dengkî mişkilê te hev e. Ez hatim li te mînim ser te çi xebera şûra dikin okey ez hatim wê li te mînim bes ez nehatim li te bi Lo nel mi bimîn lo nel mi bimîn nel mi bimîn her rind bixwîn her rind fehm ke hilên dîne her rind fehm ke hilên dîne horo keko Dokef birne ciyê te birne ciyê te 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 xwe ji dînî îslama dibîne her zanibe te di dînî îslama de çi ye Okey, her xwe nas ke berî giya til tilca mana çi ye? Paşê wer li me hekem ke ciwan ti xêr ser me den dike, ti xêr ser dînî îslam me den dike. Lake yarem îslam bi te îtîraf nake, dibe kurdî cehş, dibe kurdî boyacî, bi te îtîraf nakin. Lak bi tiştekî te îtîraf nakin, tatî hicûmî kirmanc dike, qomîş ê me me be nizam çi meke. Xwedê çavê we veke. Akil halî Încîlê dixwaze bixwîne reqem dide yazike û jor mutabaa lêxe. Kitab belaş e ji giştika re û erê. Wî bi qewmiyetê xwe îtîraf dike û zane heqîqetê zane mila gestê xwe bişîne. Î xecilan mila hilmekşê netê mila nebe li min memîne li min memîne hedîsê wana tune ji min. Okey bîrin tu bi xêr hatî. Merhaba kekê ciwan. Hela tu bi xêr hatî. Bîrin pirsê te çi ye? Pirsê min hanî milo çikê hedîsî te hêdî bête pir dikê qere û vîj vîj em go Bide besî te sêr kin bes. Dide dînar. Aha. Bes xwe ke mayka ez bigirim. Ez hêdî me besî yekê were ji ber ereba ve dîfa ke dînê ereba ve dîfa ke milo berî gare hewiyetê xwe seke çî di dînî îslêm de. Başe were hücum ke. Ana ye na aw lîske. İslam aslan İslam bi xwe Kurdî Kurda qebîl nake İslam ben dibê inneha min qewmil cin. Nama şên zê bizawicin got wa herek kirmancik dî gerekîn serî genta xwe dikin. İslam wa dibê. Ya zonim. Ya zonim bas kirmancî te qebîl nake kirmancî te bê veşêre wa me bê. Kirmancî te Tamam kirmancin me hene nebîstine ew şuruna nebîstine Qur'anê de nebîstine be çune cay me Merhaba ji wan hedîsî xeber didin ê ew ê hedîsî kirmanco bes wa xeber didin. Em jî hewl didin, em hewl didin dibê tu xêr hücûm dikî, li ayarim ser te xebero dikin, dibê tu ne ji Edam û Hewayê, dibê tu şeytên e, fehm kin vê. Na dibî qewm min el cin e, dibî kirmanc min el cin e. Cin hava ha dibê inna l-akrada asluhum qewmun min el cin. Ê eslî me ji cin e, em ne ji Edam û Hewa ne, em ji şeytên e. İşte İslam kirmanca qebîl nake bes İslam yekî kirmanc dibîne dibî bikujin heva nameşê li İslametê bê. Ne te zanî. Ê û ê em vê tiştî zanin bes kirmancî min kê were êkê were dîfaê van bike ê tu marê serî min lê dixin ez nikanim tim wana devî xwe bigirim û huske dibim û erê erê wana nameşê. Ê hewî dîfaî ereba dike bi ku ya bavkî xwe erebe ya dekî xwe erebe wê manê dîfaî ereba dike ne te zanî û saeta te xwe ji ma çikê hedîsî te hêdî bê ne ana te ji me re manê em te fehm kin û yî hember te jî yanî te sêr dike te fehm dike. Û saeta te xwe. Tine saeta te xweş. Bes da Xêra xwe Medîne. Okay bes da xwe kem giştin kir. Birê Mistefa maykê xwe veke. Mistefa tu bi me re wê suretî zehrî kiriye. Miştara taleb şand tu veke. Merhaba birê ciwan. Bîran pirsê te çi ye? Ne ê min nepirsê em bes şûreke ke teweccuh kim neştara. Okay. Naka naka ciwan te di xirfokê de bi tenê ne wê birê min. Buyurun. Ge te çirê ge te çirê ser xwe bikujê. Em kesê te bibînin. No. Îşte vê mileto çire ser gindotî kuştin. Û di wê şevreşiyê de li li kepsê digerin çirê vêxînin nizanin tecahul dikin di wê şevreşiyê de dimeşin. Te zanî? Okay. Yani wextê dibe Abi şeref nefesê min qut bihingî ge xêle bîm. Te zanî ab xwe digirim gi bes sana Mana şuro nexeltim bi kesî re. Dîsa ji giştek ser serî min. Bes însan gerek wextê bibe ez Misliman im tamam. Em berê giştek Misliman bîn. Ko kê ji me hez kirî? Bila her yekî ji me re kevirek çêkir û me re dewletek çêkirino. Bila bi me îtîraf kin. Bila dorê tew zeytûnê qut nekin. Bila qiçkê tew Efrîn nekujin. Bila hoq dijmanliqi bi me re çênekin. Bila em mere pê çavê xwe bidin. Xeyr bila di dîn de ji me hez nekin. Bila bes em însan pê çavê xwe bidîtana. Kesî em însan pê çavê xwe dîtin birê ciwan. Ha? Kî rabî kî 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 di Sûriyê de rabî gul vîxin. Kî di Sûriyê de rabî gul kirmênc xin. Kê çi xira kir gul kirmênc xin. Kesî ne ku hevna jî însan ne wekî me ne. Ne ku hevna jî qewmiya ke li ser erdê dinê ge Xwedê genda çêkiriye û doxistîne. Te zanî her kesî got ge hevna kirmanc de xelas e em gerek vana bikujin. Yanê me tê feqera lê mexîne li vê derê ez û qiçkê xwe ve ez li ser piştî Mesîh diêşim li vê derê. Vanê kafir vanê hûn dibin xwedî te û xwedî filanî û hevnayê me diêşînin. Û ne bes ez bi milyona mere û û şêxo riyê xwe dirêj kirine darin camiyê nêmê dikin tê mehşê ji Johnson ter dibe. Ha. Erê. Ba xwedê çavê vê miletî veke çi Dengê min tê ciwan? Erê internete zayıf bîne ko. Alo. Dengî te tê. Dengî te tê nika çû. Internetê te zayıf e. Tayib muşkile tune. Saeta te xweş. Koşela birê Cans dikanê maykê xwe veke û Încîlê dixwaze bixwîne reqam di du yazike. İncîla bixwînin, ban Xwedê kin bi rêkê doxri pişê me bike. Xwedê xweşkasî va Merhaba birê ciwan. Xwedê ê rêkê doxri pişê we bike. Î dixwaze bixwîne reqem dide yazike û jor mutabaa lêxê. Merhaba birê ciwan, merhaba Şaban. Merhaba tu bi xêr hatiye. Dengê min tê te? Erê tê. Dengê min tê? Erê erê. Qusura fike çiçkê vir ecqa der heye. Min got bes ecokê te dim. Ya zîdê her bijî ji te re xêr e. Tu şûrû dorê dikî şûrû tekî done. Ewî pê gavê ter deketî wî kirmanc ter dibê Mesîh İslam min û em nizam çi ne. Efrîn kokê Meriyonî hatin heta naka. Hevna kî ne ne İslam min hevna. Heme re welat kî İslam bibe yekî pak. Bes yekî pak min re bibe. Bes yekî yekî. Tu nişî hewî din din endekê lo daxil İslam İslam 1400 sal e. Mesîh 2023 derne. Zeredeş 2600 û hineke. Yani dîn em ji berî Muhammed gîne. Em kirmanc em tiştek zeredeştî ne. Tamam. Xeya nakir vir dîn hene dîn wekî hesaba ye. Nakir dînî dînî İslam çi me kirî? Ne ne timî nûyî rebî me. Lo ne timî em bin xisine. Ha? Kî kî serî me qut dike? Ha? Gozî de her bijî ji te re. Curê te gî dorna bila bila wî derdan kirî gilê wî derdan dike bila here cobê Muhammed Salih bide li Swêda. Bila cobê wî bide. Bila here bûro derê bila vir bibe ey İslamı me. La be senî meriyo qut dike yantî miradan dike İslam İslam. İslam İslam gavu İslam'a bila here Efrîn. Bila here têkeve Efrîn bibe ey İslamı me ne wa kurmancı me. Bila têkeve camî bes kurmancı bes bila kurmancı me. Ha? Okay. Ya bila têkeve camî Tirkan. Ya têkeve ciwan têkeve camî tu sam ke dikeve ev lo Dengê te Tiştî rap rap filmek rap dikevî songê. Camî van eynî wergî ye. İnşallah Xwedê neke rokê ji camî kevim. Yeke têkem bila zata bimirim. Meşî saeta te xweş saeta Tu derden de keve her yekî der dikeve kirmanc. Gel he zimanî te zimanî te kirmanc e. Tu kirmanc î. Zimanekî te heye. Xelas tu bî mesîh ser serî min. Her yek dibe çi min ser serî min mişkile tune. Bes wekî din dînekî te heye. Dînî me giya zerdeşt ye. Wekî din tu dibê tu bîye me. Okay, akö ser rê nixtê bi te re dakim em zeredeşt. Gî birokê hevdine. Bes bila nebê İslam rind e. Okay, okay. Em zanin em zeredeştî bîn berê lê dox em tên İncîlê dixwînin em dibînin miletî tewir sifteh Mesîh qebil kiriye zeredeştî bî. Ê Êranê hatin cem Mesîh got hev melek e got hev wê Xwedê gên dişandiye ji me re. Mesîh re secde kirin Mesîh qebîl kirin. Xwe î Mesîh qebîl ke ê dû Mesîh bimeşe cehnimê nabîne. Mesîh hat got ez hatime heyatek ecar biwedim. Ez nehatime dîn çêkim got dîn Dînî tune me cem Xwedê. dînî me dînî selam e. Dînî me ciwan Mesîh beşare ve heyatê neket me ebedî ye, hema çi Mesîh dibe ne dîn e. di hêdî der nege di der di der nege hêşta xulid dibe. Mila be mila be. Akıl hal Wê mane xak xak ne hêşta xulid dibe. Maşî maşî. Ba Saata Xwedê te ser xweş birê ser Welîd maykê giya xweş. Wam gî birokê hevdina. Maşî saata te xweş. Malem ciwan. Ahlan buyurun. Telefon ji min re hat min şorê xwe temam nekir. Maşî buyurun. Got kitabê Încîl bi xwe û Zendavêste, kitabê Zendavêste, li xwe kitabê Zendavêste berî Mesîhî ye, ew kitabê hinda kirin. Jê di pelek tenê li Methafê Amerîkayê. Di ewa di sifha tenê ne. Li kitabê Zendavêsta noko çê kirine ê ê Zeredeştiya tabê bixwîne tetbîqê Încîl doğru dibe. Na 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 tiştî wana tune ye. Wana jî Yani muke ew ê de di Încîlê Em de dixwînin ta Na na tatbîq Gulene kitabê Încîlê Gulene. heye. No wek hevdî ye, wek hevdin e. Na na okey belkî cî yek tişt jê biribin em wê nizanin lê ama kitabê Încîlê Tewratê û Zebûr vo okey ev ne gîb hevdi vane. Gîb çi gî hevdi vane dibin yek. Û kitabê din ji vê kitabina birine ji kitabê Zebûr, Tewrat, Încîlê birine tişt. Wanokî. Fegerek em werin Încîlê bixwînin em dibînin kurmanca Doğru ye, bila gêje. Mesîh qebîl kirin. Îzê î dixwaze ser Do- Doğru ye ew şûrê te. Ew şûrê te doğru ye gulê. Daxê digot daxê daxê gotin ekrat min qewmin cin ve ekridiyon ekridiyon yani ekridiyon mana wê çaxê ekridiyon ale cibel yani çekin çiyo evne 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 ne ji qewmê insanan e. Ew şûra doğru ye ata me. Me ji xêrê kuştinê û ew ê zilim me nedî. Ew şûra ata me. Nû kevin mecalê ez heqê te jî ihtiram dikim û heqê mislimê tê de ê di vir de ew jî ihtiram dikim. Em me hurekî sualekê te ji te pirs kim. Kelt û kur kelt û kurmanc e. Tu xêr nebê meselen dînê te, dînê te, dînê te esasî heye. Tu xêr nebî Zeredeşt, tu xêr nebî Îzîd. Min bi te re got. Min bi te re got inu Tu Zeredeşt. xêr, tu xêr em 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 pê dînê xelkê dikevin. Yani ez ji min de bigire here ha çê de. İşî me be dîn tune ye. İşî me xwe le dînî me. Eleqê me bi dîn tune ye. Xwedê ji em gene dîn tune ne. İnsana beşer Tamam dîn tanoko tune çêkirin. tanoko bi xwe got ez Müslüman bîm, ez bîm Mesîhî ne wê. Erê em ji te re jî şerh dikim. Mesîh hat Tu xêr nebî meselen dînê xwe ew Zeredeş ew Êzîdî mîsal. Okey ege ji te re hewil dim. Ek wanim hewil dim. Burin. Min te re got, Mesîh hat got, ez hatime heyatek ecar biwedim. Ez hatime heyatek ecar biwedim, heyatil ebediyê biwedim. Mane wî namirim piştî mirinê. Nav dike cokê bimire û mirinek te din heye. Wê mirina jî cehenimê de ye. Fe Mesîh hat, mane heqê gunehê milet bide, milet ji cehenimê xilas ke. Anokî, Mesîh newat negot hatime dîn çêkim, Mûsa negot, Yahûdiya re negot ez hatime dîn biwedim. Got ez hatime wesayel eşre biwedim der û anokî û got ser bimeşin û Xwedê em biyanê dişandin bi milet re xwe rekin. Fe di wir de jî nedîne. Dîn tune cem Xwedê, cem Xwedê eleqetek heye mobîne însên û Xwedê de. Ew eleqeto jî xwe re bî piştî Adem û Hewa fenoko çima bi çi em kê biftirin eleqetê bi Xwedê re? Bi xwînê Mesîh li ser selîbê re hatiye rijandin bi we daxe em bi şûrê Mesîh îman kin fe em bi Xwedê îman dikin leno Mesîh şûrê Xwedê ye. Şûrê Xwedê jî bî însan li ser erdê. Fe gerek em îmanê xwe bi kê bikin? Bi şûrê Xwedê, heta em bi Xwedê ve nêzîk bibin, em serî xwe hişk bikin, em ê herin kur, em ê cem ser hişk, em çîn cem ser hişk jî, Xwedê şansek din nade me wan ser erdê, dû gêndi em li gêndi biheskin, li gêndi bigerin. Ev e heqîqet giştik yanî. Fe Mesîh hişkiya hez dike û dilî we giya dixwaze û wî dixwaze ser Mesîh zanibe, bielme, bixwîne. Erê doğru Mesîh ji me giya hez dike nabe na bes qasdî min dibe ki Mesîhekê biftile were vê erdê. Ew tişta weke heye. Ekîd ekîd êkê biftile were êkê hekim ke hata. Û cake min hat we xilas kir li ser selîb carê tê jî ekê werim î erefet kirime. Okey. Mesîh cake hat em xilas kirin û carê te jî ekê werim we hekim kim herê î min qebîl kirî êkê li kişê ezmên cem in û yê ez hêştime û bi alemê ketî û min refet kiriye hewa êkê herê cehnimê bes. Wanokî. Fe em jî derketin ji we re hewl didin. Ji we re hewl didin werin dilî xwe ji Mesîh re vekin, werin Încîle bixwînin. Hûn dîfaê Îslamê dikin li hember min ê berî ga zanibin hûn çi ne di dînê Îslamê de. Ed ez ez Mislimanê dîfa nakim na cem min ez ne li me dikim ez ne rojê digirim û ne ere ez ere ez heye Misliman im bi nav e. Bi nav em Misliman bes bi xwe ez şerîayê Mislamê yek nameşim. Xêr e ez we mezimî me yek. Di du jî di du jî ez hegerekê bimeşim doxure we xelk û alemeke bi limê û bi ovdas û bi bi rojê xwe ez ê dînê xwe bigirim. Dînê min êzîdî ye. Tu jî kurmanc î ez jî kurmanc im. Ez nakevim dînê mesîhî ew dînê misliman e ew dînê ji xêrê min ew ê Ê bûzîn û mabûzîn evana neke xêr e ez jî kurmanc im dînê heqê min jî heye ez dînê xwe jî ehlen kim eşkere kim ne weye. Mesela ne neka ino em biftirin dînê xwe heq ew î kevin ino dînî me î berê kurmancî Dînê me ji go kevin tire dînê me ji mesîh ke kevin tire tu kene înkar ke. Ez nikarim înkar kim bes xwedê jî bi te re dibê dîn ja min tune ne dibê dilî te tenê ja min heye. Te dilî xwe da min, em hevdu nas dikin. Te dilî xwe neda min, dikê dî edyana vî meşê û dikê dilî xwe teqlîd ke, hewa tiştekî din e. Mane dîn çi ye? Mane dîn çi ye? Tu zane mane çi ye? Mane dîn hezkirin ji Xwedê re. Na na na. Hewa lê çi ye? Na dîn însên dîn dike. Dîn Çu dîn dîn dike? La ew ca Misliman însên dîn dike. Bes ca me mane dîn. Xwedê dîn tune ne. Ne Êzîdî, ne Zeredeştî, ne Hîndosî, Hev edyan te xilas nakin. Here kitabê Êzîdî û Zeredeştîya bixwîn. Tê de bixwîn sekil ku derê dibe û tu îmanê xwe bi dînî Êzîdîya bike te ke ji cehenemê xilas bê. Ayetek tenê ez dixwazim. Di dînê Zeredeştî de û di dînê Êzîdîya de du şûre ne, îlahê şer û îlahê xeyr. Tu kenî îlahê şer re bimeşe tu kenî îlahê xeyr re. Noke meselen pîşê Êzîdîya dibê tu bê şeytan dibê te dikuje nameşe bê şeytan. Na ew mesele şaş e. Meşe Êzîdî daxê tu yekî verê bê tu tu pîşî yekî bibê tu şeytan e mane tu tu îlahê şer zikir dike. Ne mane tê xwe no. Bes gerek tu jî zanibe tu dibe çi. Te dibe îlah el xêr û îlah el şer. Te du xwedaya aw dike. Xwedayek tiştî pîs re, xwedayek tiştî rind e. Fa bîn du du. Bîn du xwedê. Tayeb bî du du daxê daxê Müslümana dibe şeytan. Daxê dibe şeytan musaytara ala insan. Erê. Demek hew jî îlaheke heke heke ez daxê Ha? Em ku îlah mana em bên xwedanik aw wekî dibe xwedanî dîkanê xwedanî şirketê aw xwedane xwedane erê ez em em nikarin bên du xwedê hene em nikarin bên em nikarin bên li cure yekî şer yekî rind em wana tune yekî tane ye û êzîdî zeredeşt jî diben ino tawus heye tawus ji bîr meke dibe Tawus heye erê melek tawus he dibe şûne şeytên şûne şeytên kî ye Tawus e. Bes. Ey ey mişkilê me jî hev e. Em ê xwe dibin na şeytan heye Xwedê heye. Bes. Wanokî. Ew doğru ye erê. Eh, eh, ewna jî wana îman dikin. Em ê xwe wana îman nakin. Di melek reîs el melaîke şeytan e. La wanokî ye. Reîs el melaîke şeytan e. Ewna dibin na reîs el melaîke kî ye? Tawus e. Tawus tu çir kijên tawusê dike? Ha? Tu çir kijên tawusê dike? Tawusê wê heywan. Ew zamanokî ew ne mesele heywan e gulê daxê zamanokî zamanokî melek Tawus şerke dike tawus berê çi bî? Zamanokî melek ke hevî melek tawus vê re digotin. Suretê tawus mawus heta kursî gidin tawus bû. Biskin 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 ava ava. Wî novî xwe RO ava talîq kiriye. Bila la çer wê tawusî dikim wî kelak novî gende. Hawa, heta nika hawa. Heta nika wê heywana ye. Tamam tamam etaro nabim no. Fahava diyanê ye, diyanê. Tu dîsa derbasî dîn bî. Dîn tiştekî muhedded heye, tu bervî xwe li ber dike û tu ban Xwedê dike. Îslam ber kêvir dike, Hîndosî ber çêlê dike, wanê din Êzîdî Zeredeştî bervî xwe ber royê dikin û ban Xwedê dikin, wanokî îbadet dikin. No no ko şabê Êzîdî bi Xwedê îtiraf dike, îbadet dike, limê xwe jî heye, rojê xwe jî heye, tawuz tawuz tênane pêşê xwe, tawuz îbadet nakin. Dibe evo melek tawus e, yanî evo hev e, ê nameşe wan, nameş tu bervî xwe ber royê bike. Xwedê li ku derê gotî bervî xwe ber royê bike û ban bike. Mesîh dibe çavê xwe bigir, têka vindirî xwe, qopî xwe bigir, mila kes te nebîne û bi min re deng ke, bes. Xwedê negot her bervî xwe ber tiştekî bike heta te bibîsim. No meşe we no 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 wesene. Ev doxê ehlil kehf derketine, doxê nij nij keftê derketine bervî xwe ber ve royê nekir û dua nekir, do nekir. Pêşî me pê tune ew jî wesenîne. Hew jî mesihî ne ehlil kehf. No no. Ez nizanim. Bervî xwe ber kir kirine ez nizanim ehlil kehf çi ne ew çi ne. Di Quranê de mezkûr ehlil kehf mesihî ne. Ew no Quranê jem Quranê ew xwe Quranê ew nakim. Îtîraf nakim. Meşa ku hesadeta xwe ciwan ê te ê dixwazim em mihawele kin yanî em kurmanc in yanî dînik me jî heye dînî me jî bila mezin be û derê. Xelas nake. Dînî te ta xelas nake. Dike dî dîn bimeşe te rê jam wî însên dîn dike. Ew jî şeytan e. Dibe wala. Gurê rayê te hanê kê ye dibe. Gurê rayê min na. Her behs ke. Behs ke dankirinê min û te bibînê. Eke çi behs kim hûr û hûr zimanê min heye, kûkê min heye, irqê min heye. Erê vê tiştina giştek Xwedê dane te. Xwedê. Kê Xwedê. Xwedê yanî mufdî. Xwe da. Xwe li ser selîbê fîda da. Wano kî? Ew jî Mesîh e. Doxê te vê şorê dike her kesî vê şorê dike. Nuka her ca misliman û misliman jî wa dibê. Te dibê Misliman dibê dînê min yekî ye. Mesîhî jî dibê dînê min yekî ye. Na nabe ev dîn tune ye. Axwe dibê dîn tune ye. Îslam dibê inne dîn inda Allah el Îslam e xalas yanî ê din Erê Xatem el Enbiya, Xatem el Enbiya Misliman te doğru ya şo. Ya erê Încîlê veke te bibîne novî novî wî Xatem el Enbiya Yuhena el Ma'medan e. Hew Xatem el Enbiya. Ez dê Încîl min nexwend yek manê xatirê te yeke Încîlê bixwînim û giştîkî ca yeke wengê hefta xwe boş bikim hîvar hîvar xwe re bixwînim yeke seng mane Bixwîne û bixwîne û denek te çi bike? Bixwîne û bi kurmancî ban Xwedê ke bi vê rêkê doxre pîşê me bike. Êzîdî ye, Misliman e, Zerdeştî ye, Mesîh e bê pîşê me bike. Tabii ku em gir rêkê doxre dixwazin em gir naxwazin şaştiyê kevin. Te xweş. Pir xweş e wane dilî te. Yanî qasê me av ke yanî kî dixwaze mesela here bikuje xûnê birjîne û û etûnî bi dîn bi seyfen. Hew tişto kes nabe yanî bil qetlen etûnî bi dîn bil qetlen. İslamê tar dibe eslem bi sêf li gorî Yani yek jê burekê min kuştin, burekê min li Sûriyê bî, DAIŞ kuştin, ji tî giniş arjê kirin. Ya dibe îza leqeytum ellezîne keferû fedarb riqab. Dibe Çima çima kuştin? Lena kurmanc e. Pênc şeş ayet jê pirs kirin nizanî gote tu ne Müslüman tu kafir e. Kafir eywa. Fe îza leqeytum ellezîne keferû فضرب الرقاب ضرب الرقاب yani carjêkin ew li gorî suret Muhammed çar birokî da kuştin. Wala barkê min li Heleb DAIŞ hew kirin çavê kuştin. Yare li gorî wê ayetê hat kuştin. Gorê tabi ew ne gorê ayatê xwe dimeşin, derê xwe di dimeşin. Ew şura rast e, ez inkar nakim, ez taro sedî bi sed me tişto. Bes bi xwe eceb waqî, bi xwe eceb waqî dînê misilman rast waye. Waye lê î muteşeddid êkê ayato bimeşînê lê kê çake. Nexwe belkî nexwe tehrîf kirine piştî salo û bi sedsalo belkî tehrîf kirine bes bi xwe bi xwe waqî Muhammed. Her kukesake her kukesake dînî Kê em dixwazin? Dînî îslama dînî îslama çû belo bî bi hezkirinê nao bi bi herbe û şûr wanokî belo bî ji sehrayê hat hat erdî mesîhiya û yahûdiya û bi herbê bir ê Bi zorê yanî. Dekan tu çû bî misliman ejdadê me çû bîn misliman bi zorê Erê dawirê em ne misliman bî em bi rêkê Salaheddîn e bî mislim. Ê hew jî bat kêr da îstîgiya. Wî bi qewmiyetê giya îtîraf nedikir. Bi qewmiyetê giya îtîraf nedikir ew şûr erê. Birakê xwe kişt manê nû em kurmanc in. Dawirê ew şûr. Tu li ku derê rûniştî? Ez li Tirkiyê rûniştim wela. Tirkiye tayeb mişkile tune. Min ji te re mutabaa rê kir em ê whatsapê ji xwe re denkin tamam? Ala rasî wela ala rasî wela. Ser serê me kurban. Birê Ebu Abdu tay mayk vekirî bîrin. Selam aleykum. Ez kurmanc im ez erebî nizanim. Tu Kurd î? Erê ez Kurd im. Ez selamu aleykum ez naxwazim ez Kurd im. Bi zimanê xwe ba. Selam aleykum. Lano tu ne însanî tu ne beşerî. Tu te beşer bo te ê silav filan do. Tu heywan î. Ê ez Kurd im û Kurd jî heywan e tamam zor spas. Na tu qûndirê Kurda yî. Tu ekê Kurda yî. Şerefsiz. Tayeb zor spas. Gembarî lak ersa. Şerefê te no. Xwedê te pîroz bike zor spas. Xwedê emrî te biqurfînê, estî te biqurfînê, tu gemarî, tu ekê Kurdayî, tu şekolê Kurdayî lak. Tu bila vî Kurda nendike ersa. Gemar tu Libnanê te kûnê xwe dida. Tayeb deqakê zilam be deqakê min de. Deqakê lan tu ne merî. Tu meri be tê wek îsên denkê. Zilam be Tu ersayî. Tayeb zilam be. Kêm tu lûtî lûtî tu lûtî. Tu ne lûtî be tu vî karî nakê. Şerefsiz. Ey ersa. Riyê te hene nîv deqê dehe saniya min de. La tu qûndirê kurmancî tu ne kurmancî. Tayeb mişkile tune. Kurmanc ba tu vê îstûbî nakê lak ersa. Ey gemar. Ey şerefsiz. Eger tu kurd e, eger tu kurd e, te biktiba êvar baş. Te bi erebî nediştexelî selamu aleykum. Ez ez ne ez ne ereb im. Ez îslam im îslam gemar. Îslam im ersa. Ê te îslam e tu ke manê çi xwe silometiye silovê xwedayî xwe ereb li min ferz dike. Ez naxwazim. Ez Ez te naxwazim. ferz nakim na na na. La ed wekî de me bişerifne. Ed wekî de me bişerifne. Ne tu însankî muqellîbî. Tê manê pere kûnê xwe dide ersa. Gambar, şerefsiz. Bak tu kêmî kêmî. Ciwan ez te hîn Libnanê nas dikim. Tu zanî ez te Libnanê nas dikim. La tu min kir nas dikim. Kê Mesîhiyê dixwar te çi kilîse pak dikirin. Şerefsiz. Erê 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 erê. Tu merî tu. Bak manê pere di dînî xwe difroşe şerefsiz. Îşte Xwedê şikir dikim vê herba çêkir û ez ji vê dînî silometê derketim. Te çû Libnanê kûnê xwe da, tu ji Libnanê jî çû Ewropa tu bû merîkî din ne. La tu nabê mere nabê me pere mere nakin mere. La tu gemarî gemar tu qûn birayî. Te Libnanê kûnê xwe dida lê na. Xilas kirin. Niko vê zibola jê xwe Te Libnanê tê kûnê xwe da tu tanî çû Ewropa tu bû merîkî din tu nabê mere. Tu qûn birayî. Bigirim ez Xwedê şikir dikim ino çavê min vekir ez ji vê şûr xebernê te dike ez xilas bîm ez ji vê telîmê dînî îslama ez xilas bîm harta xebera bi kesî re nakim ez harta narim kesî nakujim êh ez îslam bimam min ke bi çi xelk bikuşta min ke bi tu eva kafir eva muşrik e êzîdî kafir e bikujin ê fe Xwedê şikir dikim ez ji vê evê xilas kirim ez ji vê efşê xilas kirim. Erê tayib birê Ebû Sifir Ebû Seqir veke maykê xwe. Kaka giyan şewakanî baş. Hey şîma tamam e kaka kanî em gene got tamam kum pîrin. Eyê min eyê min eyê min xelkî Soran im di Silêmaniyê dijîm. Tamam tu Kurdî Kurmancî zanê dan kê biştexelê. Li min li min. Li min digehî min zimanê Soranî. Ez nikarim gî fehm kim. Eye min Erebî zor qise nakim. Yani zor na Erebî û qise dikim lê Erebiya herêmê digehî. Te ji kijan olê ye? Eye min eye min ez Kurd im. Tu Kurdê Misliman î, tu çi ye? Ew tiştekî cuda ye. Min Kurdê Misliman im, filan me, Mesîhî me. Baştir nîn ez Kurd im. Mişkile tune, pirsê Eger min nagehî eger min nagehî Erebî dê qise ken. Mişkile tune, te Erebî dan Erebî jî dan kîza te konê. Ente yefhem yefhem hecî malî yanî hecî Erebî. Anî efhem efhem Erebî. Naka ez kurmancê Efrîn im. Min zimanê Soranî te re deyn kir tamam. Wextê nîge min te re bigote selamu aleykum te min re bigote erebî deyn meke. Rast e na? Ê na bes ez te teqdîr dikim eger tu kurmancî nizanê tu kurd e eslê te kurd e xwînê te kurdî ye ez te îhtîram dikim ez dibim dê lûxatek di danke ama tu kurdî zanê û tu ji kurmancliqê xwe muteberrî ye hewa tiştekî din e. Evê taribim nameşê ha. Bu ez tê ketime ez tê ketime gêştê te naka tiştî berde ji Efrînim. Gerek nake ji te re bêjim ji ku derê me. Şeva te xweş ê te û ez bi te re. Rêz û hurmetê rêz û rêz û hurmetê min ji te re hene. Ema anek tiştî te hene ne dirist in te zanî çi. Yani tu dibêjî me pê Mesîh kevin û pê dîn pê dînî Mislimaniyetiyê berdin û mis dînê Misliman dînekî neyî dirist e û dînê Mesîhiyê dirist e û Rebbil Alemîn heyatekî cuda bide we û tu ketî Rebbil Alemîn Rebbil Alemîn bo me Mesîh e. Kê Mesîh çêkir? Xwedê Mesîh çêkir û derbasê bû. Xwedê Rebbil Alemîn e. Xwedê Reb Rebbê cemaeta ye yanî e Rebbê dinyê ye. Te zanî ço? Te ketî te ketî tişt na yanî tu pê dîn ketî ez te rêz û hurmetê min ji te re na ez axaftina min bila zor û zehmetî nebe li te. Deqekî bes deqekî. Okey okey. Bes deqekî. Min re bêje te çi xwendî? Kerem kir. Te çi xwendî? Te heta min re dibê te çi? Te çi xwendî? Te ser Xwedê çi xwendiye? Te heta çi xwestî xwendî? Heta te hatî min re dibe te şaş e, te ne rast e. Ez tu çi dixwazî min xwendiye? Ser dînî Mesîh min xwendiye, min kitabê te yî Mesîhî xwendiye, min kitabê Mislimana xwendiye. Gerek nake ji te re bêjim yanî ez karim te re ayetê Quraniyê bêjim tu dixwazî gulê bikî. Ez te re Kurdî dişerim em heqê em heqê Kurdetiyê deyn kin, em heqê dîn deyn nekin. Baş e baş zor spas. Ji min re Bila. bêje te çi ji Încîl xwendî, te çi xwendî ser Mesîh liqê? Te Mesîh kî ye Dilê min. Dilê te de Birayê dilê ciwan. te de Mesîh Biray kî ye? Kî birayê ye? ciwan. Ka biray ka ji deqekê ji te re bêjim. Te ser kurdatiyê deyn dikî te dibêjî gava hûn kitaba Mesîh dixwazin reqem yek daynin ez ê kitabê Mesîh wedim Reqam kitab dide Încîle dixwaze reqam dide yazekê. Bijî baş bijî. baş tamam Heval ciwan tirin tirin okey. Sahî Ez ha dê bîrin dankayî dan gul te dinim. tirin tirin çi ye? Awa turasê me Efrîn e. Awa te ji Efrîn bê te zanibê. Te li Efrîn eyşî bê te tirin tirin zanibê. Ez ji Efrîn im ez ji Efrîn im ez li Efrîn eyşî me ez Te li Efrîn eyşî te Efrîn kê zanim navî 366 gundo jî zanim yanî min ne gerek ez te re bêjim ez çi zanim û çi nizanim bes ez dixwazim tiştekî pêşe te kim qurban. Wextê nîge tu yekî dixwazî ji dîn derxî bi kum be te dînî xwe fehm kiriye te zanî çi tu min re dibêjî tu min re Eke tiştekî tenê pirs kim ez ke tiştekî tenê ji te pirs kim yeka tenê. Okey buyurun. Ez ê erebî ji te re bêjim tu bi kurdî min re bêjî bila. Mişkile tune ez te îhtîram dikim. Bismillah Bismillahirrahmanirrahim kurdî çi ye? Bi navê Xwedê. Û çi Rehman heye û Rehîm jî heye. Ê bîn du Xwedê yek Rehman e yek Rehîm e bîn du îlah. El-Rehman û El-Rehîm. El-Rehman waw. Waw du urte wa El-Rehîm bîn du Tiştî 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 bi henek û mesxere û tirqi nebe qurban. Rehman tercemê xwe Rehman Rehman tercemê tercemê xwe Kurdî heye û Rehîm terceme tercemê xwe Kurdî jî heye. Ew na mişkilê min e heye tune. Li ku te ji min re du Xwedê hewl dan. Mişkilê te mişkilê te mişkilê te ne ziman e mişkilê te dîn e. Mişkilê te ne ziman e. Na mişkilê te niha çi ye? Na na mişkilê te. Baweriyê te bi çi heye? Baweriyê te bi Xwedayê Rehîm heye lê bi Xwedayê Rehman heye. Ceme gab ku ez bêjim ser Kurdatiyê em pir tişta dibêjin. Cem Müslümana dibêjin Rehman, Rehîm, Melek, Qudûs. El cewe çi jê re dibêjin Yesû û Edra û tiştê tiştê em nizam çi dibêjin ew ne ew ne cuda ne ew ne cuda ne. Ez tercema vê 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 gotinê dixwazim. Ez bi te re dibêjim em Mesîhî baweriya xwe bi Xwedê dikin. Xwedê yanî yê xwe ji ber me ve da, xwe da. Ew jî Mesîh e li ser xaçê. Baş e. Ama te xwe baweriya xwe Bismillah er-Rehman er-Rehîm. Tu baweriya xwe bi Xwedayê Rehîm dike û ê Rehman dike. Di du ne, du Xwedê ne. Dilê min, ez ji te re dibêjim tercema vê gotinê çi ye? Ne ji te re dibêjim ez baweriya xwe Bismillah er-Rehman er-Rehîm. Em ne misliman bûn heta em bên Bismillah em bi erebî bêjin. Em ne misliman bûn berê. Em êzîdî bûn, zerdeştî bûn, mesîhî bîn, yahûdî bîn. Fe ev tişta çap ji me re. Te heqî kurdatiya xwe de? Li kurdlaqê min nabe perê wekî jem te. Na na te heq daye yanî te tiştî fêr bûyî te elimî meselan te kesî re gotiye me ez ve ve zimana min serbest kiriye ez haqa kurdî zanim ez ez hemî tiştî dikim ji bo Ji min re bes e ez hatim min Mesîh nas kir ew Mesîh bi min re dibe bi kurdî li mêşke kurdî li mêke di kenîseyê de bi kurdî xîtabê bidin. Okey. Eneşîda strana ê ser Xwedê bi kurdî. Wer biftil zimanê xwe kurdî bixwîne, tu kurd e û ez Xwedayê te me, ez bi kurdî ji te fêhm dikim. Erebî ne lazim e tu royê pênc cara serê xwe li erdê xê ji min re bi erebî. Ev tiştekî pir mezin e ji min re, min ez vegerîm li zimanê xwe û sîqetê min bi miletê min hîn zêde bû. Berê sîqetê min tune bû bi Kurda. Min digot ez ji Helebê me, ez ne ji Efrînê me. Digot ez Misliman im. Ez hatim Mesîh, min got ez ji Efrîn im. A te yani Müslüman bî tu piştî wê te gewirî te kire Mesîh. Min Mesîh di xew de dît, ez diçûm camiyê, piştî wê bi deh sala Mesîhiya ji min re got ku ev Yesû e, wê te li ser kenîsê dîtî. Min hat Încîl xwend, min dît Mesîh Ez ji cehennemê xilas kirim û min hat Mesîh qebûl kir, ez fitilîm kurdlaqê xwe. Deqek, ez tiştekî din ji te bipirsim. Ez ji kurdatiyê te re dipirsim, tu tê ser Mesîh û dîn. Mefhûmê dîn cem te çi ye? Mefhûm Tamam. Mefhûmê dîn cem te çi ye? Ger Mesîh be, ger Încîl be, yanî Quran be, Zabûr be, eger hemî kitab in, çi kitabê semawî hene, cem te mefhûmê wan çi ye? Ê her her şara. Ez dibêjim dîn însên dîn dike. Dîn bo Xwedê tune. Dînek tenê hebe ê din giyan cehnimê. Ne Mûsa got hatime dîn çêkim û ne Mesîh hat got hatime dîn çêkim. Hova kitabê Mesîh gî bixwîne seket peyvê dîn tê de nabîne. Mesîh got hatime ciyaneke nû biwedim. Bes. Î baweriyê xwe bi min bike cehnemê nabîne. Xelas. Te ew te ew kitab te ew pirtûk te ala Kurdistanê çêkiriye ser. No me çe nekirî ser. Ne no ne bes alê Kurdistanê li ser e. Doxe tar de em fitilîn kurdlaqê xwe yanî bil herf bi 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 buxşta bin em fitilîn. Bi Kurdî ye. Baş e baş e. Ez dixwazim tiştî tiştî pirsyar bikim tiştî pirsyar bikim tu Kurdî zanî ciwan kek ciwan tu Kurdî zan. Min got bi Behdînî heye, bi Sûranî heye, bi Kurmancî heye Încîl, giştikî. Tamam tu ser Kurdatiyê tiştî hemû we zanî yanî te Ez hemû tiştî gava min ji te re got. Ez li Gava min ji te re got. Ez Tewratê dixwînim, ez Ehdî Kevin, Peymana Kevin dixwînim, ez ez Kurda tê de dibînim. Piştî min Kurd tê de dîn, ez zanim ez berê çi bûm. Te ala Kurdistanê daniye pişt wiha. Erê, ê neyê Daîş e. Wanî ne? Maroko. E, ala Kurdistanê ji ku derê hat? Ez Ereb im, ez Ereb im, ez te dipirsim yanî. Ez dixwazim, dixwazim ji te ji te tişta zanibim. Ez bêjin ev ala te Kurdistanê ji çend sale de peyda ye? Ez jê bi te re bibim muhtewî min ne, ez werim ji we re qewmiyetê şerh kim. Ez ê bi te re bim hevû bîroqê Kurdistanê. Mesûd Barazanî çêkir der û ê bofkê bofkê wî vê bîroqa çêkirin. Bes. Ez ê mava bîroqê Kurdistanê Iraqê ya û bes. Em Ev vê Kurd zanin. ev ala ev ala ev ala Kurdistanê em bêjin ya ala me Kurdan. Ev ala Kurdistanê Mesûd Barazanî û bavê wî çêkir. Ez nizanim kê çêkiriye bes ji min re ne pir muhim e. Ji min re ne pir tiştekî mezin e ez zanim kê û Tu kê çawa vê Kurdî bîroqa ji kek ciwan çêkirine. tu çawa tu heqê Kurdiyatiya xwe bidî yanî yekê Ereb ji te bipirse ev elema we ji ku hatiye ev ala we ji ku hatiye tarîxê wî çi ye meselen Ez tişta ew ji min re kê ne muhim e. çêkir Tarîx bi xwe Ke û ji te re tarîxê ne tişta muhim e pir ji ne te re muhim ne e. muhim e ka ve ji te re bêjim ji te re ne muhim be dîn jî ji ne muhim e. Nê ji dîn zaten ji min re ne muhim e. E tamam. Tu çi tu çi hez dikî ser vê TikTokê meselen bersiva insana bidî meselen yek ji te re hat ereb be dixwaze hinekî ser kurdatiya te nas bike. Ez na ez Tu ji te re bêje muhtewê me ne muhtewê me ne ew e. Ne ka ser muhtewa te çi ye? Muhtewa te çi muhtewê ye? me muhtewê me ser heyat el ebediye ye, ciyana ebedî ye. Muhtewê me hev e. No ez te piştî mirinê bibînim. Û Mesîh Baweriya xwe pê bike tê em ê ev di bibînin li wir. Û te baweriya xwe pê nekir Mesîhî tê. Û hat û te baweriya xwe pê nekiriye tê here ji em serhişk. Kek Ciwan tu kîjan salê dîna Îslama derketî? 21 o. Yani 21î têgehiştî bû yani te zanî çi mene he, çi kitab e, çi yazî ye. Yekî ji te tiştek bipirsiya te zanî. Ez dixwazim ser dînê. Zanîn, erê, min zanî. Bes ev biçûk Ez dixwazim tiştekî li ser kitabê wê kitabê pisyar bikim bersiva min bidî. Quranê. Erê. Okey, bîre. İnna Allah ve melaiketuhu yusallun alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Çi mena wê ye? Yani dibe ya eyyühellezi dibe da okey. Ew Suret el-Ehzab di çiqas da bî 57 bî. Yani ez gerek nak birayê ciwan birayê ciwan gerek nake kîjan kîjan ayetê de. Okey okey mişkila tin ew dibêje nu Xwedê û melaîkê ve kum dibin ve yusallûne alen nebî ser Muhammed li mê dikin lanu Muhammed Xwedaya Xwedê ye. Na ev mefhûmiye li nav gelek Müslümana bela ye. Lê nizanin bersiva wê çi ye yani mefhûmiya wê çi ye yani Em dibînin nizanin Xwedê li mêj dike. Xwedê li mêj dike Na, na, ser na. Muhammed ha û melaîkê ve kum dibin Na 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 na. Tu şaş tu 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 gelek şaş têgehiştî. Na, İnna Allah ve melaiketuhu yusalluna ala nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Yani key eskurun nebi eskurul enbiya ecma. Eskurul enbiya ecma. Ev gotin ev gotin ev gotin li ser pêxember İbrahim jî derket. Ev gotin li ser Nuh jî hatiye gotin. Ev gotin li ser Muhammed jî hatiye gotin. Okey, okey. Te zanî? Ewa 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 li Qur'anê, li Qur'anê kitabê Qur'anê de Xwedayê yani ê İslamê ji xwe re wesif kiriye inu dibe Xwedê li mêj dike. Ama tu were tike Birayê ciwan, birayê ciwan gava dibêjin salî salî sîla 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 ji ku derê tê ji zikir tê gava te bîranîn tînim ez dibêjim birayê ciwan rûpeleka xwe çêkiriye ser TikTokê va gotina dike mesela ez te zikir dikim Usalli aleyk Usalli aleyk key eskurek Ev mefhûmiyet Quranê de hatiye nivîskar. Te zanî? Elmuhim em zanin Xwedê ser însên de li me dike li Quranê de. Ema teke bibe ser Îbrahîm de jî Tu zanî, tu zanî, tu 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 zanî evene tu zanî birayê ciwan ka ka ji kerema te ji kerema te qurban ez çavê te bim. Mecalê me de ez deng Kerem. Ez te Kerem, rawe kerem. didim. Teke ser Îbrahîm zanibe û Xwedê ser Îbrahîm de li me kirî tê were Tewratê vekê bixwîne. Ama teke ser Mihmed zanibe Tê kitabê Quranê vekê bixwînê. Ama em Quranê dixwînin û Xwedê ser Muhammed de li me dike, ew melaîkê we ser de li me dikin. Ayet wadih e, ne hewcî ke em pê bilîzin. Sîla çi ye qurban? Sîla çi ye? Sîla çi mena xwe ye sîla? Ez nizanim çi ye. Ez nizanim tu bi çi luxetê ewil didê. Tu çi? Sîla sîla sala sala tiştek e sîla tiştek e. Sîlê, sad, lam, ta. Sîlê, sîla. Ma gerek ma gerek eşter binivîsin. Ji re hawaz da herfa sad lam ta marbuta. Em işter nivîsin. Axı tevî murteba. Al sîla na zwa dibe. Sad lam ta marbuta. E sîla mubîne ma Xwedê da salat e. Em bon Xwedê dikin em dibin bi me re xwerike. Bes sîla mobîneyê nameşe mustehîl e nu Xwedê were ser însanekî de li meyekê wa nobî ew însana Xwedê wî ye. Evene çawa çawa ka te bi aqilê xwe kitaba berde kitabê Încîl û Quran û tiştê wilo berde. Tamam. Nemeşî nemeşî Ka ber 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 ber. kir nemeşî pîşe No no ne me ne ez nagê ez te nagihînim ez te nagihînim Milet pir di live de ez nikarim ji vê pirtir wextê bi te dim milet pir e em ê carek ev rûpel ev rûpel Kek Ciwan ev rûpel ne ya min e ya hevalê min e. Min gelek cara xwest ez te re derkevim lê ez bi navê hevalê xwe ketime cem te. Mutabaa jî neşîn û ne gerek e. Hema te ez ştekî ştekî li dawî ji te re bêjim ez ê diakevim. Te heqê kurdatiya xwe bide piştî wê nehere têkeve dîna eger Mesîh be eger Quran be eger çi dîn be. Birê Efrîn mayke xwe veke. Îza te li vir e û miletê di layve de kitabê Încîle dixwaze bixwîne reqem di du yazike. Reqem di du yazike Încîle dixwaze bixwîne kitab belaş e jor mutabaa lê xin. Okey? Efrîn buyurun. Birê ciwanê boro te bi xêr. Hata jî bi xêr. Ê te û ê di muşehidînê me yî delol. Okey buyurun. Ez kesî tenequd nakim kî dibê çi kî xebera bi te re dibê teban wekê ereb gotî kil wahid bihkî bi aslu. Bes pirsiyarek min heye li ser Seyyidina el Mesîh e. Okey. Teqrîben 1996 bî 97 bî. Okey. İmanê min Mesîh pir mekin bî. Û îmanê min yanê bi edyana giyo heye. Okey. Ez Libnanê bîm wê wextê, ez teqrîben 17 18 salî bîm. Yanê ez xortekî nêdigihîştîm bî. Û ez diçîm kinîsê jî û yanê min Mesîhî pir nas kirin. Însanek pir ezîz li ber dilî min nexweş bî yanê min tim miraca dikir û Xwedê gende şîfakê kijan pêxembereganê şîfakê Mesîhek Mihemedek Zeredeşt. Elmuhim rok ji rojê Xwedê yanê min heta min selîb jî dikirê. Û tu jî Libnanî bî wek min û ez diçîm mezaret Merşerbêl jî min belkî Merşerbêl jî kiribî navê xwe û destî xwe yanê qenaetê min yanê le hed edne pê hebî. Heta no jî hed diyanetik doxre bê qenaetê min pê heye. Rokê min î xew kirî min seha kir yanê eva rast e ez yanê cedî ez ka wekî miro bîye. Min xew kirî, min di xewnê de dî ser textî min ana îşiqek vedibe wek merîkî jê tê der ez lê dinirim Seyîd el Mesîh e. Yanî li ser me îzhor bî. Û ez çim kinîsê min bi xûrî re got, min got min Seyîd el Mesîh di xewnê de dî der vir de do. Got eva delîl ino ji te re xwe birhan kir ino ez heme. Û hew însanê yanê hew însana dêka min bî û elhemdulillah yanê Xwedê emir dirêj kir yanê nexweş e teban bi destî Rebbil Alemîn e bes elhemdulillah heta noko xweş e. Û konê bimeşê û çi yanê bi wacibê mal jî radibê û Xwedê emrekî dirêj bidê kid we giya dê û bof kid we dijî. Ez dixwazim bes ona kewnek te Încîl xwendî û min malûmatê te ser Mesîh pir in. Ino tu bes vê xewnê ji min re tefsîr kê ku manê xwe çi ye. Bes ez vê dixwazim. Ez naxwazim kesî neql bikim. Naka em dibin çi? Em gofkî dînê me digot çi? Me digot Î dixwaze Încîle bixwîne, reqem dide ya zeka em Încîle pêgîne. Xêr e, manê veke bixwîne. Û paşê min digot çi? Bang Xwedê kin, bi kurmancî bang Xwedê kin, bibe rêkê dûxire li pîşê me bike. Doxê wa ji Xwedê xwest û Xwedê rêkê dûxire pîşê wa bike. Mesîh e, Îslam e, Êzîdî ye çî ke wa ji Xwedê xwest, Xwedê xwe ji kesî venaşêre, li dilî te dinere û li xwestekê te dinere. Okey? Û doxê dî dilî te pak û duxre ye, te ji dilî xwe de tu dî meselê ketî, fa Xwedê rêke li te dimînê. Mesîh got çi? Mesîh got ez rêk im e, û ez heq im e, û ez heyat im. Mesîh ser xwe wa got, ku kesek nikane bi cem Xwedê gînê illa bi min. Û got ez û Xwedê va yek in. Got Xwedê di min de vê korî bi wan re dike. Got ê ez dîtim Xwedê dît. Fa Xwedê jî li vir çi kir bi te re? Mesîh li te mand. Rêk li tam, rêkê xwe li tamand. Ino were gul şûrê Mesîh ke. Lano Mesîh şûrê Xwedê ye. Xwedê û şûrê xwe ji hev nabin. Fa Xwedê bi Mesîh bi milet re kar dike. Fa te jî hat, te Mesîh, Xwedê Mesîh li tamand ê li ser te, te herta dî şûrê Mesîh bimeşe û tê bi cem Xwedê gînê û Mesîhê derbas heyetê te be, ê hîn heyetê te bigewre. Tê hîn mucîzata bibînê, tê hîn pir tişta bibînê. Ê bi Xwedê rast e dibe wena be. Tu li kur ne ko? Bi Xwedê li Almanya me. Ku derê? Li Diyûrên. Gotinek Polên û Axên de ye. Ha okey tu ji min ve ne pir dûr e. Okey pir xweş e. Min ji te re mutabea şand û ji min re reqamê xwe bişîn em ê WhatsAppê jî tescîla dankin der wanokî. Tamam dibe ne mişkile. Okey saeta te xweş. Erê. Tamam birê ciwan. Ew ê xwe berdewam ke tu çi dixwazê çêke bes yanê ka nesîha ji birêk ji birêk do bes çîşkê bila bolê te fere bê. Kî xebero dibe ji vê feretir herî yanê mejalê mejalê bi gêndiya di bila rind bibasin. Na di xebero de ke muhawele dikim îlac kim imtisas kim imtisas kim. Tamam û ala fikra xeber ne ji korê merî xedar o û î bibê ez fehman min xeber ne korê merî fehman e. Xeber ji cihil tê. Erê. Sato we giya xweş, sato te xweş û berdewam ke û ji kesî metirs. Maşî sato te Însanekî vê te qenaetê xwe vî tiştî kirî molo te ava. Okey maşî sato te xweş. Elanî birê ciwan sato we giya xweş. Okey Îlya maykê xwe veke dike bibe çi hewil do û manaya çi mecale bîdin do. Îlya tu li vir e? Silafê Xudan Yesû el-Mesîh. Ehlen ehlen tu bi xêr hatî. Dengê min heye? Lolle Dengê min heye? lolle. Ez ki wek dum mêkim ser bi miletê me Kurd Xudan çavê vano vekê. Tayeb tu gel meke ji milet re. Minovî Erê erê Xudan Xudan çavê van vekê ji nûrê vê zilmê derxînê. Okey. Ema di emê kir bi navê Xudan Yesû el-Mesîh. أبانا أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك Dixwaze tekmîlek lano min key jûr jî pirskira ey jûr kî ye bi me re ew jî lano bêlê mesîhî ye. Dikane maykê xwe veke wê jûrin. Alo. Bi me re wê tev jûrin. Cem Cem te şefraşî bî xêr e? Na na ez Merhaba. Tu bi xêr hatî. Çawa ye bira? Ez baş im. Tu jî mesîhî ye ne wa? Ez bawermendê Xwedayê Îsayê Mesîh im bira. Tayeb meşî saeta te xweş Muşkilatine. Okey. Ez ji Efrînê me. Navê min Ferhad e. Okey. Min pirtûkê pêrûz min xwend peymana nû. Ez fêr bîm ku ez nebêm ez mesîhî me. Yanî ji îslametiyê ez derbasî mesîhliqiyê bîme ez min xwe guhartî guhartinek min kirî jiyana xwe. Lê min rastî nas kir. Gur Îsayê Mesîh dibêje ez rê û maf û jiyan im û bi rastî ew rê û maf û jiyan e. Ji ber vê yekê ez dibêjim ev bawermendê Îsayê Mesîh im û xwazî min ji her bawermendekî Kurd bi taybet nebêje ez Mesîhî me bêje ez bawermend im bi Xuda. Erê bes tê were ebrî vekê bixwîne, tê ebrî vekê bixwîne, tê Mesîas tê de bibînê. Rast e, Mesîa, rast e. Xuda Mesîh yanî. Xuda Îsayê Mesîh lê xwestakê Xwedê em ne bira xwestakê Xwedê ge em vê pirsê ji hev nekin. Dibê em vê pirsê ji hev nekin, em ji hev re nebêjin em Mesîhî ne. Çira yanê ji û hurmetiyê min ji te re jî ha bira tu kê ew tu kê vê rexnê qebûl bike yanî. Mişîm Zanî her çawa? yek rayî xwe heye ez alp nakim te. Tu şnabe her yek Rast e bes li dawiyê rastîk heye bira. Rastîk heye Îsa Mesîh û bawerî. Ne diyanetek e. Ku ez kê bêjim ez mesîhî me mana xwe tê manê ku heq dike hinin jî bibin em yahûdî ne ew em misliman in yanê em baweriya Xwedê em dikin diyanet û ev jî çênabe di bawerî de. Ez pir bi kêfxweş im ana em rastî hev hatin li ser TikTokê û em Ez dixwazim ji te re bêjim Xuda te hîn pêroz bike û çetinî xwe mîne kesin nezan kesin nezan tên gotinan xerab dikin. Ev giştik di peymana nû de heye. Ne wisa? Erê erê. Xwezî min ji miletê Kurd em tişkî guhê xwe vekin, dilî xwe vekin, em ber ezmana binirin. Hêviyê me li ezmana hebe. Hêviyê me li Xwedê hebe. Îro her kesekî ji hindê hîne paşa çêlekekê îbade dikin. Ne wisa ye? Erê. Ew jî dibên em rast in. Îro milyarek û 250 milyon 300 milyon misliman hene. 52 dewlet sê ewlet misliman hene. Gişt dibêjin em rast in. Ew e. Kes navê ez ez ne rast im. Giştek rastiyê dawe dikin. Ev nameyeke ji her me kurdikî re ye. Em bes e em di nizambînê de em gevizîne yanê bi efrînkî dibe em gevizîne. Em gevizîne. Nezan tên hukma li me dikin. Ji ber hinin nezan em hêro penaber bîne. Ne bi dînya ne bi dîn dîna zanin û ne bi siyasetê zanin û ne bi exlêq zanin yanê tiştî îctîmaî edne hed Yani ed'af el-îman tiştekî nizanin. Ne exlaq û ne şer û ne ne bi tiştekî lê ev na hîro li ser me bûne çi? Fermandar û hukm li me dikin. Em penaber bûn li seranserî dinyayê em Kurd. Ne wisa ye. Deka deka em ji xwe re hesab bikin ji ber çi em gihîştin va Astê. Em çû giştin vê merhalê. Ne giştik bi nezombînê me. Ma îslametî çi gand me îslametiyê? Ez bes dixwazim vê yekê bêjim. Îslametî çi gand me? Xêncî nezombînê û xêncî xerabiyê û xêncî ehlaqsiziyê çi îslametiyê baş heye? Birayê min û ez ve namayê ji her kurdekî re dibêjim. Berî îslametiyê di dinyayê de çêbibe milet milet di kêfxweşiyê de bî. Bila her kes bawer bike îslameti xerabî kanî kir dinyayê. Û î dibêje Muhammed Muhammed pêxember e Muhammed ne pêxember e. Ku em vegerin ber ber 3400 sal. 3400 sal û ya kêmtir ya zêdetir ne pirsgirêk e, ne mişkile ye. Ev dîrok e çinkê. Xuda bi Îbrahîm re Îbrahîm re peymanek dîna. Ew peymana bi Îbrahîm re bî û jê şûnda bi zarokit Îbrahîm re. Zarûyê wî destpêkê kî bî? Îshaq bî. Du Îshaq re Yaqûb bî û du Îshaq re dikişê digînê ku Yûsif ne weye? Ma zarî ma zarî wî zarî wî Îsmaîl, Temam. Nebû qurbanek ji milet re û Xuda ne Îsmaîl bi qebûl nekir. Îbrahîm Îshaqê pêşkeş bikir ji Xudan re qurbanek. Yanî Muhammed nagînê sulelê Îshaq. Tîş ti dawa xwe bi nubuwetê tune ye. Bes wekî din bi xwîn û bi laş pismamê hev in. Ereb û Yahûdî, Misliman em bêjin û Yahûdî pismamê hev in. Bes çi milet dixopînê, çi milet dixopînê, çi milet dixopînê, doqê kesik nexwendî, çavgirtî û gundî bê û di vê penaberiyê de bê û hindayî bê. Em hînin ser xwe jî. Em ê kûr werin xuyan. Em tiştekî nizanin. Em çep rastî xwe em nizanin wekî dibên yanê. Te zanî ço? Êkê hindo bibe nikone meyzekê û û hukm ke inno îslamete ne rast e û Mihemed derewçî ye. Nikone hukm ke ev zanabînekê dixwaze ev mêjîkî fere fere bifikire heya bi vê rastiyê gînê. Lê dibe em ji milet re hana şirove bikim vê wekî dibin malûmat no em tişkî bi amî denkin goreyî miletî me goreyî xelkê me yê Efrîn û Sûriyê û silavit min ji kiştiko re hene ez îro bi te birayê me ji wan ez pir kêfxweş bîme bi rastî Îsayê Mesîh jiyan e jiyan bi xwe ye û ez dixwazim tiştekî ji pirtûka pêroz bixwînim. Îsa Mesîh dibêje demekê were ew kesid we dikujin ê bêjin em xizmetkî ji Xuda re dikin. Û ana Îslametiv vê korî dike. Ewa ye. Ya birayê min dibên Daeş, Cebhet el Îslam û hevna ne Misliman in û ne ma hevna çi ne? Ma hevna çi ne? Ge hevna ge hevna ku ne Misliman in ko bêjin çi ne? Tu bi îslametiyê muteterif îtîraf nake. Tu îslametiyê selefî tu îtîraf nake. Tu îslametiyê wehabî siûdî tu îtîraf nake. Tu îslametiyê ilmanî Ataturkî tu îtîraf nake. Tu îslametiyê tu çi rengî ji îslametiyê dixwazê tu çi dixwazê ji îslametiyê? Inna erselnake rehmeten lil alemîn tu ne rehmetek e. Enwan La yextelif ma'al madmun yunaqid al madmun. Dibêjin mektûb beyin min enwano bes enwan xweş e bes îçi nexweş e. Îslometi xweş e doqê em dibêjin meselen em rûit xwe yî gundî hîn pîrê xwe lo em însan in birayê min em di mujtemekî di civakê de eyşîn. Me xwedî wekî dibên em kina ala awaya berîa, beraa hebî. Em ewidîne wê îslometiyê lê em konin bey îslometî jî wê beraetê bieyşin. Em kurd însan in dilpak in. Me çi kir em bi dilpakî dikin. Bi dilpakî. Lê însan. Ji gorî kurdliqiyê, ji gorî mislimantiyê, ji gorî mesîhliqiyê. Bixid nezer an eye şî ez zanî bira. Însan her însanek ji xwe re meselek ala dixwaze. Tiştekî, rabetek mezin ji bo wî serrast bike. Ji bo wî bosalak be ev tişta yanê wî tewcîh ke. Jê û şîn de wî bi aştiyê jî bihesîne. Çînkî mirov xwe zeîf dibîne illa xwe yekî zeîf bibîne. Çi qojeberût û taxûtek hebe illa dikeve tengîkî li tiştekî digere pê pê bigire xwe pê makim bike mesela sewan tiştekî madî bî ew mîsalî bî xêr melmûs. Ez ji her xwişkek birayek kurd re ez dibêjim û bi efrînkî jî ez ê dubare bikim. Ji her xokek xwe re ji her birakek xwe kurd re û ji her mirovekî re ji her mirovekî re gi bi zimanî kurdî zanê yan bi zimanî erebî jî navna kurdiyê em pê fehm dikin ereb jî ê fehm dikin. Şolê fehm dikin. Ez dixwazim rîsalekê bibêm. Hêviyê min hêviyê min bitmenne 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 bes biceribînin kitêbê Quranê bixwînin. Oa wan Încîl dixwînin. Oa mexwînin. Mesîh ne Xwedê ye, Mesîh ne tiştek e. Vê meseleyê ji bîr bikin. Bes rica ji we dikim herin îslametiyê xwe bixwînin. Herin îslametiyê bixwînin. Emrî xwe 1400 sal e, 1400 û hinek e. Bes herin bixwînin. Gi kîkê wê kitêbê qebîl ke ne bila werê cem in. Înanê xwe bikin hûn yek pê qebîl nakin. Berî vê bi 22 sala min vê kitaba xwendî. Min ji ser refkê dihîna û min tekra vegeran ser ser refkê. Xwedê tune ye û ebeden Xwedê di vê kitabê de tune ye. Bes ez rica dikim herin vê kitabê bixwînin ji me em ixtîsar kin. Tarîx tek li xwe venegerîne. Tarîx bila xwe tim venegerîne. Bes e. Bes e. Ma çi hîn em lîvê çi ne? Em lîvê çi ne? Xwedê me pêrûz bike. Pêrûzbahî çi ye? Guhartin e. Guhartin e, em bixeyrin. Em di mêjî de bixeyrin, em di dil de bixeyrin, em di exlaqî xwe de bixeyrin, em pêş kevin. Birayê min, xwişkê min, em bes tişkî gul xwanin, em li xwe sêr kin û em ne li xêrî xwe sêr kin, lêkin tiştî li yoq însên û ne li yoq însên. Hevî dibe em xêrî me giştî ser hêvê û em hîn li ser erdê ne, hev jî ne tiştekî xweş e. Ne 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 tiştekî ew e yanî em xwe vê meselan re muqarene kin. No, hono jî hene, hono jî hene. Bes em xwe bi esasiyetê xwe girê din. Birê ji wan tê qisîravkê çikê wana dirêji dikim bes bi înfîal ez en dikim. Bi dilşewtî ez en dikim. Dilî min şewitiye, kezebê min jî şewitiye. Bes e, bes e, bes e. Xwînê Kurdo pir rijî. Xwînê Kurdo pir rijî. Îhtîramê me ji milet re, ji însanan re giştî ku heye, bes ne her fikrek musteheqî îhtîramê ye. Kesekî yezmîş kirî îhterêm kul dîn, ne her tiştik, ne her îdeolojîk fikrî û ne her tiştik ruhî hêjayî îhtîramiyê ye. Spasiyê min ji we giştika re xweş bira. Ne her tiştek heye em wê tiştî îhtîram bikin. Ka em sekin hev hêja ye lê ne hêja ye. Em ser xwe kor kin her miletekî hir û pêş ketî dêrokî wan miletî seke seke ked û êbekê xwe hene. Ked û êmekê her miletekî heye ku hir û pêş ketî em dibînin sewan Alman, sewan Rûs, sewan li çi ye. Em ji xwe re çişkî çavekî li ez dixwazim ti niqte dawiyê bêjim em çavekê li dêrokê xin. Pir muhim e, pir girîng e. Em tarîxê çişkî sekin. Spas bira. Em tişkî dêrokê jî sekin ji bo em rojê pêş em zanibin em çi bikin. Gotinek erebî heye dibê cereb bil mucereb bikûn eqlu muxereb. Bes me vê dîno pir ceriband, me qasî dîn îhtîram kirin ortax em vê îhtîram wane. Em wek hoşo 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 em wek Kleenex û bîne her yek tê îşî xwe me diqedîne. Eyb e ji çi re eyb e? Ji qîmetê însên re eyb e. Çimkî em ge ge em dibêjin Xwedê însan xilaq kirî gerek em qîmetê vê mexlûqî zanibin. Em hev mexlûqekî qîmetek xwe pir mezin e. يسوع المسيح الرب د عهد القديم دقو هلك شعبي من عدم المعرفة سفر هوشع چور چور يمكن پەیمانا کەڤن زانابین پڕ گرینگە ئەم چاڤکی تێروکێ خن ئەم ساکن محەممەد چییە ئیسلامەتی چییە و دژ چییە فەلسەف فەیلەسوفە یونان ئەغریق أرسطو وأفلاطون وسقراط وغيرهم طاليس وغيرهم غيرهم غيرهم يعني بري بري عهد الجديد بدساسة سول الرواقيين و هف فلسفة يونان كافن يعني قدش اختصار كرن حطوا نقطة على السطر گشتک محمد چیه و دینی محمد چیه و مکه چیه هەڤ دینا ئەیدۆلۆژیک سیاسیە ئەیدۆلۆژیک اجتماعیە ئیشمێ ملت دوێ گونێ دۆ پێ بخوپینێ ئال هاشم ئال قریش ئال چیسە ئیشمێ حکم بەس خۆ ڤینێ ئەڤ مەسەلەنۆ گی بێلنە بەس ئەم. Bixwînin, zanibin îşmê mero qerar ke. Îro em nikanin rê ji wan. Vî miletî em em jê ne. Em jê ne. Em ji vî miletî ne. Dêkid me, xokid me, birokid me, ofkid me. Em giştik ji vî miletî ne. Hev mileto jî ji me ye. Em nikanin dîrokî xwe jî ji xwe bikin. Qûley qûley. Ê min ez yek, min hir û bawerî xwe bi Îsa Mesîh kirî ino Xwedê ye, bes ne qûleyî bî ev mesele ji min re ne qûleyî bî. Pir çetin e, pir çetin e. Ne kurtikeke ez hir û ji xwe bikim û û tekrar li xwe kim xêrî wê ew şî. Hir û bes mîsalek çûçik ji birokî xwe hir û ka em li Efrîn sekin. Kî hukm li me dike? Kî hukm li me dike? Kî hukm li me dike? Murteza û Tirk. Tirk hir û Xezê hevû mîsalek çûçik ez kê bes bi siyasetê ew bikim. Xezê di herbê de ye. Xezê him îslam in him ereb in. Erdogan hevî ber îslametiyê vo nizam çi ilo şe. Xeyo ko bilo kurd ji xwe re vê mîselê belo bes bifikirin. Siûdiyê çi dikê ji îslama re û Erdogan çi dikê ji îslama re? He? Çi dikin, çi dikin? Tiştik nakin. E bes dixwazim hewl dim salê 1996 îtîfaq Îtîfaq, tedrîb, muşterek mobênê cêşî Tirkî û Îsraîl de heye. Ge hevû miletî me yî kirmanc nizanê bilo zanibin. Cêşî Îsraîl û cêşî Tirkî bi hev re tedrîb dibin. Û Erdogan nikul sîngî xwe dixe û her qiçki di Xezê ve hidê girî û nizam çi dike û nizam çi dike. Ko îslamete û ko dîn û ko di. Îslamete virrik e, vir vir. Virrik e. Û dîn, dîn tiştek di mêjî însên de heye, dîn bi xwe tune ye. Istûra ne, istûra. Xelk heye dore îbadet dike, secde, pirzînê ji dora re dike, ji li hind ji mişka re dikin, ji têleka re dikin. Ez dixwazim nuqtê toliyê birê ji wan spasiyê te bikim, spasiyê Xweda Îsa Mesîh bikim û miletî me Kurd bes herin Quranê bixwînin û sekin çi di Quranê de heye. Giweyek bi wê Quranê hûn razî bîn ez îno nakim. Û î pê rozî bibe êkê şexsekî na tebîî were der. Tu du rû nikanî vî Quranê bitebqînê bi hezefîro. Tu nikanî nikanî xêr e tikê mexlûqkî xêr tebîî bê. Tikê bi şirîrik bê. Tikê xok û dêkê xwe û ewê xwe îhtîqar kê xêr e mistewa dûnî dayê. Bixwînin, bixwînin, bixwînin. Hîro edne edne mistewayat edne mistewayat ge em îmanekî xwe ava bikin, bawerîk xwe ava bikin ser ala saîd şexsî ew li ser miletekî yanî em şexsiyan ji xwe re bawerî xwe ava bikin. Çîke ew bawerî hêz bi me dê, zanyariyê bi me dê, ê her tiştî bi me dê. Û em doqê wê baweriyê ji xwe re ava bikin em ê wê baweriyê bi qiçikê xwe din jî. Ê vegire. Çêtirî nezanbîn vedigire. Çêtirî nezantî vedigire. Îslamete û ereb bi îslamliqiyê û îmanê kurda razî nabin, razî nabin, razî nabin, razî nabin. Em ecem in, em ecem in, em ecem in. Em ecem in. Inna xelaqna l-Qur'ana inna enzelnahu arabiyyan leallekum ta'qilun. Kitabê Quranê giştik talasîm in. Talasîm, talasîm, talasîm. Giştik talasîm in. Heddil edna mero tişkî zanabe şimê kes mero naxopîne mero qederil îmkan Şer vemrîne, ogrî xeropiyê vemrîne û ew jî ez dibêjim bi hezkirinê. û bi zanebînê ê vemrê hev heq do û hev kerahiyê di mabênê milet do ê vemrê bes bi hezkirin û zanebîn bes bawerî min pir heye hezkirin û zanebîn jî ji xwedahekî tê ew xwedayê jî Îsayê Mesîh e ne Muhemed e û ne Xwedayê Ereba ye. Birê ji wan spas te dikim me pir dirêje da yimkin û wek te vê firên hene yana pir sehb e. Ez pir kêfxweş im. Ez pir kêfxweş im ana ji Kurda re ji te re em çişkî li ser hezkirinê em ê redînê bibînin bes ne mişkil e. Hêja ye em miletin hêja ne û milet giştik hêja ye. Însan hêja ye. Xwedê di peymana kevin de dibêje di di afirandinê de divê لنعمل إنسانا على صورتنا ومثالنا Em wek sûretî Xwedê ne. Wek sûretî Xwedê ne. Qîmetekî me pir mezin heye. Qîmetek me pir mezin heye. Hîro dêrid Mesîhiyo dêrid Mesîhiyo ez karim bêjim seke zarok dikevinê, qîzik dikevinê, dêk dikevê, xok dikevinê, bavik dikevinê, Kolik dikevinê aîle tev do darê secdê pêrzînê ji Xwedê re dikin. Ewa ye. İslameti tenê mêrkê herin xêr e. İçtîma edawat el hara ye yanî çû e mesela. Cem Xwedî İslametiyê niqtê dawiyê însaneti û aîle muxeyyeb e û xaseten el mer'a يلي بالثقافة العربية مثل ما هو واضح انه المرأة هي نصف المجتمع طيب دوقي جن نورن جومية معناته نيفي مجتمع بحسب قانون شرع اسلام شرع اسلامتی ممنوع نزیک خوده ببن سünده دژنا وەکی مێرکیە و چ و چ و چ و چ کا ئەم کی ئەم کی چ بکەن هەر ئینسانێکی ممکنە تەسیر ببێت تەسیر ببێت ممکنە ئەز خۆ مەسیحی کەم ئەب خۆ یهودی کەم ممکنە یهودی مەسیحی خۆ ئیسلام مسلمان کە بۆ تشتێکی طبيعي جدا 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 پر تشت چه دبه انسان تأثير دبه بيتأثر اوكي بس بوعي وبفهم بمعرفة دگینه مجالێکێ خۆ دبینێ یەکی قرار کە بدێ وە چۆنۆ ڕاستیش ناڕاستی مەرێ سەر حکم کێ تکە قانون بخوینێ ژێ شین دۆ تێ بخۆ زانبێ چش چییە دەنگکردنەوە ئەز دکەم ئەکید ئەز باوەری من هەیە کەسن هەیە ئێژێ فێری بگرن ئەس پۆستی بۆ وا دەکەم بەرێژ وان و تو چ دخوازێ پرسکە گچیسە ئەم هین بێتر هەv ناسکن یا ژی کی دخوازێ پرسکێ چییە ئەم ئامادەنش هەر تشتێکی را و خدا عیسی مەسیح سایە خوا لەسەر مەبێ و لەسەر هەموو سەرانسەری دنیایێ بێ سپاسیە وا دکەم برا. آمين ساعته تا خوش. براکی ما ایلیا تلفن برا. تا خوش دست خدا سعت ايه براكي من جوان. طيب تكيف بيتشف لانه اخذت مرة بر نامو. الفرا بقول مكيمي کرو منوفي خدان يسوع مسيح. ام كيمي كسر منوفي خدان يسوع مسيح. شعبي في ملتي ما فاكي دليفون بوك بكي ونيفون بوك بكي. ناوك في كوفني تارو دركاتن خبر ودارو قوتي. وقت ما عبد الخو هافنو ملتي ما بركات نشف راشيه غير ما يكره بنوفي خدان يسوع المسيح شعبي فون فانوفي. ام كيميك منوفي خدان يسوع المسيح. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفانا وأعطينا اليوم واغفرنا لنا ذنوبنا كما نغفر ونحن أيضا مذنبين. وإلينا ولا تدخل في تجربة. لكن نجينا من الشر لأنك الملك والملك قوة والمجد إلى الأبد آمين. يا خدا يسوع المسيح ام تشكر دكن يا خدا يسوع المسيح تريك دغرة كر پیشی ما يا خدا. يا خدا انت شعبي ملتي ما كرد جيفاكي چور پارچه ما كردستاني تجبي ظلمتي درخيني تجبي ظلمي درخيني تجبي ديني ابليس راكي ورا بنوفيتا بوندك يا خدا يسوع المسيح. جنيما خوکنیما لعفرین تی کشتن تی اغتصاب کرن. دستی تا سروانا به یا خدا تجوی طلقیه داخل یا خدا. یا خدا ام تشکر دکن تریک دغره دایما تصل بی یا خدا نشتی گناه کاریما و ام شکر دکن یا خدا ملتی ما کرد پر تی سر دغره چعبی گدیو وکر و قیبات سر ایگیو به تچعبی وان وکه تباور مکه تدلی وان گی شد بکه تدلی پیس رو که تدلی که پاک و خوش چعبی وانا تفاکه به زمانی پیس تجدوی گندی رو که زمانی خو زمانی خوش بنوویتا ذکر ببن. وک ام چوف بروك نیماگی بنوویتا دینکن یا خدا یسوع المسیح. ان شاء الله بنوفي خدا يسوع المسيح. گی بنوویتا بونکن. سلامتك سر باجری ما چر پرچه ما کردستانه. امین یا رب. آمین. ساعت خوش ساعت خوش. خودت پیروز که براکی من جو وقت. خیلی بیانه که امه که سر ملتی ما کرد تنایا تزنی او دهو پر لجومی د باند کرن. یزیدی زردشت نامشه و باجره دا ببینن و کشتنی خو حلاله. یعنی خود چعبی وانو جیوه که و فکرش میجی گندی را که اش دهو دا پر دا. یعنی اعلانات پیدا اینکن تا خود جدی. و بداريجي ما خب بربيست ام سينا عبين في فكرو غلطة ديننا وانو كي في كتابي جيب فر غير قتل وغزوات التنايا ملتي ما كرد. بس بس خدتش عبي وفاكي ودار تنسر جست يعني خبر وشورو دبن. وشوف فايدة دي؟ ساك هورو عفريني ما. كيسكيش نها بي بقرا اغتصاب دبن. از عفرين بي. تمام؟ وشارع عفرين دوبين وحتى ترك تدوبين از عفرين دوبين كسكي جروني ما. عمري خو 25 سالي تمام؟ دلي خوك دكافيه جيش الحر هو اغتصاب كرن. شرفي ما بيشي شعبي ما اغتصاب دكرن. ام نكر الدين كن. جني ما دهوت خطف دكرن ما نكر الدين كرنا. وندبن اسلامات رنده واسلامات رنده. جيب نيفي بريكي اسلاماتي دارن وبريكي قرآن دارن. ساكا وزمانه دو ضد كرماجوبي حتى نكو. طيب اردوغان مسلمة جي مسلمانة طيب هارم باشري خب بخوزن. طالما دو مسلمانة وأن المؤمنين الأخوة. طيب أمنا كوب باجاري كدانا تمام نفع عربنا إذا أم كرمانجي دين كان مجرد كرمانجي شقو إجماع خالد بن. هي نعم دولتي خب بخوزن أم حقوقي خب بخوزن. إيه ما شو كان هر اللي أم تشكي چه دبن تطور دبن ساكا دربك كرماج وكرماج. شيعة دبي أن الأكراد من القوم الجن. أبو بكر وعثمان وزمان ده تجن كرماج نهيشتن اغتصاب نكرن وبزوري شو كرن إسلام. يعني بس كرماج نو بس ساكا نكو عفري چو دبي چهار پرچه کردستانی چو دبي قد دي مر بینن ون ون تشكي خلي فاكن فاكن. وكتابا كتابي عربية ديني عربية. عرب باجری ما خرا کرد. باجری ما تالان کرد. و نعفرید دبینن و نعفرید دین دکن و دبیستن. سک اسلام چه دیگه خدای مجی و چعبی و وکر ریکه نوریه که. ریکه رحمانی یسوع المسیح که. يعني ام داين دكن ام اشتوا داين دكن ام ناشتي خو ام داين دكن. ام جي اوروبا انا تزوني ام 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 دلي ما سر باجری ما دشاوته. دلي ما سر باجری ما دشاوته. تزوني يعني بس ساكا وانتن اوروبا معشيوا خورنيوا باخورنيوا تختريوا جي سر مسيحا تمام؟ لأوروبا. متالفين رادكن الترناتيف رادكن جي مسيحية. تزوني يعني نكو أوروبا بلا مس... بلا أوروبا مسيحي الترنت سر وقت كان. طيب ممكن خداني خارج شو دين كان؟ تلفيني ده سوارو جستنا مسيحية. بتطور جستنا مسيحية. وضد مسيحية وجو دين كان. بس كرموجي ما إيه أوروبا. طيب افتح لنا عفرين. Biftilin Efrîn hiqûqê xwe bixwazin. Lê gî wa ê ber serî wa bê û jinê wa jî ê xwe re av bikin. Xwe re sebeyê kin û bê eşere çêkin. Wek çû Mekkê de heta noka de bê eşere heye niswan heye jinê wa jî honkî bikin. Saleta xweş birakê min ciwan û sêrê mafke destê Xwedê ser te bê û ser birakê me pêrûz giya bê. Çavê giyo jî vebê. Hata te xweş. Şevê Xwedê ser we. Maşî saet xweş. Medîne ket giya Medîne Medîne. Giya şebeke elqî. طيب em kê derxînin? Ewekî piriko derxim û neqleyekî raçikê denkim min re wexet pir tune ye okey. Bes derxe okey. Mayket xwe bes bigire. Hine tehmîl dibe kî derke? Okey bes de okey. Min cî yekî din heye. Ebû Ramî medan kir. Mihemed jî derxe û xelas eva daf'ê toliyê. Îza şew jî hebe. Okey maykê xwe bigirin î tav jî rin maykê xwe veke MK. Me çi çêkir na. Me ke gest kuk bigirta. Jim xwe bixwazin evê xwe. Talab. Jim xwe bixwazin talabêt xwe. Me bi şaşbî nû anokî bî. Me çi giştek daxwestin ya Rabbî. Daxwakê. Mihemed ê derxê. Bes daxwakê. Êzdahî û êdin koniya. Êzdahî û êdin koniya. Dengî we tekrar dibe maykê xwe bes bigirin. Ko MK konî we yek MK wî hovo qebîl ke. Şîn kî abî la çî ke avê bigirim min giştek dokatin kî hot MK qebîl ke miştara şon. Konîn ya hewlillah. Ava hesabê min bî deqoke. MK maykê xwe vek û danke. MK Merhaba ji we re şev baş çûn wen? Em rind in. Bîrin pirsê te çi ye? Ekê tiştekî pirs kim ino berê win misliman bîn win hatin Ewropa win xeyirîn lê çû mesele. Her yek bi tûnokî Û hinek win çû hene xeyirîn. Her yek bi tûnokî ye. Hinek hene li Sûrê Mesîh nas kirin û heyetê xwe teslîmê kirine û hinek jî hene hatin vi derê Mesîh îxtîbar kirin, kitab xwendin, Teyb pirs kirin, okey zanîn. win bi çi difikirin hetanî vê tişta tê aqlî we meselen ino Em bi meselen Ciwan yanî ev qusûr xwe nake ecîb rica mame wê bikin. qusîr af ke. Bes axa ke Mihemed nika dûrayê bi te gînê. Ino mesela win digijin kije merhelê hetanî win hona dînî xwe dixeyrînin meselen. Em ne dînî xwe digawirin. Em bi heqîqetê dihesin, em bi hezkirinê Xwedê dihesin çiqas ji me re pir e. Em tên kitabê Xwedê dixwînin. Em ne kitabek am tam dixwînin. Em tên Încîlê dixwînin. Tab Kitabê me Semawî îhtiramî li re cem lek ême el Îstenbûlê bîm. Ê. Çiqo xelk hebî ez daw sê sal li Îstenbûlê bîm. Çiqo xelk hebîn dihatin vê dînî bes manê derkevin Ewropa û vê tişta jî ez hin konos dikim we kirin û hatin. Milo bê hatin vir xalos wa wa wekî dibe Yani nako heta wê Na, vê na. yani qesdî min no vê dîna jî mesleha ye yani. Mes daxo geşta rawildim. Okey. Wa manê meslehatê we bi mesîhliqê girt wîn derbosê bîn wîn giştin vir. Xelas. Mesîhliqê bi çakin û heyatê xwe wekî berê biîşin ka misliman û xelas. Em êdî wekî me, me ji dilî xwe de bi Xwedê girtiye, em hatine behs dikin rêkê dûxre û em rêkê dûxre dibînin. فخلص em di rêkê dixurin de dimînin. Na eno em hatî me mesleha birî. Me îza mesleha birîye al Almanya mo. Niha deha sal me li videre yanî şî min tamam e. Yani Farqê vê di dîno çi meselen ki dînî Êzîdî ye wele Mesîhiya ye wele Misliman e. Yani me îhtiramî li elek wekî dibên me me ti xêr ji dînîkî nediye me giziror ji giyo jî kiriye. Jam Xwedê dîn tune ye. Mane tu vê zanibe. Jam Xwedê dîn tune ye. Jam Xwedê elaqa haye mobînê însên û Xwedê do. Ew jî xaro bî wê elaqo paşê bi Mesîh jin ve çê kir. Mesîh jî şûrê Xwedê ye. Ka em werin Încîlê bixwînin, dû Mesîh kevin, em dû Xwedê dikevin. Lano Xwedê û şûrê xwe ji hev nabin. Tayib xeyo saeto te xweş wekî dibên îşî wa ye wekî qusirî ji av ke me deng kir saeto we Muşkile xweş. tune. Muşkile tune. Êzdahî maykê xwe veke. Yani wextê min jî pir Şev nama. baş. Buyurun pirsê te çi ye? Alo? Bira ciwan dengê me heye? Erê buyurun pirsê te çi ye? Pirsê min bi Xwedê ser kurmancî îslam e. Yanî ne ti dijminatiya min pêr hene. Temam. Okey Alo ne buyurun. dengê me heye? Erê em gul te dino. Xêr e nûka kurmancî me yî îslam dû misilmanatiyê dike fe hicûma birayê xwe yê kurd dike. Yanî ji berê de ew jî ne birayê xwe yê kurd e. Erê. Ê te ev çi sebeb e dû vê kitabê dikevin birayê xwe yê kurd çedike û bi ereba digire û ji ereba ji ereba pirtir hez dike û birayê xwe yê kurd çedike. Yanî nûka vê kitabê çi bi sêr kiriye? Ev du misilmanê ketine kurmancî mesîhî qebûl nakin, kurmancî êzdî qebûl nakin, zerdeştî qebûl nakin. Ema tenê bi dû Mihemed ketine. Hmm. Da Xwedê Teyeb çavê çima te berî nûka veke. de ê- Tamam tamam birayê ciwan. Berî nûka de êzdiyatiyê berde û zerdeştî berde û dîna giştkî berde. Nûka em ne birayê hev in di kurdatiyê de. Erê bes dînê İslamê me ji hev dike. Erê war dike temam nûka dibên dîn dîn îslam dîn heq ne rast e. Û dibê kita kitabê wan a semawî ye. Teyeb çima kurdê me kurdê me ekter şî bêtirî wan a îslam in. Çima heqê wan nadê ne dibê înneme îslame fi dînî ixwê. Ka bila heqê wan pê dine eger rast e. Nadin. Em xizmetcî in, em bi zorê şûr kirin îslam, em xizmetcî ne li ba wan. Xizmetcî jî nabe Erê rast e taban. Ekîd e her kurmancekî îslam e heger ji vêrê û mala Xwedê bi min re son bixe ez ê qîn nakim. Çi yekî îslam be ez jê qîn nakim. Erê. Nûka seke ne nû pesn pêşê te ez pesnê didim nû dînî mesîhî rind dewne der ez ê xwe şexsekî îzdî me. Yanî wextê ez dibînim kurmancekî min î kurmanc dibe mesîhî wellahî elazîm ez qasta dinê jêr dikeyfim. Çima li enî çûye dînê mesîhî û ne çûye dînê îslêm. Li enî dînê îslêm tefrîqê dike mabênê me û me ji hev dûr dixe. Û saeta te hezar carê xweş û dikanê kesekî din re cewabê bide. Ayb maşî zor spas. Birê Mihemed maykê xwe veke. Merhaba Bergio. Buyurun. Pirsê te çi ye? Pirsê me em di mujtemeyê İslamî de falen weke te govî dinî gotiye em însanî mutexelif bîn. Lakin çetinî min weke noko birê gotî eno xêr kurmancî me manî xwe Manî xotrî diyanetî îslametiyê do ino meselen ez ê hicûm ciwên kim ya ciwanê hicûm min kê me ino hewa pêl min jî dine û pêl ciwên jî dine qusîra av kim vê şûrê. Hev yek. Î didiyê ez însanekî ez şêx sabiq me yanî min berê xwendî. Mila însanek were ji min re hewl dê Sûrete Nîsa 171 di kitabî Quranê de dibê we immel mesîhe ruhullah. Yek. Teyib. Xêr di derekê de dibê rihê Xwedê ye û Resûlê gêndî ye û şûrê gêndî ye û di derekê de jî em dibên meselen Qatilul Yehude wen Nesara heysu ma wecedtumuhum fedarbu riqab meselen hezar oyetî hona heye. Teyib sual elûma li şêxid me yî kurmanca dikim yanê naka meselen belkî. Ta safhey Şêx Idrîs diye wayî tim hicûm Şêx Ezîz dike. Kêfî min jê re tê. Tu zanî xêr kêfî min jê re tê. Ne hiqat ji Şêx Ezîz re na. Lakin Şêxid me kurmanc xeya milet cahêl e, miletî nexwendî cahêl e. Tayb ke Şêxid me kurmanc hûn qe rûkê nov kirin. Wer xeyo hele vê vê diyanetê çi dayî vê miletî me. Yek. Wer hele vê diyanetno çi fêde li miletî me kirî. Du du. Yanê gulê dibê dibê ge mero hilqî mero teng bibê mero dixeltê. Bi navî îslametiyê em hatin kuştin. Bi navî îslametiyê li me xistin. Pajê naka vayî di Efrîn de vayî dibê em misilman im. Keko gi xokê te birine îqtîsab kirine, gi dêkê te birine îqtîsab kirine. Tu xêr qeheriyê ne misilmana we kir. Wa immel mu'mînûne ixwe. İnnemel mu'minûne ixwe. Gi şûrî min şoş û wer bi min re bê şoş e. Hev yek. Erdogan birokê te ye. Gi tu misilman i se Erdogan birokê te ye. Daiş birokê te ye. Filan birokê te ye. Xêr e. İmmel mu'minûne ixwe. Hev yek. Ke şêxo, el û mal şêxo dikim, el milet nakim. Leano sê ribî milet nezanê rojê çi ye û nezanê nimê çi ye û nezanê Quran çi ye û ne cara xwendî û ne pê fehm dike. Hev yek. Kek were kitabî xwe bixwîne, êlo kitabî te eyb û mesedoxî şebik de û heysalî bê ser nomîsê hono xwe ser nomîsê kuştî pê tiştî pîs dikeve kitabî te wê tiştî pîs va kî ev e. Xêr e keko çû yek çûye bi qîskekî nehesalî re zewicê tu li cemaetekî kurmanca we bibê gi peyo rîniştibin ê sed sîlî li nav çavî texin. Hev yek. Meselen em li ser Irda el Kebîr denkin. Te li cemaetekê rûniştibê gi mêr rûniştibin ê ser sêlî li nav çavî texin. Du du. Te li ser Zîn el Meherêm denkê gi peya rûniştibin ê ser sêlî li ser çavî texin. Si sê. Keko te li ser Qewm Zud denkê, te li ser Gulmen el Muxeledûn denkê, te li ser Weled el Fîraş denkê, te ser Tebedul el Zewcet denkê, te ser Sûret Meryem ayetî Tehrîmê dew du du denkê. He? Ê gem gebofkî min tane li cemaetê rûniş dibe ê fîşekê serî tekê. Xêr e leanno em ke mujtemeyî kurmanc ke qewmiyî kurmanc mêrid me ji dil mêrin e. Mêrid me yanî îhtîramî min ji kurmanca giya re mêrid me ji dil mêrin e. Daxî li cemaetekê rûniş dibîn û hedîs cedî bî qijkek were li wê meydanê biskinî li wê cemaetê şûrikî terbiyesiz bike ya şûrikî şaş Belkî hezarî pûkê ser û biqewtîne û du sîla bin kerqêxê. Wele ne weye. Tayib, tayib. Hevî tê dibê meselen ûntên Ewropa ûn dînê xwe digewrin, ûntên filanê gê meslehet û filan û filan. Temam ser serî min. Tu jî wer Ewropa û dînê xwe bigewir. Bes ji min re hewil di berî tu dînê xwe bigewre û tu tê Ewropa û tu ji niva mesîhliqê berdidê. Hele ji min re hewil di î îslametiyê çi dayî te? Gerek gerek mero yanî gule dibê însanî ibretê ji î hember xwe ro neke bîkûn cinsî êqil vê ro tune. Filmê li Efrîn bûye, filmê li Kobaniyê bûye, filmê li Îzîdo bûye, filmê li miletî me kurmanc bûye bi şekil am ge tu ibretekî xwe noko ge tu ji wê tiştî ro neke mana tu xelel ji mêjî te ye ne ji kesî din e. Ne weno ye. Ev yek. Keko min Quran xwendî min bi qosir porî serî xelkê xwendî. Ez berê şêxim e. Tu ala fikra ev saetekê bi te re digestê de diskinim tu nodê min lena novî Mihemed ez zonim. Ev yek. E novî xwe no gewro. E novî xwe no gewro. Û Ekber Şêx Ekber Şêx Ekber Şêx Ji min de bigir û here, munafiq e. Xêr e, le'enno doxî şêx dê tê comiyê, ekê xutbî comiyê bidê, wereqek jê ro tê, dibê hunake ayat we ahadîs aleyke en la tubrizuha emam el-amme. Yanê tiştin heye gerek tu li pîşî kesî de neke, wekî meselen zîna el-meharim, yuhallel lil-muslim en yetezewece ummehu we uxtehu we ammetehu we xalatih şerta en yeda'a şiqfeten min el-qimaşi ala ehlîlih. Tu kêne bi dêkê xwe re bizewce. Şêx min re şêx mêrin e min re pîş delvê bixwînin. Ha? Tu kêne bi dêkê xwe re bizewce, bi xaltîkê xwe re, bi xokê xwe re, bi qîzê me, bi metê xwe re, vana tu kêne bi vana giya re bizewce. Hev yek, hev yek. Jinê pêxember 44 bîn, 45 bîn. Çend ji wê jinin a mêr bîn? Mêr a. Jinê gêndim mêr hebîn. Gulmen. Tayib ya axî çîçkê bixwînin, çîçkê di pê seqofetê kevin. Ala fikra em însan in e. Wellahil ezîm doxî gitixotoyî dîvdirêjokê te bibê ez jî wekî gêndiyo me û te bibê ez jî misilman im û te bibê ez jî filon im uqsim billah samkê te zibolik li codê diyê tu dibê ez jî vê zibolo me. Hev yek. Î didiyê, Xeyr were em em hen li ser sûrêt Yûsêf biskirin. Îngi Quranê dixwînin û îngi gulê dinin doxî merîk bimrê, bes hûn yek jê fehm nokin. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Ve innena enzelna aleykumul Qur'ane arabiyye leallekum te'qelûn li'ennel arabe eşedduhum kifreten ve nîfaqa. Temam. Lê sibe do ge ez û tu va bimirin ciwan. Em hen jûr. Xwedê nebê. Yara me Quran bi erebî dixist. Tu kurmanc î. Li tu li vê hûrsê çi dikî? Tu kî ye? Quran me erebî doxistî min ji erebo re doxistî. Tu kurmanc e. Xêr tu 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 manî xatirî îslametiyê de tu kênê were biyoqî ciwên jî bigirê, tu kênê biyoqî min jî bigirê, tu kênê li filonî xê li elonî xê. Xêr e. Manî çi? Hev yek. Em însan in î kurd in. Têkeve têkeve tarîxê li împeratoriyê Katyon bipirse. Li împeratoriyê Katyon tê sekê li eme berî îslametiyê bi 20,000 sol e. Doxî berî îslametiyê bi 20,000 sol bê femanato em ji we kevintir ne. Em esil ne. Em xudanê malê ne. Em xudanê êrd ne. Em xudanê şeref û namîsê ne. În dihû pê ratinî yarim. În dihû pê ratine. Wellahil ezîm gulê. Meşhûr em bi bavkê xwe re kir em bavkî min jî şêx e 50 sal ne şêx e. Me got hedîsên hene û ayetên hene ez dixwazim te li camiyê ewil dê. Got na la manî di dehe deqo de me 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 di sêxî goşt rokin. Xêr e. Naka ge e ayetekê li ciwên pirs kim di Încîl de. Ciwan bi min re hewil dê. Ge yekê ciwên bipirs bitirsînin û lêxînin û seqet bikin maneta Încîl jî ne gerekê min e. Ne wê. Ê dibe çi? Na nameşê te vê tiştî hewil dê. Lo ya zelemê nîkah debet heye. Nî tiştek heye vê dibe nîkah el-weda tu zanî çi ye nîkah el-weda? Nîkah el-weda ki jinik mere bê berî têkeve tirbê bi şeş saeto. Yanê yanê wê şeş saetinî mirî û heta bibin têkin tirbê heqî mêr heye vê re xewkê. Yanê îşî xwe pê bike. Bi dînî te bê çîçik exloq li cem te heye tê here tê here bi jinî mirî re we bike. Oh no, mir çû xalas. Ê tayib xêr vê şûrino xêr vê ayetno vê hedîsno vê filmî e hewil didim û gi tune bê se gulê ho gi tune bê se e musteed min xeyo Wegû çi ez ê we bikim? Wegû çi ez ê we bikim? Min dûn îstîsno. Gi vê ayetno, vê ehadîsnî e hewl didim gi tune ne, bi min re bê xeya tê însanekî hono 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 ye. Hev yek. Û min şêxliqe berdo, min şêxliqe berdo û bavkê min înoka şêx e û min jî şêxliqe berdo li paş vê ayetno û li paş vê hedîsno. Û navî min Mihemed e, navî min li ser nivîsê Mihemed e. Nane li wê saetê were î nov li min oyî Mihemed. Tu çi dixwazî hîn ji wê şûrê pirtir? Ya zelemê, însanekî kûnde xwe re bi wegiya keniye. Însanekî kûnde tiştî nizanê xêrî nomîsê û jinê jina û ersoliqê û kûndeliqê. He? Ya zelemê dibê Elhamdulillah ala ni'metil Îslam. Ser serî min ser çavî min. Tekrîmil mer'a, tekrîmil mer'a ya zelemê di pir kitaba do bixwîne, di Taberî do, di Henbelî do, di Usman ibn Nafi' do, di Werş do, di Mezhebil Ehmed do, di Buxarî do, di Muslîm do, dibê çi? Ve immen nisa'u mislel kilabil eswed ve mislel hemîr ve sewtuhunne ewra. Ve naqisatun eql ve dîn. Yanî noka noka ewerim vê şûrna bi dêkî te re bikim ciwan. Şiûrî te çi ye? Şiûrî min zeft e. Tê li min xînê? Lê em kê dankin erê. Tayib hew yek, hew yek. Lê texeyel merîk were emrîkên din 54 sal in li qopî te xê te re bê ciwan heqîzî te yî nehe salî dixwazim, şeş salî dixwazim. Tê fîşekê neke sêr li ber qêpa. Ay lê tada dike. Ê Tayb ne eyb yanê gerek însan bifkirê lo. Bifkir bifkir. Merîk were li molî min li qopî min xê qîzê min şehsolî ye zelemî. Ge emrî gende pêncî bê were bibê e qîzî te dixwazim ge e lo ez ê erso lo wî erso min ge e lingid wî li ber qêpe neeşkînim. Ne miro dewlet werê ne miro dewlet werê miro Şêx Ehmed li Buxarî zet nefso were ez ê pêlênim. Eyb e eyb. Bifkirin. Em însanên mutehedir ne, em însanên kevn ne, em însanên xwedan tarîx ne, em navî Sûriye ji Suryanî hatî, em xwedanê malê ne. Ne hûn. Ereb hevna gel dûvdirêj, gel zebal mebalê dûr alemê beqaya herûb hatine Sûriyê. Sûriye Suryaniyê ye. Ne Sûriye Sûriye Erebiyê ye. Bes î me tu zanî çi gerekê me ye. Hîn 275 veşardin gerekê me ne ge em bimeribin. Erê. Û saet xweş. Ez dirêjin hodim menî xêrî min jî hene. Maşî em gîjan laro xew kin. Okey maşî birê Mihemed Xwedê te pîroz bike. Tayib Meryem wê jê rind dikanê maykê xwe veke. Xwedê te pîroz bike birê ciwan şev boş. Elawik elawik me ez bi xwe sefhê qîsko derketime metlûb me li dewletkî me ne hewcî ki me li ser siyasetê denkê bes ek tiştik tenê ji milet re ew bikim bêli bikim. Înu dibên ya Müslüman gî birokê evin loyerim di mentîqê de nan quzî dê kome. Ez birokî sê şehîdo me o. Ez den dikim kezebê min î şewitiye birokî sê şehîdo me. Xokik min û du birok min şehîd ketine. Ciwan a kemîrê vek me serî xwe pêş dekim. Qesemen ezemen kepsê di koto me dikir seyaha hebî kepsîn pênci kepse kitoyî serî min. Gî bilûnî kesk û sor û zer. Pênci kepse kitoni serî min. Înî bi zorê ew ê bes inya ez bigêndîyo re bim inya misliman bim. Elcam cewlo tu nesra hatim girtin dehe neqlo kêr kirin istî min bes manê min bielmînin dînî îslametî ye. Qesemen billah dehe neqlo kêr ketî istî min. Destê xwe pêş nekim û vê esî te ji min re rojandine ser çima min ser destê xwe dax kiriye. Wallah wallah. Şini destê min gî bêlene tu. Ez ma nexwazim kemî rê vekim qesemen ezemen rûke ser WhatsApp ji te re lêxînim kekê ciwana piştê xwe pêş dekim bi şîşkê sûr çûnekî gî bi piştê min venan û gî şûnê bêlene. Înî çima ez kirmancim înî ez min re gotin tu zonê li mêke min got ez nizêm li mêkim. Got tu zonê ono bike min got ez nizênim. Axî em qiçik ne dew hefsorî bû me çoxê. Dew hefsorî me qiçikek bû. În otine dibên dînî îslametî ono dînî îslametî ono. Yorim pêxemberî wa qîske nehe solî ber. Lohî loru ya wekî lo şûrê xolî me Muhammed noko derketî deng kirî one qesemen ezemen şûrê gêndi zêr min zêr. Lê. Huru yak ware taro belki qîzeta nehasol ya nikah xeyo eno zewc me ki bes nikahê çekim ser بعد yo qosula ki wan bibin luna tê fişeke sêr ki tê qiskî xwe dono bikuje. Herê te'dadek. Ê mo şalo kirmancî me yani dibe şûrik me ereb wayê hoşê xokid me dibasê do dibe îd me eronê hew me ro şêrî. Îd me eronê hew me ro şêrî. Na dibêm li mentiqê non pînê me û hîn em dibên hewno hîn em dibên hewno hîn em dibên hewno. û qusîra of kir jî em derketin em tişkê xeletîn keze bî şewitî ego ez te pir hez dikim kekê cûna tim dibe sîta dum ez sefhê xwe tê dome ev sefhê xwîs ku derketim bû manê kes suretî min der nî zonê çûwa ego bidî saet ke egêz dixwazim toliya ketim kirim hiniko min kitabê der yoz mişkira ketim kirim ji cem te ser serî min û xwedê te pîroz bike û hono den dikim serî silometiyê ez ne dînî mesîhî rome ne mislo axe ez ku kofir ji kofiro wê dotirim êne Meşkila tune Mesih Arasi wala و بعد خود اک کتابه مسیح که چوز مرا بشینه که جوان. بعد خود اما بعد قرآن پر خوند یاد خود مسیح جی بخوینم. متابعة کری متابعة کری که که جوانم سر صفحه و صفحه متم متابعة کری. اوکی ام سر ویدان که ما اول کو متابعة تا تمام بری جوان سر سری من حاجة که دباسه دو سر سری من و قصیر غفتن جی ما بلکه شورن شوش کربن. ماشي صعب شبا خدا خوش به. آمين طيب بري الماز مايكي خوفاك اول جوان شب باش باش چای والله شکر ربي سورا نویم لماذا هكذا نه الماس گوی چنین تگو الماس دن که از موقعی تو کسی رو دبی از سکینم دور تداخس انا فوش او نخوكش اوكي گوتنه ما هر یکی ji kirmancid me ew dikevin ba te gêstê û dibên tu xêr ser dînê me den dikî. Ev balê xwe te tu ser dînê wan tu tişt yazmiş negire te yazı kiriye ê İncîlê dixwaze reqem dido. Ew bi xwe dikevin ser dînê xwe den dikin. û bilesos dîn jî neyê wan in. Niha tên wekî min û te re dibe we çûye Ewropa we dînê xwe xeyran. Çima ge bêqil bifikir wana dînê xwe nexeyrandiye. Niha îro ez bûm mesîhî û du zarok min hene, du qiçik hene. Sibeha qiçikina jî mezin be ekê bizewicin, ehfadid min ekê çêbin. Îga ehfadid min û ehfadid ehfadid min ekê bibin mesîhî ser va ew ê ekê bimeşin. Ê ev no kirinê mesîhî Xwedê ye lê ez im. Ne ez im. Ê we jî dixika hûn tên hûn dibê em misliman in û we çiwa xwe xeyron de û bavkê me ê we jî kalkê di we xwe xeyron. Hûn êzdî ne kalkê di we wekî me bû misliman çiwa em nako bûne mesîhî ew no jî bû misliman. Hûn jî bûne hefadid wî hûn dibê Xwedê em dan îslam. Ne Xwedê tu da îslam kalkê te va rêka da pêşî te. Fe me bê hûn ser dînê min den dikin û ev ev şûra şaş e. Û birê me Mihemed ewî şêx pê deng kirî û gotî min şêx liqi berdayî qala şêx Ezîz kir. Ez çiqa balê xwe dimê cara min ûcax cem Tirka û cem Ereba nediye. Min yek ji Ereba derê ya ji Tirka bibê ûcaqê me ye. Werin berxwe şerjêkin. Ekî we bisêfirîn. Yani me ev tişta min nediye. Bes cem Efrîne ye. Heta cem miletî Kobanê tine, cem Qamişliya tine, cem kesekî tine. Bes ûcaq cem Efrîne ye. Çend suala min ser Încîlê ez dixwazim ji te pirs kim. Daxilî ez tê de tew yekî wedan dikin navê xwe Fewzî bû, Fewaz bû. Ser hûn û tim Ehdilqedîm ser cî şertê de yey ji te pirs kir. Niha birê ciwan Ehdilqedîm şertê heye erê netê tine meriv nikane înkar bike. Û ez û hevalê xwe em royê çarşemê em tim dikevin ser Facebook me grup çêkirî em dixwînin Ehdil tu qey zanî em Ehdilqedîm heta cedîd em xelas dikin em dîsa tekrar dikin bi hev re. Ge em digin ser Ehdilqedîm cî ge her hurûbat te yî em ji hev pirs dikin li bi derkê nixte tê ne îşaret istifham tê de çêdibin. Yani el maqul Xwedê mesela Ehdilcedîd me re dibê mumkin ji dijminê xwe hez kin û Ehdilqedîm jî her der tê ye. Wek mesela Sifre Tesniye ayetê dawneyê heta 23 tê de şerekê ye. Fe me di wir de me tev ev bin û evilit xwe me xwend. Me tê de dî piştî ge Mûse dimire û va herbana çêdibin. Fe îge Ehdil Qedîm jî ya zikirî teban ne Mûse. Miletî dû wî re ya zikirin. Heyetî ser Mûsa wek çû Mesîh piştî çû Încîl Mette û Yuhenna wana giya ya zikirina we ye. Fe em pê fikirîn giya heliye tûra ez jî dixwazim vê pirsê ji te pirs kim heliye tûra piştî ge Mûsa mir hevir ge yazmîş kirine Yahudiya va hurûbatna ji xwe re çêkirin ke ji xwe re bi hecet bikin dewleta ava bikin ji xwe re bin yanî meselen Hurûbato. Nika bi dabet ewa ke em zanin ino şe'bî Xwedê fitilê erdî xwe û hurûbet piştî wê pir çêbîn. Yanî we bînî şe'bî Xwedê wanê di wese nîva û milûk hatin yekê ser miletî Xwedê fe hurûb pir çêbîn û her qisetek jî bi tûnokî ye. Bes ê pir em dibînin ino em pêrûzbûnê Xwedê dibînin. Em dibînin her timî didî însanê di nicis in. Însanê di wesenî ne. Tim her didî wan in. Dox em werin em bib em sekin in û vê nebîya bi vê melikî re dibe her herbê didî vana bike. Û vana em kê zanibin kî ne. Ne bes em kê bibînin gotî her qiçka û zika û dera vekin û çêla û dera. Ne bes em kê li wê binirin. Em kê binirin In hew qewmo kî ye? Xêra Xwedê ila dibe here bi vê melekî re bibe, mila vê meleko jî here nav çavê wan xwînê. Xêr e. Em kê wê siwalê pirs kin. Doxe em pirs kin em ê bibînin inu hew qewmî wî timî Xwedê didî gênde diçerpînê, şerrî gênde necasetê gênde pir dibe. Fe Xwedê jî pêrûz e. Pêrûzbûnê gênde em dibînin nav çavê wan dixe darin. Wanokê erd tim ew dibe. Ez û hevalê xwe em va tûnî fikirîn, di pê re em ser çi nextê sikirîn. Di pê re em fikirîn nako ew qewmîke din vêge em dibên û Xwedê wan re bi qewmî xwe bi qewmî xwe re dibê mesela Yahûdiya re guher li wan xwin. Eg em wana bifikirin ew din jî taban wan jî Xwedê da. Ew din wî didî wî didî Xwedê rabûnî wî mesela em dibên û Yahûdiya re guherin filan qewmî xinav qewmî ya. Qewmê şeytên e, qewmê çi ne se. Te bi hew qewmê din jî taba ne şeytên ew xiliqandin, Xwedê xiliqand. Xwedê qiçik dan. Erê. Di vir Xwedê de oqil do jî. Xwedê cesed do, Xwedê oqil do, Xwedê kitiş do bes ewna darin ji xwe re ewsano çêdikin û qewanînê xwedî dinin îza em bibên filan dîna dibe îza te îza te guneh kir gerek tu lûyî xwe bişewitînî. Ê Xwedê ji du dî vê. Yanî qanûnê jam xwe re didin edyan û. Ka fikrê te ne em gihîştin çi netîcê. Niha ge em bibên ew din ke dijî Xwedê radibûn, tiştî Xwedê pê qebûl nabe rabûne û em bibên û Xwedê bi Yahûdiya re guher bikujin vana. Fek Xwedê kane bi lemhet besar vana giya bikuje. Ne mihtacî Yahûdiya van re bê her lêxin bikujin. Wek çûna ke em difikirin Îslam êrişa kafira dikin û Xwedê ne mihtacî Îslam e. Kane van Erê. nê bike. Em ê bifikirin jî, em ê pişt de bifikirin. Xêr Xwedê em xelq kirin tayib. Daxwa ke tarbe. Taban ne mani hurubato ekîd e. Ez te tişkê Erê. bim. Na na ne mesele hurubat e. Xwedê em xelq kirin lano ji me hez dike û dixwaze eleqek xweş bi me re biîşe û em însan bi însan re em diîşin. Fa Xwedê doxê dibe Xwedê bi nebîkî re dibe here vê mentiqê tebşîr ke ser min. Darê wir tebşîr dike gende ya qebîl dikin ya qebîl nakin. Wenokî qebîl nekirin Xwedê nav çava dixîne Xwedê ne bes bi herbê nav çava dixwe. Cinê hene di Încîlê de bixwîne doxê Fer'ûn û Xwedê va Xwedê kevir ser do dê xistin Xwedê heywanet wanê di difirîn nav çavê gên dixistin pê hicûmî gên dikir Xwedê pir tişt nav çavê gên dixist ne bes bi însano îstîxdam kir. Niha em fikrê giştinê ez bi te re bibim em çû yanê giştin helê wî û dikanî meselen bibê rast e û dikanî qebûl neke tu bin û şaş e fikrê me. Em fikrê giştinê piştî ke Mûse mir va hurûbatna çêkirin em gê îqna bûn û eva kehînê di Yahûdiya bi xwe ji xwe re va tişta çêkirin ke pê bajara vekin û bajara ji xwe re bibin. Di pê re lano xêr em giştin vê netîcê di pê re Ehd Cedîd tu bibînî meselen di Mesîh hat got ji dijminê xwe hez ke ew tişta nefî kir. Erê bes em nikon gî niko şemil kin te dibê enu enu milûko dar ono kirî em nikon gî şemil kin qisas nêdin hene dibên Xwedê du dîwê şebî bî Xwedê nadixwest hew şeba bi ser keve fe Xwedê bi nebî re digot her vê melikî re bibe wê melikî qewmî xwe ve nav çavê wan dixist. Aga va hurûbete çêbinê ba'dî Mûsa. Piştî Mûsa mir. Erê bes doxê Mûsa hebî jî herb çêbî. E da doxê Mûsa hebû na em ê pê denkin bi ev der bergiya te re fikrê bêm em çû giştine tolî tê bê gotinê we doxriye ya şaş e. Elmuhim yani me Ehdil Cedîd de dî Xwedê me re got dijminê xwe hez kin. Îzan berê ew ew qewmê din jî dijminê Yahûdiya bûn. Xêr e li wir dibê em lêxin. Erê bes networta miştara cumla kawil da vê ayeta kî ixtisar dike. Ino Xwedê ino em pêrizbûnê Xwedê dibînin û pêrizbûnê Xwedê dîsa Mehdî Ecer de rind dibînin. Xwedê du dî necasê la xalta bêne nûr û zulmê. Fe xalas hewno bi bi zulmê girtine bi necasê girtine fe Xwedê ke du dî gêndiyo bê. Yo bi xwe nav çava xwe pir cara bi xwe nav çava dixist pir cara jî eskar nêdin dişandin nav çavê gendîya xwe. Ehd el Cedîd binirî pir tişt xeyirandiye di Ehd el Qedîm de. Wek meselen hurûbet gî rakirin. Mesela mehebbê ji dijminê xwe hez kin hurûbet gî rabû. Na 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 herb heye di Ehdî Ecer de. Tamam ke dû re tê min re şerh kî. Meselen di Dixige jinek jê re anî got vayî zîne kiriye ekê bi kev re lêxistana. Got vê re gotin Mûsa me re gotiye û jinêke zîne kir em kê recim bikin tu dibê çi? Rabû Mesîh got ku kê ji we bidûn zemb nekirin û xetiya nekirin bila ew kevrî berî giyo bavê. Te belkî heye diye milet gî çû kesî navêtî lan gî di xetayê de ne. Te berê bi Mûsa re gotibû Hûn ê va jinê recim bikin. Niha Ehd-i Cedîd de jî dibên nameşe û recim bikin. Erê, fe em ehdê ke. Tişta rakir. Okey. Okey. Em gihîştin netîca kî ev ayetê dige hurûbat va tiştê de no tê de nerin çêbûnî. Em gihîştin netîca kî însên bi xwe ji xwe re yazı kiriye be'dî Mûsa û Mesîh jî hat ev tişta gîla xwe kir. Nein, ayete ke el cema dibe dibe her Yani kilmak dencîle de ezmiş kirî hatiye ezmişkirin û nas mewsûqîn min enda Reb in. Honokî em nikanin bên heva wê Xwedê ezmiş kirî heva na. Kelime bi kelime di Încîlê de Xwedê gotiye ez mişk e. Fe em di ehdê kevin de edaletê Xwedê dibînin û ez pêroz im, reşbîn bi min re nameşe ok û ehdê ecer de jî tu dibê herb tine no he. Te were çi vekê ne Încîla ne Resaîla te were Sifrê Ru'ya vekê di wir de herb heye. Di wir de tu kê dîsa bibînî, dîsa tu kê edaletê Xwedê bibînî, dîsa. Dîsa Xwedê dibe eke hoqasa darbe li erdê xe. Mîn di wir de jî ê din mekintir e. Doxê Mesîh kê were, î Mesîh qebîl nekirî tê bibînî çû Xwedê kê nav çavê xîne ser erdê. Xedabî Xwedê wê doxê kê hîn were xîne. Sual, Nav ber vî me pê de kir û no piştî ge em mirin îge Mesîh qebûl nekire ker cehenimê. Neve sualê kî ye? Neve sualê. Daxwazî bes em dê îslametiya pê difikirîn ez a vilit xwe gî ino va xwe dîge meselen e ke îslam û min e ne îslam im bi fikir îslam e ekî min têke cehenemê û ekî tim bin bişewitîne û ekî min bikuje û ji nava xweş bike û île leve tim ekî bişewitim û bimirim û ji nava xweş bim va tunî teyb em gî bi va yekê fikirin teyb çi fêde li wî xwedî dibe ê çi Ev em pê gihîştin netîce ku ev xwedî vêr halê nefsî heye. Tiştekî halê nefsî fe do pêr min ji te pirs kir te got nefs cem e û wî Mesîh qebûl nake eke her cehenemê ew jî ekî bişewite. Teyb ke tu bêqil bifikirî no ku mesela em pê min Mesîh qebûl nekir ez dêr de dişewitim. Çi fêde li Mesîh dibe û yani çi îstîfadê vê yekê dibîne? Vê şewitandinê. Mesîh îstîfada ke yani Mesîh bil'ekes ser te de hîn didêgirî. Mesîh ser her însankî de didêgirî wê gende refd kirî gende naxwaze ke muxelis û îlah ser heyetê xwe. Mesîh ser wî de didêgirî. Ê didiyê Mesîh em çêkirin mana em vê re biişin heyetek xweş biişin. Bes doxê me refd kir me serî xwe hişk kir. Xelos edaletê gendikê were xiyan. Edaletê gendi jî xelos. Ti ê ti kar xwe heqî foturê xwe bidê. Tamam Mesîh jî Mesîh jî nefs wekî xwedî Misliman e. Ekî me bişewitîne û bimirim xweş bi û ji nava tim îlelebet tim wan bişewitî û xweş bi. Dînî Îslama çil te dimîne xêlib bînê Xwedê. Tim xêlib bînê Xwedê li te dimîne. Her bê novêt Xwedê li dînî Îslama de mehebbê heye. No tune qehar e, şedîd el îqab e, mekar e, nizam çîk e, gî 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 xedab xedab xedab. Fe ême di mesîhiyê de mehebbê ye. Em berî gah Ehdil Qedîm qedasê dibînin û herb. Qedasê lano tiştî pîs û qedasê ve tevevdi nabê. Anokî fe qedasê tim Xwedê diçerpîne. Ehdî ecer de û ser erdê qedasê xwe ji me re hewl da û dîsa tolye jî got Edalet heye. Î min refet kiriye xelas. Dikare heqê gunehê xwe bide. Tamam eke heta çiqasî gunehê xwe bide. Mesela navbera li ber ser va erdî ez şaşbûnekî bikim min davên hepsê 20 sal in ge 10 sal in ge saleke ez xelas Hukmî ser erdê ye. Tamam gor gor zanebûnê me yê Mesîh eke min çiqas sal e ge çiqas zeman eke min bişewitîne. Xelas di vê re dibin heyat el ebedî û dibin cehîm el ebedî. Bes cehîm ebedî dikete ji ve dijê nêtê dernakeve jam Xwedê. Ji hev munfasel in. Hanokî fe Xwedê weqisa pak e. Te virekê dike Xwedê virekê çî nake. Fe yekê te jam xwe qebîl ke ruxmî te gende refd kiriye fe habê hew jî vireke. Hano me şevano. Mesele epê difikirim meselen eke oqas em bibim ke ez meselen wek bom wana dikevin cem te dibim Mesîh ne Xwedê û nizam çi û nû qebûl neke ke mesela xwe dikim şûnê wan û sibe em mirim eke timî lel ebed di nav êr de bim tiştekî ne mentiq e. Ava edaletê Xwedê ye. Xwedê te çêkir manê hezkirinê û te jî hezkirin refd kir, tu bî fesad û tiştî pîs ket, fe te nikonê derbaş cîkî pok bê. Tamam, siwarê talî. Niha em li viderkê dibînin li ser erdê hakim zalim in, tamam. Û ruhê zalim in aqo însan dikujin. Weke em bibin do pêr Beşar el Esed aqo mere kuşt û do pêr efû derxist, milet re dibê me efû derxist. Teyb hel ye tûra, eger zalimi ser va erdê efû derdixin, cem Xwedê efû heye lê tine. Tine. Efû heye heta te diişê. Mesîh got ku men amen we în mat feseyehya. Eno heta deqê te diişê li ser erdê. Heta nefesê te toylê eger te îman kir û te berî wê nizanî Mesîh ya te serî xwe hişk kiribî û te îman kir paşê te xelas bûyî. Ema te mir. Şansek din nadê te xelas. Wê dixê edalet tê. Li te binere zanê te çi ye. Mistara gava sorî tolî te bila va siwalekî din zêde be jî îdafî. Siba mirin em kê bi çi tertîbê em kê muhasebe bin û ke cehenem e ke cenet e em bin cehenem be kê bişewtin ke bi cesed ke ruh ke nefs çî min e ki were şewtandin. Di kitav de were şewtandin yek eger te Mesîh qebîl nekirî û Mesîh ji me re hawe dide dibê berxê min dengî min nas dikin û dî min dimeşin û kesek nikane wan ji dest min derxîne. Fe eger em heta toliyê bi Mesîh bigirin em ê Xwedê bibînin. Lano Xwedê bi Mesîh me re kar dike. Eger me di orta rêkê de me direksiyon bo da fe wana bî xelas. Em kê herin heqê fatûrê bidin. Îlel ebed. Tamam em niha bi çava dibînin cesed li ser va erdê dimîne û dihele dibe û xêr jî hestî tenê namîne. Erê di cehenimê de di cesedkî din dibe wê ceseda tim tê şewitandin. Cesedkî din dibe. Niko voy me ê Hal ya tura di dikeve Încîlê de bin erdê. di Încîlê de Mesîh pê qal kirin ku cesedek din be. Erê erê. Ya Heye ya. dibe. Heye te heta doxê dikare jam gênde jî tu cesedkî din dibe. Rih dare cesedkî din dibe. Bes ceseda bi dabit ez zan min cesedkî din e lê ez nizanim ekin goş û darxîne min bîstî û xwendî jî jê. ما طبيعة الأجساد النورانية أري بعد القيامة كيف نسبب الأجساد رغم ذرة بين الأجساد النورانية هوام دبن ومدار المسيح العظمين الرحمة للخوف الخوف للرحمة ما سيبقى هذا وتلك ولكن الجسد ليس للزنا تقوم من الله فإنها لم تكن أطعمة الجوف الجوف الأطعمة والله سيكتها جوف إن ليس ملكوت الله أكثر بل هو بر وسلام بالضبط آيات بلكي جاتم بهدار خنم لن يجوع بعدها أشبع بعد ولا تقع عليها الشمس دقيق إذا كاز مؤمنين نقول يا نقطة أوكي الشمس استعرضت والأجساد النورانية به نکاز نوبینم بالضبط بس آيات هانم تكوني صار بحث كأجساد النورانية و پر صفحة مسيحي هانا بجي شرح دكن دار في مسألة لأنه مش ديرم فو بيست و أو بس بالضبط سفر الرؤيا دو بس محاولاتكم دار كده وبن هل چیه؟ انظروا يدي ورجلي إني أنا هو أجساد نورانية يو تفسير عنده وعنو كبير آياتا بيكون تفسير تفسير وتي تفسير كرن حتى وتي فهم كرن يعني أجساد نورانية هاي بشتي تمر تجسد كي دم يكي نوراني يكي في خطية بالضبط عم نزون لجورن عظمين شو لجسد نوراني تدبي أنا الشق دار يعني أري بله جوان اگه جسد وی خطیبه که چرا بشوتین جسدی تنکو حالی. Xetiyê ye. Aveke li erdê bimîne ha rêbaz cesedî din dike bibe aw e, nûranî ye yanî pak e, îşeq e. Wek yanî mehete jûr biîşe. Ewî ge ne mu'min jî ekê wê cesedî be. No no no. Ne mu'min eke cesedkî din bibe manê cehnime. Axlo. Okey. Erê şev baş te re. Bes te konê behs ke ser Google ser YouTube yazmış ke qesîsê ji te re vê mewduê şerh ke bes bike el cesed el nûranî kêlakê bik încîl ez ji te re tovildanê derê. Qesîsê me gê Swêdî ne. Ji me ji ve vê re Ser deneke. Google yazmış ke na na ser YouTube ê erebî ji te re derê. Ev Tamam erebî ji te re şerh ke û tê rind fehm ke tişto ev meselê. Meşî şev baş dikanî min daxî. Hayır, hata te xoş. Tayeb, saeta we giya xoş. Î kitabê Încîle dixwaze bixwîne reqam dide nika yazimî çike û jor mutabaa lêxin. Î ez mutabaa nekirime. Em ê hefteyê tê dîsa live bin. Ez nizanim bi davet kijan roye. Lê erê yanî Sakin sêşemê, çorşemê timî saet heft û heft nîvo TikTokê safhê min sakin wî nê zanibin. Erê wanokî feyê Încîlê dixwaze reqem dide yazike ya jî serxwast ji min re yazmîş ke bes kitabê Încîlê dixwazim. Kitab belaş e tu li ku derê rûniştî kitabê bi te gînê bixwîn û dua bike ban Xwedê ke bi rêkê dûxre pişê me bike. Û bixwîne û tê rêkê Xwedê nas ke, Xwedê rêkê dûr li te mîne, xwe ji kesî venaşêre. أوكي ليش تكتموا رفيقي آه بس تشتي تشتي قلو تشاو أوكي.